Before that, we want to worship our God. He says, Whoever praises me glorifies my name. And so we are talking about the maker of the whole universe, the God that is beyond description. He has no equal anywhere. The all knowing God, omnipotent God. We want you to lift up your voice and begin to exalt his name. Begin to magnify our God. Míenɔ te ɖe Because Mawu he is the ŋusẽ maker of the katãtɔ whole ƒe ŋkume. universe. Míenɔ te ɖe He's the Yehowa controller Zebaot, of ame si ke everything. si He's ŋusẽ the le, manager of ame si ke everything. bla Just lift ŋusẽ up ɖe your voice ali dzi eye and appreciate enya nu his sia nu presence. eye If wòle God was teƒe here sia teƒe. physically, Ame si how ke would you pray or yɔ go before him? dziƒo eye wòyɔ Lift up your anyigba, voice. Just míakɔ míaƒe worship gbewo this dzi great eye God. míatsɔ He's the bubu only kple object of our akpedada worship. na He's the Mawu only le one gaƒo that sia me. deserves our adoration. Esi eya He is the dze ne great God, míaƒe gbedodoɖa, the edze ne excellent God, míaƒe the subɔsubɔ. all-knowing God. Enye Mawu si The ke all-powerful ƒo ta na God. Mawu katã. When he says yes, Eya si nothing can ŋusẽ say le. no. Eye ne egblɔ be ɛ la, ame When he aɖeke says mate ŋu no, agblɔ be nothing ao. can say yes. Ne egblɔ be ao la, Lift up ame your aɖeke heart mate unto ŋu him agblɔ be ɛ o. because he Eya has ta brought you here and he's ready to bless you. mi ekplɔ mi va teƒe Worship the sia living be God. yeayra mi. Worship the Kafu living God. Mawu gbagbe Tell la. him he's the great God. To nɛ He's be the mighty God. eyae nye He's Mawu the gã la. excellent God. Eyae nye He's the Mawu unfailing mavɔ la. God. He's Eyae the nye everlasting Mawu God. si ke megena Lift le up your aʋa heart me o. indeed Eyae nye Mawu and from a si ke sincere nye heart Mawu worship your ɖaa. Father in heaven. Ele na Just mía worship our akafu God. mía Mawu In la. Jesus' name we Míesubɔ mía Mawu pray. la le dziƒo. In Jesus' Le name we Yesu ƒe ŋkɔ me pray. míedo gbe ɖa le. Amen. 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 As we move from worship, Esime ke we want to offer thanksgiving unto míele our God. akpedada dzi la, In fact, He míatsɔ has done everything for us. míaƒe We akpedada na want Mawu. to offer Him the praises Elabe of thanksgiving. ewɔ nu sia nu na mí. Why? Because He has done so much. Elabe ewɔ nu God has geɖe na given mí. the opportunity Mawu na mí to be part mɔnukpɔkpɔ of this gathering. be míakpɔ He gome has le brought you here to bless you. gododo gã sia me. Your presence here is not by accident. Eye wò teƒe sia So I vava want la you to lift up your voice menye and just nudogolenu thank our o. God. Eya Just ta thank this great God kafu who Mawu has brought you here gã ma and he ke has kplɔ va prepared to teƒe bless sia you. eye wɔ wò You ɖoɖo have be already seen the yeayra wò. manifestation of his power. Eye míekpɔ Since yeƒe ŋusẽ Thursday be zɔɖeɖe tso up to kaka yesterday yɔ ɖa gbe and to etsɔ va yi today, eye you have egbe seen hã what God míekpɔe is poised to do. eye míekpɔ nu si Thank ke him Mawu very ate ŋu much. awɔ. Bless his De akpe name. nɛ, kafu Just eƒe show ŋkɔ, appreciation tsɔ bubu kple for all akpedada nɛ. these things that we are experiencing in his Le presence. numetoto sia numetoto God is ke a good míewɔ le God. eƒe ŋkume la ta, He's a good God. Mawue nye He's Mawu giving gã you all this for free. eye etsɔe esia The na mí healings that we faa. have seen, Eye dɔyɔyɔ si ke the míekpɔ, salvation we have seen, xɔkpɔkpɔ, many xɔkpɔkpɔ, people that were xɔkpɔkpɔ si ke otherwise su have mía been sia, lost to the devil eye ame geɖewo and la to have woge been le abosam qualified si. only for hellfire. Ame In si this ko dze na dzomavɔ yi GCK, la, you see, they have been turned unto God. míekpɔ be le GCK be ɖoɖoa mea, wogbɔ Lift va up your Aƒetɔ heart gbɔ unto Him eye and tell God we appreciate trɔ wò it. dzi ɖe Mawu We are very ŋuti grateful to you eye for nàde all these akpe nɛ people you have saved, na for all the ame people He has gbogbo delivered. siawo He si has ke set woɖe. many people free. And I Ewɔ know ame when we shall geɖewo get back home, ablɔɖevi that is eye the na be time you see bubumewo indeed gbɔ va something aƒe. has happened to many of you that don't seem to notice anything. Tell God Gblɔ we na are Aƒetɔ grateful be, to you. Aƒetɔ, We, we, we míede thank akpe you na very wò. much. Míede akpe We na wò worship your name. eye míedo wò ŋkɔ We ɖe honor dzi. you Míetsɔ for bubu kple all these things akpedada you na have wò chosen to do. ɖe nyametsotso si Thank ke God for nèwɔ the be deliverance He has offered. na ave mía nu You could see in the testimony eye session mía míate ŋu akpɔ esia many people that le could not ɖaseɖiɖiwo walk, they me have walked. eye ame geɖewo si And ke God is still mete ready le to dzɔ do zɔzɔm more. tsã o la wodze Open zɔzɔ up your heart Ʋu wò dzia and talk to your Father in eye heaven. nàƒo na tɔwò le dziƒo. He has caused it to happen and is ready to do more. Eye esɔ gbe be yeawɔe Just wu. bless the name of your God. Eye kafu And at the Wò Mawu ƒe ŋkɔ. Ministers and Professionals Conference, le dɔwɔlawo kple those of us that went there, nunɔlawo you ƒe noticed what we bɔbɔa me received. la, ame si ke wokpɔ Since gome le tsɔ yesterday, it has been an inspiring section. la, wonya si ke woxɔ. We want to bless his name Míade akpe na Mawu and just tell him we appreciate what he eye has done. míato nɛ bena míele Acknowledge what akpe our dam God is nɛ doing in le our midst. nu siwo wòwɔ le mía And dome. at the Impact Academy, Eye míakpɔ sukuviwo also ƒe spoke ɖoɖoa to si us. ke nye impact la, our youth had Mawu their ƒo ne share. mí. He's not leaving aside anybody. Just thank him. Míade Just thank akpe him. nɛ, míde Just akpe thank nɛ, him. míde akpe He nɛ, appreciates it. míatsɔ Thank bubu him in nɛ. the name of Jesus. Míade akpe nɛ le Bless Yesu his ƒe name. ŋkɔ me. Kafu Lift eƒe up your ŋkɔ heart and concentrate on this living eye God. tsɔ wò dzi yi ɖe Mawu ƒe ŋkume eye nàtsɔ Thank him akpedada na eyama. For De what he's akpe nɛ preparing to do even today. le I nu believe si he's ke ready to do more. wòɖo be yeawɔ na mí gbe. Thursday was great. Yɔɖa gbe la Yesterday elolo. was greater. Etsɔ va yi And la today shall be a egalolo ɖe greater. dzi eye egbe You hã can agatri expect akɔ God to move more eye than we míele have mɔkpɔkpɔ me be experienced. Mawu aɖe zɔ wu So we want to míaƒe thank him very mɔkpɔkpɔwo much. katã. Just bless the name Eye of our God. Mina mía That it has akafu pleased Mawu him to make míatsɔ us bubu nɛ partakers of what is happening. eye míade akpe nɛ la be míenye Also thank gomekpɔlawo God le nu si ke wole for the dzɔdzɔ whole la me. concept of GCK. Míade akpe na Mawu This na concept of GCK GCK ƒe ɖoɖoa touching the katã whole world to be fast track Christ's to coming. GCK dzi la, dukɔwo le Mawu nya God sem for le bringing dzra up this dukɔwo ɖo idea be Kristo that le the vava gospel ge can get to many eye nations at a nyanyuia time. ate ŋu ayi na Let's dukɔ thank God. katã le ɣeyiɣi ɖeka me. Let's bless the name Mina of God for it. míakafu Aƒetɔ, mina The míasubɔ souls that have Aƒetɔ been saved eye luʋɔ si ke kpɔ and xɔ restored through this GCK, eye luʋɔ si ke kpɔ ɖɔɖɔɖo tso GCK people ƒe even ɖoɖo me healed, eye amewo kpɔ dɔyɔyɔ, people healed through the net, amewo kpɔ dɔyɔyɔ and the revival that we eye received. nyɔnyɔ hã Since ƒogo this ɖe GCK dukɔwo me started, you know, a tso lot of things have happened. tso kaka Tell God we are grateful to you. game We GCK exalt atɔ you. dzi la, We nu geɖewo appreciate what dzɔ, you have nu chosen to geɖewo do. dzɔ. We honor you. Míetsɔ bubu You na are wò. good. Wò You are nenyo, good. nenyo, You are good. You are nenyo such a loving God. eye nenye We bless your name. Mawu We exalt your gbagbe. name. Míetsɔ bubu na wò. In Jesus' name we Míetsɔ dodoɖedzi pray. na wò. Le Yesu ƒe ŋkɔ me Amen. míedo gbe ɖa le. Amen. I want Amen. us to also appreciate God Míagado because Mawu I ɖe know dzi ke many lands have been released. elabena It's not only on the individuals, many nations have been touched. míekpɔ be And in dukɔ particular, geɖewo the la Alpha kpɔ location gome nations. le gome kpɔm le ɖoɖoa me You can be eye certain Mawu le that dɔ wɔm something le happened. teƒe vovovowo We want to thank eye our God míate ŋu and bless His agblɔ name kple kakaɖedzi for be all nu states geɖewo for le Christ's return le dzɔdzɔm and to disgrace the devil and his cohort. eye Mawu la ena be abosanu ƒe ɖoɖowo dome Bless gblẽ. His name. Míakafu God is Aƒetɔ. deliberately moving Mawu la ŋutɔ to le zɔ overturn ɖem all the secret moves of the enemy, be yeagblẽ abosam ƒe nuɣaɣlawo all the katã dome. pollutions of the enemy. Abosanu ƒe nuƒoɖiwo God is busy moving nuƒoɖiwɔwɔwo to katã la, revive his people. Mawu la eɖi be Bless his yeanyɔ name for yeƒe it all. dukɔwo, Thank yeanyɔ yeƒe God. viwo. As you see Da akpe na all these Aƒetɔ manifestations of si the me presence ke of God, nele kpɔm Mawu ƒe the Bible tells us that it's God amedomenɔnɔ ƒe bearing zɔɖeɖe la, witness with these signs and wonders we míekpɔ see. bena le Biblia ƒe kpukpuiawo nu la, We míele bless you dzesi for what kple we see. nukunuwo kpɔm. The souls that are saved, Míade akpe nɛ the luʋɔ people si that ke are wokpɔ healed, ɖeɖe, the people that are set luʋɔ si free, ke wokpɔ the dɔyɔyɔ lands that have been eye ame delivered luʋɔ si ke wotrɔ zu ablɔɖevi la, from these GCK sessions. míakpɔ be to Just bless the GCK name of ƒe your ɖoɖoa God. me la, And in nu fact, siawo katã just dzɔ thank Him. eye mía Show a appreciation. ada akpe nɛ, míatsɔ bubu nɛ. That God has Elabena chosen Mawu etsia your time to move etsia so that you'll be wo caught in the wave of ŋɔli la revival. be Bless the name of your God. míazɔ God, you are be good. míazɔ eye In Jesus' míanye name we nyɔnyɔ ƒe pray. amewo. Le Amen. Yesu ƒe ŋkɔme míedo gbe ɖa le. Amen. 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 Now I Amen. want us to get ready Eye to thank God mía our agada Father kpe in na the Mawu Lord. ɖe That nyanyui kaka God la has ƒe chosen to, agbeta to release His Mawu power over him, to eya ma dzi be yeatsu ka eƒe ŋusẽ to ɖe show him ya katã all that me is needed be yeaɖe to míaƒe play his role kuxiwo to get fia us mí into the mainstream of God's intentions. Thank God for the Dakpe anointing na Mawu ɖe ame sisia ta. and thank God for the Míade spiritual akpe stamina. na Aƒetɔ Just na that extraordinary love for, the, Eh. for God and for souls. Just thank our God. kpukpuiawo, Mawu nya ƒe kpukpuiawo kple ale si ke Bless God Mawu le for bringing agbewo him into the world le kasi agbewo ŋuti and for to all God has chosen to eya ma do through dzi. him. Eye míade akpe na Mawu He is ɖe a Mawu ƒe bridge to touch the tsiatsiã world. wɔwɔ to eya ma dzi. Lift up your heart unto God Eye and do show dzi tsɔ dzi ɖe concern. Mawu ƒe ŋkume. Eye Just nade appreciate akpe what nɛ, God has da chosen akpe to nɛ do. na Mawu. In Le Jesus' esi ke name we wòɖo be pray. yeawɔ la ta. Amen. Le Yesu ƒe ŋkɔ míedo gbe ɖa le. Now we want to move into Azɔ action, lifting some topics unto our God. míayi ɖe And God ŋgɔ is ready to eye answer. mía aƒo na God míaƒe has Mawu. enjoined us to pray. Mawu la e So le when even e God le has to ɖekawɔwɔ move, me kpli mí. Ele you will ɖekawɔwɔ me notice kpli he mí le wants gbedodoɖa prayer. me. Mía ayi If ɖe my people who gbedodoɖa are dzi called by my name ebe dukɔ si ke will ŋuti humble woyɔ themselves nye ŋkɔ ta ne and turn from their bɔbɔ wicked eɖokui ways eye and wòtrɔ le pray, yeƒe mɔ then will I vɔ̃wo answer nu from heaven eye wòdzi and nye heal their ŋkume land. la In the book matɔ of ne le Romans, dziƒo chapter 8, eye mayɔ dɔ yeƒe anyigba we la are told the Holy Spirit intercedes for us. eye le Romatɔwo ƒe agbalẽa mea And then the Lord Jesus míekpɔ himself bena intercedes for us. gbɔgbɔ kɔkɔea le nya xɔ And ɖe akɔ because na of mí le that, teƒe verse ma 32 eye of Romans Yesu chapter 8 is Kristo what I'll hã just read le and nya we'll xɔ ɖe start the akɔ prayer. na mí He that spared not his own ebe son, elabe but míenyae delivered bena him up for us nuwɔ all, blibo katã how le shall he ŋeŋem not with him also eye freely wòfu give le us eɖum all va se ɖe things? fifi gake menye eya ɖeɖe ko hafi míawo hã mí ame siwo xɔ He has given us gbɔgbɔ ƒe Jesus very ŋgɔgbenu la precious in míawo his hã sight. míele ŋeŋem So what is it telling míekpɔa us? If he has given us mía Jesus, then he will give us all things freely. esime ke Mawu na mí The Yesu most la precious possession he has given. etsɔ enuwo katã na mí So it's a faa sign that God is going to esia give us dzesi all be things. Mawu la tsɔ nuwo So as katã we na mí pray, eye we esime pray ke with that míele gbe dom assurance ɖa la that God míado is gbe ɖa ready to kple give. kakaɖedzi He be has never Mawu run le short. gbɔsɔsɔ be He yeatsɔ will nuwo never katã na mí deceive us. Mawu He ma never turned around ɖe and dzi ɖe then ƒo na mí o imagined that he didn't expect Mawu things la to be otherwise. ma agblẽ mí ɖi o magblẽ He mí is ɖi God. tsɔevi o So as we go kpɔ ɖa before our enye God, Mawu we want to pray eye míanɔ te that míaƒe all Mawu the ƒe ŋkume GCKs we have gone míado gbe through, ɖa be nu we sia want si all ke the experiences to be GCK permanent. to la All the people that God saved, God make it numetoto ɖe permanent. sia ɖe si ke GCK wɔ All la the people that God eye restored, God make ame it si permanent. ko Yehowa ɖe la ame All si those ke that God ame sia healed, ame si God ke make it permanent. Yehowa ɖɔ ɖo ame sia ame All si those ke that God Yehowa delivered, God make it yɔ permanent. dɔ la numɔ katã Let's nenɔ anyi report that to our ɖaa Father wo in nenɔ heaven. anyi ɖaa Tell mina God, let míaƒo that na be Aƒetɔ permanent. bena le nu yawo Right from katã the dɔ inception of dɔ GCK till today, dɔwɔna ya siawo many people have katã been blessed. dɔwɔna siawo Let's report to katã our Father in nenɔ heaven. anyi ɖaa wo katã We nenɔ want anyi it ɖaa permanent. Aƒetɔ Make the wo healing katã permanent. nenɔ anyi ɖaa Make dɔyɔ the nenɔ anyi deliverance ɖaa permanent. katsutsua nenɔ anyi ɖaa Make the deliverance permanent. xɔkpɔkpɔa nenɔ anyi ɖaa Make the salvation permanent. xɔkpɔkpɔa nenɔ anyi ɖaa The Aƒetɔ restoration is permanent. ɖɔɖɔɖoa nenɔ anyi ɖaa That Aƒetɔ these people will continue to fire bena on ɖoɖo with sia our God. woanɔ God, edzi yim keep your people. Aƒetɔ God, keep kpɔ their wò dukɔ experiences. Ta God, take Aƒetɔ, your people through. woabe metoto Tell ɖe God sia to ɖe do si ko so. wowɔ la We na are trusting woanɔ him. wo si ɖaa. That he will do it for us. Eye míeka ɖe He ya will ma do dzi it be for us. awɔe ne mí. Even those that got their touch yesterday, Ne etsɔ that the experience will koe remain with them. Mawu ka si ŋuti o la, The experience will numetoto sia remain. nenɔ anyi na nenɔ It will anyi be na their wò ɖaa. It will be their portion. Esia la nye míaƒe It will be their gomekpɔkpɔ. portion forever. Esia anye mía In tɔ tsɔe ɖe Jesus' name we mavɔ. pray. Le Yesua In ƒe ŋkɔ me Jesus' name míedo we gbe ɖa le. Le pray. Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Amen. Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. Now we are still talking to God Míagaƒo about na the Mawu impact, ku ɖe the impact of sukuviwo GCK ƒe impact, GCK ƒe on the whole impact globe, na xexea in katã, all the nations, na dukɔwo and in katã Christendom as a whole. abe The Kristo power ƒomea of katã God ene la, will so move Mawu ƒe ŋusẽ ne ɖe and zɔ, move to touch the ne whole ɖe globe zɔ more be than ever. wòakasi dukɔ katã ŋuti. Let's employ the present power of Mina God over the globe, the míaƒo world, koko na Mawu ɖe yeƒe ŋusẽ ƒe over the dɔwɔna nations of the na world, dukɔ katã that God will be Mawu intervene. la ne ɖe zɔ That le through dukɔ katã GCK, me. We To will see the power GCK of dzi la, God working as never before. míakpɔ Mawu ƒe ŋusẽ In wòaɖe zɔ wu every country tsãtɔ there will be revival fire. bena dukɔ katã In every la continent there will be revival nenɔ fire. bibim abe edzo ene. That the move Nyɔnyɔ of God will, ne ƒo will, go ɖe will be dukɔ katã me. unprecedented. God take over. Mawu ne xɔ ŋkɔ na God nu take sia over nu. our world. Mawu ne xɔ ŋkɔ na Take nu sia over. nu. Mawu ne Take xɔ over ŋkɔ na nu whatever sia nu. powers that have been unleashed Aƒetɔ, upon the world. wò ŋusẽ ne xɔ ŋkɔ eye And wòaɖe let, zɔ le and teƒe let sia your teƒe presence be felt. eye na be wò Let your power amegbɔnɔnɔ be wòazẽ. felt. Wò Let na your wò power be ŋusẽ felt. ne Let ɖe your zɔ. power be Wò felt. ŋusẽ la In the name megada of ƒu o. Jesus. Wò amegbɔnɔnɔ In megada ƒu Jesus' o. name we Le Yesu pray. ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. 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 Now Amen. we want to pray Azɔ míado gbe for the ɖa. days that we are still left to go with the GCK Ghana version. This evening, yes. Tomorrow we'll have Sunday worship service Etsɔ la, and still have the evening míawɔ session. subɔsubɔ On Monday, on Tuesday, eye dzo ɖa tsɔ ebla ɖa we'll gbe la have the two crusade and then the ministers' conference. eye mi la awɔ It's certain bɔbɔ God na has his kplɔlawo plans. kple dzotoƒomɔnya And kaka God le will want to move. wetrɔkpa dzi. Míado And gbe I ɖa believe we have seen be nothing yet. Mawu aɖe zɔ So I elabe want mi to ŋke go mi before God ŋkpɔkpɔ naneke haɖe and o. report to our Father in heaven. God, we are expecting Mawu la a downpour of ele your blessings mɔkpɔkpɔ me upon us. be We are yeawɔ nu expecting gãwo. greater dimension of Míato your na Mawu blessings upon Aƒetɔ us. míele mɔkpɔkpɔ me na nu We gãwo want to see more xɔxɔ. souls saved. Aƒetɔ mi dzi míakpɔ luʋɔ geɖewo We woakpɔ want to see more people ushered into your woakpɔ kingdom. xɔ. Míakpɔ ame That you geɖewo release more dukɔwo souls. woage ɖe wò fiaɖuƒe la The me. spirit of adoption will touch Eye many more Aƒetɔ people. vinyenye ƒe gbɔgbɔ la Let's ne open ge the ɖe door luʋɔwo to me. bring many more into the Eye kingdom. míado gbe na That the Aƒetɔ power bena of God Mawu will ne work, ʋu dziƒo will gboa work ƒe agboa and be ame release even geɖewo people woage that ɖe are eme. not here. Be ame si geɖewo si That they will si ke swell up mele this teƒe place sia o la, and they will be saved. woa hã All woakpɔ gome backsliders le will be restored. xɔkpɔkpɔa me. Megbedelawo The katã power ne of kpɔ God will ɖɔɖɔɖo. move without let. Mawu ƒe ŋusẽ la ne ɖe zɔ wu And tsãtɔ that everyone that has come eye here, ame sia ame si ke we nye are gome trusting kpɔ our la la, great unfailing God. wòa akpɔ gome le That He Mawu will ƒe visit us. ameveve gã la me. There's the Mawu greater visitation ne srã coming. mí kpɔ eye ame Coming as srasra never kpɔ before. gãwo ne su mía That si this ne su evening mía we si will wu witness tsãtɔ it. bena The power of wòtrɔ ya God la will be míaɖi released without ɖase measure. eye Mawu ƒe ŋusẽ ne And to sa shake agba this whole place. liƒomanɔe me. And tomorrow, Eye Monday, etsɔ Tuesday, we will dzo experience ɖa even more. bla ɖa gbe la míagawɔ numetoto Let's report to gãwo our Father in heaven. eye míatsɔ esia ɖo So míaƒe Mawu ƒe whatsoever ye ŋkume. desire, Esia nye when míaƒe ye dzi ƒe pray, dzidziwo believe that ye eye si receive me it, ke miele gbe and dom ye la, shall have it. mixɔe se bena So whatever is your desire, ele to ɖom mí concretize it by eye prayer. nu sia nu si ke So nye go miaƒe before our dzime ƒe God. dzidziwo la, mitsɔ We ɖo ya ma expect ƒe more ŋkume deliverances. eye wòana wòave me We na mi. expect Aƒetɔ, more souls to be won into míele your mɔ kingdom. kpɔm bena ame geɖewo woage ɖe Visit dziƒofiaɖuƒe la us. me. Aƒetɔ Visit sra us. mí kpɔ. Visit Aƒetɔ us sra mí more. kpɔ. Sra mí Visit kpɔ us gawo. more. Sra mí kpɔ Visit us gawo. more. Aƒetɔ sra mí kpɔ As you gawo. look down upon your Eye people, ne míele wo you dukɔ know the kpɔm, individual needs. o le wo You dukɔa know the kpɔm la, expectations. wonya míaƒe kuxiwo Visit us. vovovoawo, Visit wonya us, si Lord. wonya Visit us, nu si Lord. ke nye Visit míaƒe us, hiãwo. Lord. Aƒetɔ Visit sra mí your kpɔ. people, Lord. Aƒetɔ sra mí In kpɔ. the name of Yehowa Jesus. sra mí kpɔ. In the Le name of Yesu ƒe Jesus. ŋkɔ dzi sra In mí the name kpɔ. of Jesus. Le Yesu ƒe ŋkɔ That dzi sra none mí should kpɔ. leave here without your touch. Aƒetɔ mi ma dzo le teƒe sia ke None of your makasi mía people ŋuti should o. leave here without your Aƒetɔ touch. mègana be wò dukɔ adzo le God, we ŋkuwò are me ke expecting that makasi you wo will ŋuti move. o. You Aƒetɔ, will heal all the wò la remaining yɔ dɔ sick míawo people. katã. You deliver, Aƒetɔ la tsu ka mí. you deliver Aƒetɔ la everyone that tsu has ka come mía before you. dometɔ ɖe sia ɖe si ke nɔ te le ŋkuwò You me. meet every expectation. Aƒetɔ, mɔkpɔkpɔ ɖe God sia ɖe meet la every akpɔ ɖo ŋuti. expectation. Aƒetɔ, In the name míaƒe of mɔkpɔkpɔ ɖe Jesus. sia ɖe In la the name of axɔ ɖo Jesus. ŋuti le In the Yesu name ƒe of ŋkɔ me. Jesus. Le In the Yesu name ƒe of ŋkɔ me. Le Jesus. Yesu ƒe ŋkɔ me. In Jesus' name we Le Yesu ƒe pray. ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. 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 We want to pray Amen. that Míado gbe through ɖa this be GCK, to dzisikie sia God should dzia, cause Ghana to catch Mawu fire. la neyɔ Togo The fũ kple fire of dzɔ. revival Nyɔnyɔ ƒe dzo will neyɔ fall upon Togo, this ne ge country. ɖe Togo, Every ne nook ƒo and hook Togo, and cranny of this nyɔnyɔ ƒe dzo country ne tsa ɖe Togo dzi, ne and tsa every ɖe person xixia in this country katã ƒe kɔnɛawo will me, ne experience the dza ɖe presence of God. ɛ xixia ƒe High and dzogoneawo low dzi personalities, eye they will nyɔnyɔ experience the ame presence ŋutɔ of tɔ God. wòave eme. Let's start tell Dukɔwo our God ƒome about it. nyɔnyɔ na ƒomewo He has the katã neve capacity eme. more than enough to Nyɔnyɔ do na it. ɛ To shake this edukɔwo country. neve eme. To shake this Bena country. Whether the aƒetɔ people are far ne away or they ʋuʋu are near, edukɔ that the sia power of God will be visit teƒe them. sia teƒe si The ke presence of God will fafa be le la, felt. Mawu ƒe ŋusẽ, The Mawu ƒe reality of dzo God will be neɖi le felt afi ma. Mawu throughout ƒe the length and breadth amegbɔnɔnɔ of this neze le afi country. ma. Teƒe God, sia let Ghana teƒe catch si fire ke of gbegblẽ revival. la, Let the Mawu fire ne of hlẽ revival tɔtrɔ va take over ne this country aƒetɔ ne from hlẽ north to nyɔnyɔ va south, Togo dzi. from Togo east ne to west, gbɔ from ne every nyɔ le part of ɖokui this me. country Togo ne gbɔ to the agbe. other. Nyɔnyɔ ne We are ƒo go expecting ɖe that move of Togo God. dzi le We are teƒe expecting sia that touch of our teƒe. Father in heaven. Eye In Jesus' name we Aƒetɔ wɔe pray. na mí le In Yesu ƒe Jesus' ŋkɔ name me we míedo gbe pray. ɖa le. Amen. Now Amen. let's pray for our general superintendent. Míado gbe ɖa le nyanyuikaka la God is ta. good. Mawu nyo And he needs our prayer. eye hiã míaƒe He gbedodoɖa. needs our prayer. Ehiã míaƒe gbedodoɖawo. Yes, he prays, but he needs more prayer. Edona gbe ɖa ke So we are ehiã talking to míaƒe our God gbedodoɖa wu. and say, God, Míaƒo ne míaƒe more Mawua. anointing, Aƒetɔ míabe more míato na firepower, aƒetɔ be more si ami ne anointing, gawu. more refreshing touch Aƒetɔ of God wɔ eyama upon yeye. our general Mi superintendent. wò ami sisi ne He nɔ will, he will be under the eyama fire dzi. of the Holy Spirit. Gbɔ kɔkɔe be He dzo will increase more and more ne nɔ yeye in the nɛ. wisdom of God, Mawu ƒe in nunya the kple strength of sidzedze God, in the ne nɔ energy yeye to nɛ. move. Gbɔgbɔ ƒe And ŋusẽ God will grant him yeye longer ne nye life, tɔ. longer life, to increase more Eyi bena wòate and ŋu awɔ shake dɔ the devil's kingdom eye wòaʋuʋu and abosam shake ƒe our asaɖa, globe. wòaʋuʋu Let's report to our Father dukɔa that as katã, he opens his wòaʋuʋu mouth anyigba anywhere, katã. the power of God will Mawu ƒe flow through. ŋusẽ There ne will be ɖe zɔ le real teƒe sia impact. teƒe There will si be ke real wòayi touch of God. eye Mawu The ƒe presence of asikame God will be vava felt. neve eme. Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ And if you have any ne ɖe ɖe testimony, go. please move to the left hand Ne side of the ɖaseɖiɖi le pulpit mia si area la, where we were doing the interviews Míadzra yesterday. ɖo And then míadzra mia people are ɖokui there ɖo to interview you. ne mia Testimony aɖi bearers. ɖase. In Jesus' name we Le pray. Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. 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 Finally, that God will encounter you today. Mawu la Where is the Lord God of Elijah? ado go wò Where is the egbe. Lord God of our father, the general superintendent? Mawu si ke nye God will Elisa come ƒe unto Mawu la, you. Just talk to God Mawu about si it. ke nye anyikaka la Release ƒe Mawu yourself la, unto God. Mawu And ado tell go wò God, egbe. I'm ready for that shaking. To na Aƒetɔ be mesɔ gbe Where be are nàdo you, go. Lord? Fi I ke have nèle come o. to touch your throne. Meva be I've come maka to asi wò taste your fiazikpuia reality. ŋuti. Meva be And mado just go report agbangba yourself unto God. eye He should not ƒo pass you nu by. tso ɖokuiwò In ŋuti na Jesus' Aƒetɔ. name we pray. Mato ŋutiwò ayi o. Amen. Le Yesu ƒe ŋkɔ dzi. Amen. Our Míedo great gbe ɖa God, you are le. in heaven. Mawu gã le dziƒo. We are here on earth Ne le mía dome le anyigba dzi. that you should connect Míeɖe us kuku to na wò yourself. be And so you na have brought us awɔ here ɖeka together. ku mí And you be have been blessing us. nɔviwo si And ke even in teƒe the sia la past few nayra míawo years, you katã. have brought about this GCK. Aƒetɔ, And you have been shaking the world. You mía have been working nɔ your ɖoɖo works in wɔm our na midst. Lord, as we dutoƒomɔnyakaka come before sia you, it's our eye prayer míewɔ indeed dɔ. that you be Míeva ŋkuwò glorified, me that you be eye míedo gbe exalted, ɖa bena and that your na ɖe people zɔ mía will be dome beneficiaries eye of wò what you have dukɔ la prepared for us. woakpɔ gome le nu sia nu si ke nèdzra ɖo na mí. Lord, take over. Aƒetɔ, xɔ Take ŋkɔ na nu over sia our nu. pastor more and more. Aƒetɔ, xɔ ŋkɔ na And mía take over nyanyuikaka la every ƒe heart dɔwɔwɔ that ɖe is sia here ɖe. before you. Edzi sia And dzi si all ke le that we ŋkuwò are me le going to teƒe sia do, la, we hand over to you nu sia nu and si ke asking nèdzi that be you be yeawɔ la, glorified. wɔe. In Jesus' Ne name we woakɔ wò ŋkɔ pray. ŋuti. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo Amen. gbe ɖa le. Amen. Amen. Please be seated. Egbe nye ŋkeke etɔ̃a, Hallelujah. ŋkeke etɔ̃. Shall we be Amen. on our feet as we go before the Lord? Eye le ŋkeke etɔ̃ sia dzi la, Mawu le nu gã wɔ ge egbe. We want to pray. Ŋkeke gbãtɔ, ŋkeke evelia, ŋkeke etɔ̃. Almighty God, once again we thank you. Worship your name for your Dutoƒomɔ presence. nyakaka le dzi yim. Bless your name for the power of Teƒe God. sia teƒe si ke nèle This is le the promise eye of nèle God. míaƒe ŋkɔ sem. We are anticipating to Nèle receive gome more kpɔ le from you. dutoƒomɔ nyakaka sia me la, God, we thank you. nye Today koko we are in be the middle of the program Mawu dzra nu nyui aɖe ɖo na and wò. we are ready to receive from you. Edzrae ɖo be Almighty God, I pray. Let the presence of the Lord be with us Yeatsɔ in the name ayra of wò. Jesus. Mía ado gbe ɖa. Usher in our Father in the Lord, O God. Aƒetɔ, míetsɔ wò bo na wò. He has really emptied himself for you. Aƒetɔ, mía And you have nyanyuikaka la la, decided to use him. etsɔ The ɖokuiwò na wò. end time revival has been given to Eye him. ne etsɔ ɖokuiwò So na wò I bena pray, Almighty God, nàto in ya ma Ghana dzi here be and to the whole nahe world, nyɔnyɔ va xexea manifest katã your me. power through him Tso in Ghana va Jesus' se ɖe Togo yi ɖe name. xexea katã me la, ɖe wò ŋusẽ fia le Yesu ƒe ŋkɔ me. We have nothing to do with the devil. Eye He has decided to enya become Satan. ɖeke mele mía kple Abosam It dome is his o. own choice. Enya ɖeke You are mele ready to do mía kple marvelously. Abosam God, I pray. dome o. Aƒetɔ mi do Tonight, gbe ɖa. bless us in the Wetrɔ name ya la, of Jesus. yra In mí le Yesu Jesus' ƒe ŋkɔ me. name. We have gathered together in the Alpha location Eye here. míeƒo ƒu le And all the locations in teƒe sia, Nigeria eye and all the míeƒo ƒu social le media and everywhere. edu vovovowo me. God, I pray. Mawu, mie medo gbe ɖa Send be her today. Let ɖeɖi the le whole mía world dome know. eye na be dukɔ The katã word say, nanya when we be lift up your name, you win all souls to yourself. be wòe nye Mawu si ke Manifest ɖea your me. power today. Ɖe wò ŋusẽ fia egbe. Glorify your name today. Kɔ wò ŋkɔ ŋuti egbe. In Jesus' name. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. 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 So we are going to take choruses before the song. Praise the Lord. You are welcome to tonight's service. I want you to be on your feet as we go before the Lord in prayer. Please close your eyes wherever you are. We want to connect with the Holy Spirit of God. We want to connect with the grace of God. So we want to ask that please be on your feet. Míeda ge ɖe The hadzidziwo Lord me. dwells Mawu le in mía the dome. praise of his people. Mawu He inhabits the praise of his people. Mawu nɔna We surrender dukɔ all to si him and he'll have his way ke with us. dona Lord, yama help ɖe us. dzi la dome. Eye All to subɔsubɔ Jesus ƒe ɣeyiɣi nye I sia. Mina míadzi ha na Mawu surrender kple míaƒe dzi all. blibo. To him I freely give. Shall we sing? I will worship the Lord. Lift up your voice. Express yourself in the presence of the Lord. And trust him. Let's close our eyes. You connect to God. His presence daily. spirit to God. Oh, all to Jesus, I surrender. All to Him I freely give. To Him I freely give. I freely give. I will ever, I will ever love and trust in His presence. Worship His presence daily. I surrender all. Sing. I surrender. Lift up your two hands as you worship the Lord. Oh, I surrender all. Sing. I surrender. Let the church of God sing unto the Lord. Oh, all to Jesus. All to Him, my blessed Savior. I Church of God, let there be a voice that rises. Sing, sing, oh, I surrender all. Sing, I surrender. We worship you, Lord. We surrender our heart. We surrender praise unto Jesus. I surrender all. Unto Him, unto Him, unto Him. Sing, oh, to Him, my blessed Savior, blessed Savior, I surrender all. Captain of Israel's host and guide, all for who seek the land above. Beneath thy shadows worship. Beneath thy shadows we abide. The cloud of thy protecting arm. Captain of Israel's hosts and guide. Captain of Israel's host and all for who seek the land above. All for who seek the land beneath thy shadows. Beneath thy shadows we abide. The cloud of thy protecting. Our strength, our strength, our strength, our strength, our strength, thy grace. Lift up your voice as you worship. Lift up your voice, O Church of the Living God. Thy word, thy word. Our end shall be the glory of the Lord. Hallelujah, worship. Oh, our strength, our strength, our strength, sing. Our strength, our strength, thy grace, our rule, thy word, our end, the glory of the Lord. Lift up your two hands, beloved, with all due honor to everyone. In the cross, in the cross, be my glory ever. Tell my raptured soul, sing. Till my raptured soul shall find rest beyond the river, worship. rest beyond the river. Church of the Living God, worship the Lord. In the cross, in the cross, in the cross, Express yourself in the presence of the Lord. be my glory glory ever, my glory ever, my glory ever. Jesus be lifted up high. Prophesy to Ghana and the rest of the world. Jesus shall reign. Wherever the sun does his successive journeys run. His kingdom stretch. Worship the Lord from shore to shore. Ha. Till, Till sun sun shall rise. And said no more. And Let the church pray in the worship song. No more. Till sun shall rise. Till sun. Till sun shall rise. And said no Till sun. Till sun shall rise. Till sun shall rise. Jesus shall reign. And said no more. Hallelujah. Somebody shout hallelujah unto the Most High God. Shout a mighty hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. I can't feel your hallelujah. Somebody say, Praise the Lord. Oh, hallelujah. We bless God so much for such a beautiful time like this. It's a moment of praise. Hallelujah. Amen. Your hands. Your hands. Let me hear you clap. Your hands. Lift Jesus higher, lift Jesus higher, lift him high for the world to hold for his sake. If I be lifted high from the earth, I will draw men. Oh, lift Jesus, lift Jesus, lift Jesus, lift him high. Hey, for he said, if I be lifted high from the earth, I will draw men. Oh, for he said, if I be lifted high from the earth, I will draw men. unto Oh, for me. he said, He said, if I be lifted up on the earth, I will draw men unto me. And who is like unto thee, O Lord? Who is like unto thee, O Lord? Who is like unto thee, O Lord? Who is like unto thee? Oh, among the gods, among the gods, who is like thee? Glorious in holiness, fearful in oh, praise. doing Doing wonders, hallelujah. Among the gods, among the gods, say, Who is like thee? Glorious in holiness, fearful in praise. "Hey, Doing wonders, hallelujah. Who is like unto thee, like unto thee? O Lord, who is like unto thee? O Lord, who is like unto thee? O Among Lord, the gods, among the gods, who is like thee? Glorious in holiness, fearful in praises, doing wonders. Hallelujah. Among the gods, Among the among the gods, gods, who is like thee? Glorious in holiness, fearful in praises, Oh, doing wonders. Hallelujah. Sing. Come bless the Lord. Come bless the O ye Lord. servants of the Lord. O ye servants of the Who Lord, stand by night. who stand by night In the house of the Lord. in the house of the And Lord. lift up your heads. Lift up your To the holy To place. the holy place. And bless the Lord. And Let me see you bless the Lord. Say, Lord. And bless the Lord. Come bless Let me take it the again. Say, Lord. Come bless the Lord. Come bless the Lord. Oh, ye servants of the Lord. O ye servants of the Lord. Who stand by night. Who stand by night. In the house of the Lord. In the house of the And Lord. lift up your head. Lift up your head To the holy to place. the holy place. And bless the Lord. Bless the Lord. And bless the Lord. And bless the Lord. Lift up your head. Lift up your head To the holy to place. the holy place. Bless the Lord. And bless the Lord. And bless the Lord. And bless the We Lord. praise thy name, oh Lord, oh Lord. We praise thy name, O Lord. Oh, we We praise praise thy name, O Lord. Oh, we We praise. praise thy name, O Lord. Oh, we praise thy name, oh Lord. We praise thy name, O Lord. We praise thy name, O Lord. Lord, we We praise. praise thy name, O Lord. Now listen to this one. Jesus the rock, the solid rock. Jesus the solid rock. Now let me hear your voice say, My soul has found a refuge in Jesus. Jesus the solid rock. Jesus the solid rock. Jesus the rock, the solid rock. The rock. Jesus the The rock. solid In rock. my soul, my soul. Jesus the solid rock. When I think of the goodness of Jesus and what he has done for me, my very soul, My very soul my very shall shout, soul, Hallelujah. Hallelujah. Praise God for saving me. Oh, when I think of the goodness of Jesus and what he has done for me. My very soul shall shout, Hey, Hallelujah. hallelujah, hallelujah. Praise God for saving Oh, me. my very soul, My very my soul very shall shout, soul. Hallelujah. Praise God for saving me. My very soul, My very soul shall shout, Hallelujah. Hallelujah. Praise God for saving me. A very loud clap offering unto the Lord. Hallelujah. Amen. As we standing, we want to pray. One second. Almighty God, once again, I thank you. Mawu ŋusẽkatãtɔ míegade akpe na wò ke. I worship you for such a miraculous Míesubɔ host. wò One thing you cannot do ɖe to yourself except we luʋɔwo do it siawo ta. is to praise, give adoration to the name of the Lord. Nu ɖeka ko míawɔ nye be míatsɔ bubu na Aƒetɔ Yesu Kristo Blessed be the name of the Lord. eye xɔ bubu kple akpedadawo Amen. le Yesu ƒe ŋkɔme. Amen. Shall we take our program page, Míatsɔ míaƒe ɖoɖogbalẽ page 2? míaxlẽ We are míaxɔ singing agbalẽ with signs velia following. And Be I read dzesi. 1 and 2 only. atse When mía yome. first the risen Lord of power, his chosen one sent forth, a charge he gave, that certain hour, to preach his saving word. Go ye, he said, to all mankind. Declare my word, and ye shall find. These signs shall surely follow them who on my name believe. No demons shall before them stand, no poison do them harm, nor subtle serpent in the hand cause pain or dread alarm. For Satan's kingdom he overcome to give his people right to claim. These signs shall surely follow them who on my name believe. Thank Hallelujah. Thank God for the opportunity to come together like this, to hold our Bibles, to come together openly, Míatsɔ to míaƒe preach the Bibliawo word of God, to hear the word Eye of God, to gather le yi siawo together, mea to mi declare the mind of God wole to each mawunya gblɔ and na every mí one of us. It is eye a great opportunity. It is a mɔkpɔkpɔ gã wonderful opportunity. wònye It is a glorious opportunity. Let's bless the Mina name mía of the Lord from the depth of akafu our heart Mawu and thank tso God. míaƒe Blessed dziwo be me your ke. name. Glory and honor be to your name. Woatsɔ bubu Thank you kple for this akpedada na wò opportunity that I na have. mɔnukpɔkpɔ Wherever si you ke are, su you mía are si. hearing my voice. Teƒe sia Wherever teƒe you si are, ke nèle you wòle are nye for gbe this sem la, program. wòle gome Bless kpɔm the le name of ɖoɖo the sia Lord. me la, Bless the name of kafu the Lord Yehowa ƒe ŋkɔ that you are be not ewò in kple nye dungeon. la, You are not under the iron curtain. ma, me, You are bena wò la openly mele teƒe bubu praising the aɖeke name o, of the mele Lord, afi bubu gathering aɖeke o, together be at the nèle feast of the Lord. gome kpɔm ɖoɖo sia Because me. many Kafu Aƒetɔ cannot elabe and cannot gather together like this. ame They geɖewo cannot. la mɔnukpɔkpɔ They mesu are wo si be under woa the oppression aƒo of the ƒu alea o. constitution, of the rules of their land, and for them to come together as believers, as Christians, is for them to be arrested. Be Therefore, le teƒe aɖewo we la, need du to aɖewo me praise la, God ne specially amewo ƒo ƒu that you have alea this la, great and wonderful opportunity. duwɔmegãwo You are not imprisoned, wonaa you se are be not harassed, you are woava not alé under the amewo bondage of the devil, you are eye not under the power le of the enemy. teƒe sia la, Actually, wò ya that mele was exactly what Abosam ƒe happened ŋusẽa in the case of ƒe Paul the kpɔkplɔ Apostle, ɖeke te o. Mele Saul, se that was written about in Acts of the ese Apostles aɖeke chapter ƒe 9. kpɔkplɔ And Saul ɖeke te o made ke great ne le out gome kpɔm ɖoɖo threatenings sia me. and slaughter against the disciples of the Lord, went unto the high priest and desire of him letters to Damascus to the synagogue, that he may find any of this way, whether they were men or women, or might bring them bound unto Jerusalem. You can see how difficult it was in the time of Saul, Míakpɔ le who Saul, became Paul Saul the ƒe yiyi apostle, la, for si ke people nye to preach, Paulo la, for people to stand, na ame for si people ko to woa woagblɔ declare the name mawunya, of the Lord. woaɖe They were gbeƒã looking Yesu for ƒe them, ŋkɔ la, searching for them, Paulo dzea wanting wo to yome arrest them. va lé na Dearly wo beloved, I want eye you to thank wokplɔa God wo for va what the Lord has done Yerusalem for us. eye de, And for tsɔna wo those dena who gaxɔ me. are now under Ame this iron siwo curtain, I want us to katã join our hands together le ɖoɖo and tell ee, God nɔnɔme to sia me la, declare mía freedom akɔ for míaƒe them, gbewo to be dzi able to preach eye the word of míaɖe God, to gbeƒã be able to vokpɔkpɔ na wo practice their faith, to be be able to talk in the name woate of nɔ Jesus, to be gbesɔsɔ. able to declare the name Mɔnukpɔkpɔ of wòa Jesus. asu wo si Dearly woaɖe beloved, gbeƒã let's woaƒe pray for xɔse them. la, They are our woaɖe brethren. gbeƒã Yesu And Kristo ƒe Paul said, ŋkɔ le woaƒe brethren, du pray vovovowo for me. us. At this Nɔviwo time, mido gbe ɖa let ɖe us wo pray ta. for these our Míado gbe brethren ɖa ɖe mía that nɔviwo all ta their be rights wo and katã la privileges that have been taken away woakpɔ from them, and they mɔnukpɔkpɔ are ne su wo treated si less than human be beings. woate ŋu They are aɖe treated gbeƒã like Mawu nya animals. All their eye rights, all ne their wolé wo la, privileges have been taken wowɔa away. Their children wowɔa cannot fu go wo to abe normal school. elãwo Oh ene no, eye they cannot take employment. The parents cannot get good job. They cannot be promoted. Their lives are in jeopardy day eye in, day out. woaƒe Let us agbowo pray to la God. Oh God enye of heaven, fuwɔame look ƒe at our agbe brethren who are in these elabena places. Look at our mɔkpɔkpɔ brethren mesu wo who si are be under the woate ŋu bondage of the aɖe devil. gbeƒã Look Mawu at ƒe our nya eye brethren who woaƒe are under dɔwɔƒewo hã the torment of the wicked. wometsɔna Oh ɖeke God, le eme na have wo o. mercy. We need Míado gbe breakdown ɖa be Mawu of neve wo nu, this Mawu persecution nekplɔ in the nublanui time na wo 40 windows. le In this yometsotso area siawo katã where me la, there le are teƒewo devilish kewoe regulations and guidelines against the name of the Lord Jesus. Remember, wowɔa ɖoɖo in sɔ Acts of the tsitre ɖo Apostles, chapter 4, dukɔ in si ke ƒoa verse ƒu le Yesu ƒe 19, ŋkɔ me then la, Peter and John míado gbe ɖa answered be and said Mawu unto neve them, woa nu. whether it be right in the sight of God to hearken unto you more than unto God, judge ye. For we cannot but speak the things which we have seen and heard. In verse 18, and Eye they míekpɔ called be them and esime ke commanded wode them se not na to speak nusrɔ̃lawo at be all, megaɖe nor teach gbeƒã le in Yesu the ƒe name ŋkɔ of dzi la, Jesus. Let us woɖo nu pray gblɔ for our bena brethren mímate who ŋu are under adzudzɔ this nuƒoƒo ku bondage, ɖe nu si that ke they are míekpɔ not, they, eye they nu are si not, ke they are míese la nu disallowed o. from speaking in the name of Jesus, from declaring their faith, from Woanɔ declaring gbesɔsɔ ma that neve they woa are nu born woate ŋu again aɖe and gbeƒã they cannot woƒe carry xɔse their la Bible. Eye mía ado gbe ɖa be be Mawu neve woa nu be woate ŋu aɖe gbeƒã woƒe xɔsea, woaʋli nyanyuia ta, be Mawu nekpe ɖe wo ŋuti. Mawu megagblẽ wo ɖi tsyɔ̃evi o. Meka ale si ke wole vɔvɔ̃dzi dom na wo. Meka ale si ke futɔa le wo tem ɖe anyi o la, míado gbe ɖa be Mawu nena ƒe woali ke le woaƒe dziwo me. Eye ame si ko xɔe se la, wonɔ wonɔna te sesĩe eye Mawu ƒe ŋusẽ ɖiɖina ɖe wo dzi. Mawu ƒe amenuveve nɔna nɔna wo dzi eye to Mawu ƒe amenuveve me la, to mía gbedodoɖa mea le dukɔ katã me la, dukɔ si me siwo me yometsitsi le la, vokpɔkpɔ anɔ afi ma, katsutsu la anɔ afi ma, xɔxɔ la nɔ afi ma eye míado gbe ɖa be meka ale si ke kuxia le o, meka ale si ke nɔnɔmea sesẽ o, meka ale si ke nua sesẽ o la, Mawu la neyɔ wo fũ kple ameveve tɔxɛ be woate ŋu anɔ, woado dzi, woato yometsitsiwo me, woato kuxiawo me, woanɔ te sesĩe va se ɖe nuwuwu be naneke megana be woakpɔ megbe o. Vɔ naneke megana woagbe le Yesua gbɔ o. Meka futɔa ƒe ŋɔdzidoname o. Woado gbe ɖa, míado gbe ɖa ɖe wo ta bena woanɔ vivi sem le yometsitsiwo me le fuwɔame. Míakpɔ ale si ke Paulo kple Silas wonɔ prisoner, wolé wo ɖe gaxɔ me la, kpɔ ɖa, wonɔ ha dzim, wole Yehowa kafum eye kasia gaxɔ ƒe glikpo ʋuʋu eye ame si ko le yometsitsiwo te, wole fuwɔame te, wole fua e nɔ wole to nɔnɔme sesẽ me le Mawu Yesu alo nyanyuia ta la, Mawu ƒe ŋusẽ nedo ŋusẽ wo eye Mawu ƒe ŋusẽ negblẽ Abosam ƒe dɔwɔwɔwo dome, neƒo Abosam ƒu anyi. Eye semenɔla se sia se si ke tsi te ɖe Mawu ƒe fiaɖuƒea ŋuti, tsi te ɖe Mawu ƒe ɖoɖoa ŋuti la, Mawu neƒo ƒu anyi eye luʋɔ sia luʋɔwo katã woatsɔ woaƒe agbe na Yesu eye am luʋɔwo woa woanɔ ŋkɔ dem le Aƒetɔ la me. Meka nu si ke le dzɔ le China, meka nu si ke le dzɔ le Russia, nuka nu si ke le Afrika le xexea katã me o la, míakpɔ amewo be woanɔ gbeƒã ɖe nya nyui la eye meka nu si ke le dzɔdzɔm o la, ŋkɔdede ne su wo si. Eye wole afi ma, wole dumɔ me, womate ŋu asubɔ le dutoƒo o. Eye wo wosubɔna ɣaɣlaƒewo ke le to Mawu ƒe amenuveve me la, Mawu atsu ka wo, Mawu awɔ wo ablɔɖe vie eye nu gãwo eye ame geɖewo, amegã, amegãwo ado go tso wo me eye dzesi kple nukunu la adzɔ le wo dome eye ame aɖeke mate ŋu agbe le Aƒetɔa gbɔ o. E, Aƒetɔ la wɔe. Ɣeyiɣia gamea su, gamea su be ne míeyɔ Yehowa ƒe ŋkɔ la, Mawu aɖe zɔ, Mawu akpɔ nublanui na wo, Mawu atu ka wo, eye le esia me la, míakpɔ xɔxɔ. Nu sia nu si ke ƒe ŋugbe Mawu do na mí la, to yometsotsiwo me la, woakpɔ xɔxɔ to Mawu ƒe ŋusẽ la me. Eye Mawu ƒe ŋusẽ to dzi si ke dzi la, ela ɖe mɔxenu ɖe sia ɖe ɖa eye wòagblẽ Abosam ƒe dɔwɔwɔ. Na míakafu Aƒetɔ le dɔ si ke wòle wɔ to dzi si ke be zimenɔla dzi be Mawu ƒe ŋusẽ, Mawu ƒe amisisi. Míado gbe ɖa be Mawu ƒe ame sisi yeye nenɔ eyama dzi ne míatsɔ ʋu kple akpedada na Mawu. Nu gãgãwo adzɔ. In the name Eye of Jesus Christ. Let us ne pray. gbe wole mɔnya gblɔm la, nu gãwo adzɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míado gbe ɖa ɖe mía nɔviwo kewoe le nɔnɔme sesẽwo me, le yometsitsiwo me, le wo- wole te wo ɖe anyi, le ame vɔ̃ɖi ƒe ŋutasesẽ ƒe fuwɔame te la, Aƒetɔ tsukawo wɔ ablɔɖe vie. Eye esime míedo gbe ɖa be wò asi nenɔ nyanyuikaka la dzi, si ami ne gawu, eye wò ŋusẽ nenɔ eya dzi ga, eya ma dzi gawu, ne woakafu wò ŋkɔ. Dziƒo Mawu akpe, elabe míenyae bena egbe la nye ŋkeke gã aɖe na mí. Esime ke woanɔ woanɔ mɔnya gblɔm la, woakafu wò ŋkɔ eye Mawu ƒe Mawu fiaɖuƒe la akeke ta ɖe edzi. Dziƒo Mawu akpe le Yesu ƒe ŋkɔ sesẽa me míedo gbe ɖa le. Amen. Shall we please be seated as we go into this announcement? Míanɔ anyi ne míase nananyanya siawo. We thank the Lord very much Míade akpe na for Aƒetɔ how He has le been nu with sia us, demonstrating elabe His ele power mía dome eye in wòɖe this eƒe program. ŋusẽ fia le ɖoɖo sia me. Today is the third day of the crusade, and we, and we are believing the Lord for great manifestation of His power. Eye míexɔ Mawu dzi se elabe míekpɔ yeƒe By the ŋusẽ grace of gã God, ƒe tomorrow zɔɖeɖe morning eye there's going to to be Mawu ƒe global ameveve me Sunday la, worship etsɔ service. la míedawɔ subɔsubɔ eye subɔsubɔ sia It dukɔ will be katã kpɔ gome le eme. 6:30 in the morning, 6:30 a.m. Eye míadze egɔme And in the evening, there will be crusade at ŋdzi 4 gade p.m. kple afã eye wòtrɔ kpadzi la míava It has been wonderful with the ministers, Gane. workers, and professionals eye conference dɔwɔlawo ƒe bɔbɔa as we started last Friday. ke gɔme míedze fiɖagbe la And it will continue on ayi Monday edzi and dzo Tuesday ɖa mornings kple at 6, brada ŋdzi 6 a.m. at Royal House Chapel ŋdzi gade and all the le other Ghana locations globally. eye le teƒe vovovowo katã. And the crusade also will continue in the evenings of Eye wotrɔ Monday kpadzi hã and gane Tuesday. la dzo ɖa kple brada la dutoƒomɔnyakaka We want to agayi dzi. encourage all those Mídze who have míado ŋusẽ surrendered themselves ame sia to ame the Lord, alo ame the siwo Alpha katã location tsɔ as well woƒe as agbe na all the Aƒetɔ other Yesu locations Kristo throughout la the world le xexea to really katã take me the la, lunch hour woakpɔ with gome Jesus le seriously. nuɖuɖu kple Yesu le dzovovowo me. Woawɔ ɖoɖo na wo ne woate ŋu ado go kpakple wo. This one also tomorrow after service by 1:30 p.m. The Alpha location here and all the other places. The Eye lunch tsɔ le hour Ghana with la, Jesus will continue. woanɔ kplɔ ŋuti, dzimetrɔla ye woanɔ kplɔ ŋuti kple Yesu le subɔsubɔ megbe. So we want to recognize some of our dignitaries who are around for this Azɔ program míado this dzesi evening. bubume aɖewo si, siwo le mía dome. Wova ɖo egbe eye wole mía dome. We have received a delegation Míaxɔ from Liberia. hatsotso tso Li Liberia. Wotso Liberia ƒe dua me. Reverend Christopher Willie. Kpasɔbutɔ Vice Christopher President, Willie. Liberia Council of Churches, representing the president Hame of si that ko council. woyɔna You be are welcome, sir. Councilor ele mía dome. We also have Elder Success K. Hobson, Nɔvi National Coordinator, Liberia Fellowship of Full Gospel Ministers, representing the President of nyanyui that kaka la Council nyanyui kaka ƒe of Pentecostal hame si ke Association. You le are welcome, sir. Liberia ƒe eh, tatɔ hã We ele also mía have dome. Bishop Dr. Eye Bishop Momo Dr. K. Momo Francis, etso President, Great Commission Seminary E- and School of Theology, representing enye Archbishop Biblia fiala Isaac. You are le welcome, sir. Biblia fiala le eh, Liberia ehã ele mía dome. Then we have Reverend Kingsley Owusu, Flame of Pastor Fire Bobo Ministries, tɔ Kumasi. You are welcome, sir. etso Kumasi Apostle ehã le mía Mr. dome. Kofi Inshra Head, Preach the Word Ministries. You are welcome, sir. Very Reverend Helena Opoku Sarkodie, Tema Joint Church. Mama, you are welcome, sir. You are welcome. Sorry. Reverend Dr. Joyce Aye, Salt and Light Ministry. Mama, you are welcome. Psalm 150 says, Praise the Lord. Praise God in his sanctuary. Praise him in his Míakafu mighty heavens. Aƒetɔ Praise him for le his mighty yeƒe deeds. nɔƒe kɔkɔe Praise la. him according to his excellent greatness. Mía Praise him ade with akpe the nɛ trumpet sound. le yeƒe Praise him with nugãwɔwɔ the ta. lute and the harp. Praise him with tambourine and dance. Praise him with strings and Mía pipe. Let everything ada that akpe hath nɛ breath praise the Lord. le nu sia So, nu dear me friends, la míatsɔ on bu na day 3 Aƒetɔ. of our wonderful global crusade, Egbe nye ŋkeke join etɔ̃lia me le as we dutoƒo take mɔ choir nyakaka songs me from states, eye regions, and nations across the world. míele Be blessed dukɔwo and be ƒe refreshed. hadzidziwo sem eye le hadzidziwo me la, Aƒetɔ ado ŋusẽ mí eye wòayra mí. Thank you. yesterday. Let them guide you on life's way. Seek their refuge in temptation's roughest gale. Strength and courage they shall lend. Power from heaven shall descend. For those promises were never known to fail. Those promises were never known to fail. No power of darkness for them shall prevail. They are builded sure and strong, rock Praise the Lord. Praise the Lord. Kafu ne We thank the Aƒetɔ. Lord for what the Lord Meda is akpe doing na here. Aƒetɔ le nu si ke wole wɔ le teƒe sia la ta. We praise the Lord that every Míede day akpe the na Lord Mawu is touching elabe lives, touching people. le ŋkeke sia ŋkeke la, Mawu ka asi amewo ŋuti. We are going to listen to some testimonies of Míase what the Lord is doing here. ɖaseɖiɖi ko ɖe nu si ke Mawu wɔ na mí la ta. And as you listen, Ne wole se ma, you prepare for your own. adzra tɔwò ɖo. God bless you. The first Mawu testimony. neyra mi ɖaseɖiɖi gbãtɔ. Praise the Lord. Kakafo na Aƒetɔ. I am Dr. Louis Avoclea, a physician specialist. I have Naomi Okafor with me here. She Dɔkita has a menye testimony. Please give your Naomi testimony. nɔvi nɔvi Naomi aɖi ɖase na mí. My name is Sister Naomi Okafor. Ŋkɔ nye from Naomi Kasua Division. Okafor. I'm here to testify the Meva ma ɖi goodness of God ɖase in my life. ku ɖe Mawu ƒe The dɔmenyo le Lord nye has agbe been me. so good to me. Mawu If I'm nyo to dɔme mention nam. all the goodness of the Lord, Ne ma two agblɔ days keke will not vɔ be la, enough for me. But eyi just to ama su mention nam. but few. Ma I'm gblɔ here to ɖewo. give this Ma great da akpe na testimony for, Mawu the, for how the Lord ɖe ale delivered si me ke from the attack of the Aƒetɔ enemy. tso ka le On futɔa ƒe the, fuwɔame si me. in the month of August Le dzinu 2019, I was in my house enyilia me around la, 4 mele p.m. in aƒe the me evening. eye So wòtrɔ as I ga nɛ was la, there, all of a sudden, zi I ɖeka had ko some la, sharp pain down my right abdomen. le And I me said, se Jesus. nane It was like somebody hit nane me. So all ƒo of nye a sudden, ƒodo my ƒe body akpa system ɖeka changed. eye I medo have to sese visit be the Yesu private immediately. So eye from that day going, meyi I kɔdzi started zi feeling ɖeka. pain all over me. Le tso I keke ma cannot dzi la, urinate. I feel if I want to urinate nye now, I will vevesese be yɔ nye shouting and crying ŋutilãme as fũ if I'm dying. nyemagate ŋu So a- that aɖɔ day, ayi the thing ɖɔ o. happened to me. That night, I Eye nua couldn't wɔ sleep. nam I thought I would even pass ale away gbegbe that day. bena But to ele God be the glory. ele I wɔwɔm was praying. wɔwɔm I abe heard the word mele of God. kuku ge I ene. prayed. And Medo after gbe some ɖa while, I don't eye even know when I slept. nye So I medo have gbe to ɖa go to meyɔ hospital. Yesu When eye I went menya there, le they si ke said me it's a medɔ urinary alɔ̃. infection. I said, Eye God, ekeme yi ɖe they, kɔdzi they la, have said it's wobena urinary infection. So after eh, some treatment, the next month, a- a- the thing abi repeated wɔ itself nye again. I ayiɖɔɖɔƒe. have to go to hospital Meyi ɖe again. kɔdzi. They say it's typhoid Wogblɔ and be malaria. Ah, wogba to then nam be the next atike month, sie. it come again. I Eye said, no, God, I won't go to any enua hospital enua again. ga This one wɔm here, ke eye I megblɔ don't know what nyemagayi they ɖe call it. kɔdzi o. So now, God, you know what the name is. Healed Eye me. I meto na started Mawu be believing God. nenya As a edoa ƒe result of ŋkɔ yɔ that, dɔm. if I want to urinate, Ne I will mema feel be pain. ne Just meva a ɖe drop ɖɔ la, of urine that will drop. mesena If I veve. didn't remove it, I feel like I will die. So by believing God on this, Eye my me urine will be smelling. In xɔa fact, Mawu if I dzi se urinate inside some bowl, eye it will ne feel as meɖe ayi if ɖɔ la, something was down the bucket. I said, God, please deliver me. As I was believing God, to the, eye to the meto glory na of Mawu be God, ne after ka asi ŋutinye GCK le program on December last year, the eƒea Lord ƒe touched me. nuwu dzinu All mamlɛa the ƒe pains, everything, dzesi ke me the la, smelling of the urine, did everything vanished vevesesiwo up to today. katã May the name of the ne Lord meda be ɖe ɖɔ praised la, in Jesus' name. Amen. nyemegasena veve ko So, eye Mawu yɔ dɔm just blibo le a bit Yesu ƒe about ŋkɔ our me. sister's condition. So she has been having what we call chronic urinary tract infection, which was manifesting as right flank pain and lower abdominal pain. This has not been responding to any medication, but has responded to the prayer of the man of God. Amen. Praise the Lord. Kakafo ne That is the Aƒetɔ. power of the Lord. Esia nye Mawu We ƒe listen, ŋusẽ ƒe dɔwɔna. we listen to another testimony. Míaxɔ ɖaseɖiɖi bubu. Babuta Mary is with me here. Babuta Mary. Praise the Lord. My name is Kakafu na Aƒetɔ. Babota Mary from Techiman. I am here to testify Meva ema to ɖi the ɖase glory of ku the ɖe Lord. Mawu ƒe My dɔmenyonyo case ta. happened on the 10th of April, the day we ended the Easter retreat. So I got to the house and I was feeling some pains Eye in my megbɔ tso head. takpekpe The next day, eye the thing became severe. If I bend my head, then yellowish eye will be coming, mele smelling veve sem le ta like a ne me ma rotten bɔbɔ la egg. So I enua decided wɔna to abe visit ta the yi da hospital. gẽ When ene. I got to the Meyi hospital, ɖe I explained kɔdzia my case. meɖe And the nua doctor gɔme na asked me to ɖɔkita go to the lab and then eye come back with the results. So wobe after I wobia got me the va wɔ results, scan he said I eye have le to be emegbe la admitted. He mentioned some scientific name that I cannot even mention it here. But wobe what woa he told sisi me le was that kɔdzi I have a sore in my head. It's severe, so I have to be admitted. So I wobe said, okay, doctor. etsi le So the tame ward nam I was eye admitted, they have the television there. So they, on my bed, they put the remote there. So when eye I le lay down, kɔdzi I la just took the wodo remote ŋkpɔ and tune into DLTV. So whenever the advertisement of GCK is going, that daddy will say, esime ke you are healed. So I'll be lying on my wole bed and gbeƒã I'll ɖem ku respond, ɖo amen. So I was discharged on the 16th. dzodoƒo Then I go to the mɔnyakaka house ŋuti and la my, wole my ɖe husband fiɔ le said that, kɔdzi can kpa you me le attend the GCK? I said, I will go. telia dzi So I came. eye On wogblɔ be Thursday, after ye the megblɔ ŋuɖola message, va eye Daddy yɔɖa gbe la prayed and esime people ke were Mawu ƒe getting amea their do gbe healing. ɖa Ah, immediately I eye felt a zi sharp ɖeka pain mese on be my head and it eveve came sesi down aɖe into va my ta eye. dzi Ah, my eyes started paining. I said, eye ah, ye once nye again, ŋku people hã are le going home with le their ve healing nyem and I'm going back with sickness. So when I got to the eye house, the megblɔ next bena day, amewo va va yesterday, xɔ dɔ I ya couldn't ma go nya out. I ma cannot even look at nya the ma tso light. aƒeme So when I kple came here in the nye evening, I dɔlélea bent my head like this and I was eye praying, nu ke Father, la please nyemate heal ŋu me. Please heal me. afɔ Please eta heal me. So akpɔ after nu the o message of the eye le man of Mawu ƒe God, amea be he was praying. Mawu So nya that when gbɔgblɔ the prayer megbe was la going on, ele I gbe would dom try to ɖa open my eyes and see if eye I can look at the light. When I open, I cannot look at the light and I close my eyes again. And esime something ke will tell Mawu me, you Mawu ƒe wait amea for le the gbe dom final ɖa la amen. And I said, I want my medzi own mahu quick, ŋku quick. me So I makpɔ would try again and it edzo would not ke happen. nyemete le kpɔ I metrɔ cannot mia look ŋkua at the light, so I just said, okay, let me eye wait for the final amen. So I eme do waited dzi for the mase final ame amen. mamlɛa When we say amen, eye ah, I esime opened ke my eyes. Mawu When ƒe amea tears gblɔ were bena flowing, amen la the pains, aɖatsi si everything ke ceased. le kɔkɔ le And nye I said, ŋku ah, dzi is la that edzo instant healing? veve In fact, brother, I'm a sese si ke le Christian. I tagome believe in nam God, la but it has etsa never dzo happened to me. Instant healing, eye I've never experienced esia something like that. nyemewɔ So when numetoto they sia said we tɔgbe should kpɔ come out for our testimony, I said, no, eye I will go eko to to the na house mi and be check mava myself and see aɖi if ɖase it la is meva completed. awɔ So mayi aƒeme yesterday, makpɔ when I bena was in the dɔyɔ afternoon, I vavãe couldn't ma go out. This dawn, I woke up and put on the light. I eye decided to ŋdzia la look mefɔ at eye small. I, metsi dzo le nye when xɔ I me raised eye my mebe head, makpɔ I dzoa saw the light. eye Nothing mekpɔ happened. I dzoa said, let me naneke go medzɔ out ɖe and dzi see. o So magblɔ I mayi went ɖe out. hie mava Nothing kpɔ happened. I nu said, let me wait meyi for the ɖe sun kɔ to ehie raise na up. So naneke when the medzɔ sun rose, eye I mekpɔ do like ŋdɔkutsu this. Nothing happened. eye Say, hey, naneke thank medzɔ God. mebe So e this evening, akpe I na thank Mawu God for what the Lord eye has wetrɔ ya done la meva for ma me. ɖi ɖase Amen. ku ɖe nu Thank si God, ke we Mawu thank wɔ God, nam we la thank God. ta. So what she described was likely a case of chronic sinusitis. And this manifests as chronic offensive mucus discharge from the nose and chronic headaches. But after the prayer of the man of God, she is fine. Le Mawu ƒe ame ƒe gbedodoɖa megbe la, ekpɔ hayahaya blibo. Praise the Lord. Kakafu ne Prepare aƒetɔ. for your own miracle. Dzra ɖokuiwò ɖo na wò Once you are here, the nukunuxɔxɔ. Lord is going to minister to you. Ke ne va teƒe sia la, Mawu Let's aɖe listen to the eɖokui administration of the Alpha afia wò. Location Choir. Míase teƒe si ke wole wɔ dutoƒomɔnya kaka le la ƒe hadziha ƒe hadzidzi. So that Is your mic on? No, we don't know. In case you have fallen by the wayside of life, dreams and visions shattered, you are broken inside. You don't have to stay in that ship that you're in. The porter wants to put you back together again. Oh, the porter wants to put you back together again. In case your situation has turned upside down and all that you accomplished is now on the ground. You don't have to stay in the shape that you're in. The Lord wants to put you put you back together again. You find joy in the Potter's house. He will give you joy. Joy in the Potter's house. If you're looking for peace in the midst of the storm, you find perfect peace in the Potter's house. You find love in the Potter's house. Unconditional love. Love in the Potter's house. You find salvation for your soul. In the Potter's house. Surely you find it, you find it, station in the Potter's house. If you need healing for your family, you find it, you find it. If you need healing for your family, in the Potter's house, surely deliverance in the Potter's house. You need deliverance in the Potter's house. You find everything you need in the Potter's house. You find everything you need in the Potter's house. Because the Potter wants to put you back together again. Oh, the Potter wants to put you back together again. Praise the Lord. I welcome you to the third day of our global crusade with Kumuyi, coming to you from the Independence Square, Accra, Ghana. The convener and the general superintendent of the Deeper Christian Life Ministry, Pastor Dr. W.F. Kumuyi, is ready with God's word to save, to heal, and to set the captives free. Amewo woakpɔ xɔxɔ, woakpɔ dɔyɔyɔ eye nukunu wa asu amewo si. Hafi woava la, míakpe hadzila si ke míekpe be wòadzi ha na mí le ɖoɖo sia me. Jad Garen Anderson. Friends, Matt and Mary, we're here to lead you in worship. Welcome to the Deeper Life event. Jared Thank you, Dr. Anderson, la dzi ha Kumuyi, na for mí. having us all join together in singing, clapping our hands, Mía adzi ha na raising aƒetɔ, our míaƒo asi voices, kpe moving our eye bodies. mía míakɔ míaƒe music. gbewo dzi eye mía akafu Blessed be your aƒetɔ, name. mía ayra wò kɔ kɔkɔe la. Blessed be your name in the land that is plentiful, where the streams of abundance flow. Blessed be your name. Blessed be your name when I'm found in the desert place. Though I walk through the wilderness, blessed be your name. And every blessing you pour out, turn back to praise. And when the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be your name with the sun shining down on me. When the world's all as it should be, blessed be your name. Blessed be your name on the road marked with suffering, though there's pain in the offering. Blessed be your name, and every blessing you pour out, I'll turn back to praise. And when the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious. Sing it again. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Oh, play it now. Yeah, you give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, blessed be your name. You give and take away. You give and you take away. My heart will choose to say, blessed be. Oh, one more time. You give and you take away. You give and take away. My heart will choose to say, oh, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Yeah. Blessed be your glorious name. Oh, oh, oh. We're singing to the one who can do anything. Nothing is impossible. I believe it today. Nothing is impossible. Nothing is impossible. Well, I searched the world, but it couldn't fill me. A man's empty praise and treasures that fade are never enough till you came along and put me back together. Now every desire is now satisfied here in your love. Oh, there's nothing better than you, Lord. There's nothing better than you, Lord. There's nothing, nothing. Lord, you see them all, and you still call me friend. 'Cause the God of the mountains is the God of the valley. And there's not a place your mercy and grace won't find me again. Oh, there's nothing better than you, Lord. There's nothing better than you, Lord. There's nothing. Nothing is better than you. Nothing. Lord, there's nothing better than you. Lord, there's nothing better than you. Lord, there's nothing. Nothing is better than you. Nothing is better. Nothing is better than you. You turn mourning to dancing. You turn bones into armies. You turn seas into highways. You're the only one who can. You turn graves into gardens. You turn bones into armies. You turn seas into highways. You're the only one who can. You turn graves. You turn graves into gardens. You turn bones into armies. You turn seas into highways. You're the only one who can. You're the only. You're the only one who can. You're the only. You're the only one who can. Oh, there's nothing better than you. Lord, there's nothing better than you, Lord. There's nothing. Nothing is better than you. Oh, there's nothing. There's nothing. Oh, there's nothing. Nothing is better than you. It can change anything, transform anyone. You're the Redeemer. You're the Redeemer, my healer. You turn graves into gardens. Yeah, oh Lord, you're the only one who can. So good. Friends, we're going to attempt a song. It's not in my language. I don't speak this language, but I want to speak it. I want to try it. Called Onyame. Nyame kokroko beni. Onyame kra kraka. I'm gonna try it again. Onyame kokroko beni. Onyame kakraka beni. Onyame kokroko. Onyame kakraka. Abode ninya kotowo. Abode ninya kotowo. Onyame kokroko. Onyame kakraka. Onyame ye. Onyame ye. Onyame ye. Onyame ye, mame. Come on, sing it. Onyame ye. Onyame ye. Onyame ye. Yummy yeah, mame, I'll sing it again. Onyame yeah. Onyame yeah. Onyame yeah. Yummy yeah, mame. I can't stop. Onyame yeah. Onyame yeah. God is good all the time. Onyame yeah. Yummy yeah, mame. Onyame yeah. Onyame yeah. Onyame yeah. Yummy yeah, mame. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. Praise the Lord. Woakafu Mawu. Indeed, our Lord is good. Nyateƒea míaƒe Mawu anyo. And the moment we are all waiting for has Eye come. ɣeyiɣi si míelala eteƒe dzidzi ava ɖo azɔ. And this is the time of the Eye man God has decided to ɣeyiɣi use ke to minister to Mawu you tonight. tia yeƒe amea bena wòa We agblɔ nya introduce na to wòa you nye si. Eye the medzi be convener of makpe GCK, GCK ƒe Pastor zimenɔla Dr. Pastor Kumuyi. Dr. W F Kumuyi. Pastor Akpenɔ. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. Looks like you are expecting something Nɔ nɔ be ɖe wonderful, de ɖokuiwò fia abe ame ɖe yi ke le kpɔ mɔ na nu gã aɖe, Jesus' ame aɖe yi ke le name. kpɔ mɔ na nu kpekpe aɖe, nukunu aɖe gbea le will Yesu come. ƒe ŋkɔ me. Nukunu ma yi ke nele mɔ It has kpɔm na come. eva va ge, eva ɖo tsã vɔe, You will receive. eva ɖo eye le le xɔ ge. Father, Fofo, we thank you today. míede akpe na wò egbea We bless your eye name. míeyra wò ŋkɔ. How great, O how Mawu good, how gã, wonderful and Mawu glorious you nyuie, are. ŋutikɔkɔe ƒe Mawu ka gbegbe nye sia You nènye have o. come for your Eye people. míeva eye nèva A na wò glorious dukɔ. visitation Esia tonight. nye Mawu ƒe amesasrakpɔ And I pray, ŋutikɔkɔetɔ. Lord, Eye every medo gbe ɖa remnant Aƒetɔ of what should bena not be in our enu life, yiwo sweep katã them ɖo away in la, Jesus' enu yiwo name. kpɔtɔ tsi míaƒe agbe me wole be naɖe dzo aɖe wo katã dzo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Do wonders in every life. Nawɔ nukunu le agbe sia agbe me. Bring more joy eye into every nasɔ life. dzidzɔ We're geɖe ge ɖe excited to dzi be sia here dzi me tonight because we're edzi le expecting mía your dzɔm bena visitation. míele teƒe ya sia sia elabena míele mɔ kpɔm na wò Thank you, Lord, amesasrakpɔ for the answer. akpe na wò aƒetɔ bena le ɖo ŋuti na mí Jesus' le name Yesu we ƒe ŋkɔ me pray. míedo gbe ɖa le God has blessed you. Mawu Please, yra wò you vɔ can sit xoxo down. taflatse nàte ŋu anɔ anyi fa Tonight we come to Matthew Sia sia chapter míeva 21. Mateo ƒe agbalẽ ta blaeve ɖekɛlia And I'm me reading to you eye from maxlẽ verse Tso 9. kpukpui asiekelia dzi na mi. Matthew chapter 1, Mateo ƒe agbalẽ ta verse 31, bla verse ve 9. vɔ ɖeke kpukpui And the asiekelia. multitudes that went before Eye and ameha that followed siwo le cried, eŋgɔ saying, kple esiwo le Hosanna eyome la to the do ɣli gblɔ Son bena of David. Hosana na Blessed Dawid vi is la, he that woayra ame cometh si in the gbɔna le name Aƒetɔ of la the ƒe Lord. ŋkɔ la me. Hosanna Hosana in the le highest. dziƒo ʋĩi. They were full of expectation Wonɔ mɔkpɔkpɔ gã aɖe me because of the coming of le Christ. Kristo ƒe vava ŋuti. Christ the King, Kristo fia la, Christ the Lord, Kristo aƒetɔ la, Christ the supplier Kristo of ame yi everything ke we need in nana life. nu yiwo katã míehiã le agbe me. Christ that will take Kristo your life ame yi and ke turn atsɔ your life agbe wò around eye for the wòatrɔ better agbe wò tonight. keŋkeŋ ye wòaganyo aganyo wu fiẽ sia ye wòa- wòawɔe le Look at agbe me. verse 10. Kpɔ kpukpui wolia In verse 10, eye le it kpukpui says, wolia "And me eye when esi he was wòva come Yerusalem into la, Jerusalem, eva all the Yerusalem. city Du blibo was la moved, katã ƒo saying, zi gblɔ bena Who is ame this? ka nye sia? You are here tonight. Ne and le the same to dzi question le they fiẽ ask, sia you are eye asking, nyabiase ma le mewò eye nèle ɖokuiwò biam se Who is bena this? me ka enye sia? The king who has come to Ye nye visit us efia from yi ke heaven. va bena yeasrã mí kpɔ eɖi tso dziƒo Is be the yeasrã mí Savior kpɔ who has come eye to nye save ɖela us yi from ke all our va sins. bena yeaɖe mí tso míaƒe nu vɔ̃wo katã me Is the healer eya ma who ye has nye come to dɔyɔla heal yi ke all va our bena sicknesses. wòayɔ dɔ mí tso míaƒe dɔlélewo katã me Is the mighty eya ma ye deliverer nye who has gaɖela come to ŋusẽtɔ deliver yi us ke from va every bena work of wòaɖe the ga mí devil. tso abosam ƒe dɔwɔwɔ ɖe sia ɖe me Who is this? ame ka enye Is the sia o one that has repla- that has come to replace Eye- our sadness with joy and laughter. eye nye ame yi ke va bena yeaɖe blanuiléle konyifafa ɖa le agbo me Who is ne this? dzidzɔ ava nɔ Is the eteƒe one that has nukoko come wòanɔ to eteƒe make the me kae nye barren esia o fruitful. ame sia ye nye ame yi ke va bena ɖe konua When he visits, wòawɔe wòadzi vi as he esrã mí visits, kpɔ nekpɔa as he ne came esrã wò from kpɔ heaven ɖe to ne earth, ɖi tso dziƒo va he srã wò came kpɔ to ɖe ye supply wòva be yeakpɔ all wò ɖa our ɖe needs. evana bena ɖe enu yiwo katã hiã na wò le And then agbo he mea came to ana wò qualify us eye evana bena yeana for mí heaven. dzena míadze So na that dziƒo when we yiyi leave ale here, gbegbe bena we'll go to eyi me that míele better agbe le anyigba ya eternal dzia place yi si me that is míadzo le made anyigba ya for us dzi megbe la because míayi míava of the nɔ King agbe le who teƒe has nyuietɔ come to kekeake visit. elabena Yesu ye nye fia yi ke ɖi tso dziƒo be yeasrã mí kpɔ yeava kpɔ mí ɖa In verse 11, le kpukpui wuiɖekelia me and the multitude said, eye This amehawo is gblɔ bena Jesus, ame the siae prophet nye of Galilee. nyagblɔɖila Yesu si tso Nazaret le Galilea. That's what the multitude said. Enu yi ke ameha And gblɔ some ma people have never gone beyond ame their mawo meto woƒe liƒoa ŋuti kpɔ o And woƒe some nunya yi people, ke they le wo si cannot womegbe ŋuti read kpɔ o all the ame names of yiwo those towns wom- on the map. womate ŋu ayɔ yeƒe nutete katã o There are people that A- only know ame the aɖewo name li of their town and wodze the si name of woƒe their du ƒe tribe, ŋkɔ ko and all they kpakple know woƒe is kɔta ƒe Galilee. ŋkɔ koe eye woawo ya Galilea koe wodze si ta ye ŋuti ko wobe nye nyagblɔɖila But na rest of us Galilea already know now vɔa xoxoa míawo mí ɖo la that nye bena God the be Father in Mawu heaven fofo la le has dziƒoa promised a king, a edo Lord nugbe that will come edo to nugbe all the efia world ɖela beyond yi ke Galilee, la va to the eye Gentiles, to wòava the ɖe nations xexea everywhere, aɖe and xexea he godoo come, and he's eva na here trɔ̃subɔlawo today to eva bless na you. yudatɔwo eye eva egbea bena wòayra o And in verse 12, eye le kpukpui velia me verse 12 says, kpukpui velia And gblɔ bena Jesus eye went Yesu yi into ɖe the Mawu temple ƒe of la God me and cast eye out wònya all ame siwo them katã that le nu sold dzram and kple nu bought ƒlem in the le Mawu temple, ƒea me and la do go overthrew eye all wòmu the tables gaɖuɖɔlawo of the ƒe money kplɔ̃wo changers kple and ame the siwo le seats of akpakpa dzram them la ƒe that sold zikpuiwo ƒu doves. anyi. Eva bena wòagatrɔ gbugbɔ tu míaƒe agbe. Nekpɔa, yeaɖo yi ɖe. Ne le le mɔ dzi zɔ yina la kpɔ woŋlɔna ɖe nuwo dzi bena woŋlɔna ɖe panowo dzi bena dɔ wole dɔ wɔm le mɔa dzi ye woɖena nu ɖe le afi ɖe woaɖe kpewo tso asɔ kpewo da ɖe afi ɖe eye ame sia ame la nɔ gblɔ be o nu ka tutue le dzɔ le mɔa ƒe afi ya ya o. Wotrɔ le wɔ dɔ le mɔa ŋuti ye. Eye ne Yesu va bena yeatrɔ gbugbɔ tu míaƒe agbea, egena ɖe gbedoxɔa me, míaƒe ŋutilã ƒe gbedoxɔa me. Eye ne ege ɖe emea, eʋuʋuna nu yi ke li ke le afi ma gbe be maʋuʋua, eʋuʋui nɛ. Eye nu sia nu yi ke ɖi abe nu tsaka, nu dzagudu ene, wobe tso, nu ka tutue le dzɔ le teƒe ya o? Nɔ te yi miniti aɖe ko, eye wò ŋutɔ nànya nu yi ke le dzɔa. Mebe woagatrɔ gbugbɔ aɖo nuwo te le agbewò me. Woagatrɔ atu nuwo le agbewò me. Eye Mawu awɔ nu yeyewo le agbewò me ale gbegbe bena esi wòawɔ dɔa kekekekekeŋ vɔ ye Mawu ƒe asi ava agbewò dzi le fiẽsi ya. O, ame yiwo dze si wò tsã ɖe, ne wogakpɔ wòa, womaganya be wòe o. Le kpukpui wuietɔ̃lia me, kpukpui wuietɔ̃lia, eye wògblɔ na wo bena, Woŋlɔe ɖi bena, Yesu nya nu yi ke woŋlɔ da ɖia. Gbedoxɔmenɔla mawo katã ɖe, womedze si Mawu ƒe nya, womedze si Mawu ƒe taɖodzinu o, womenya nu yi ke ŋuti ye gbedoxɔ ma le afi ma ɖo o. Fia si ya me dze mana nanye. Mawu nye, Kristo nye. Enu yi ke woŋlɔ ku ɖe agbewo ŋutia, Mawu nye, Kristo tsã nye. Agbalẽ, taɖodzinua, ɖeɖekpɔkpɔ kpakple lãmesẽ yi ke Mawu ŋlɔ sɔ ku ɖe ŋuti o. Enu yiwo katã Mawu ŋlɔ ye míawo mí le agbea me eye mí menya nu yi ke woŋlɔ da ɖi o eye nu yiwo woŋlɔ da ɖia mí mele edzi zɔm o eye míaƒe agbea dzo tsaka da ɖia. Esi Kristo, efia yi ke ɖi tso dziƒoa ɖe, enya nu yi ke dziƒoʋĩtɔ la eŋlɔ sɔ ku ɖe ŋuti o eye fiẽsi ya Yesu Kristo awɔe be nu yi ke woŋlɔ ɖe agbewò ŋutia atsɔe va agbewò me. Egblɔ bena, eye wogblɔ na wo bena woŋlɔ ɖi bena nye aƒe la woayɔe be gbedoxɔ, ke miawo mietsɔe wɔ adzodalawo ƒe doe. Ame yiwo yina gbedoxɔ ma mea, womede ŋugble kpɔ gbeɖe bena ɖe be gbedoxɔa mele zɔ ɖe Mawu ƒe tameɖoɖo, Mawu ƒe ɖoɖo yi ke wòɖo ɖo gbedoxɔa ŋuti womenya kpɔ o. Eye ame yiwo wokpɔna mí woakpɔ agbea le akpa ya, agba le agbea le enuwo trɔ ta ɖe gbo eye Abe nu mae Mawu le dzi, ema nyi Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Gbeɖe, me nenemae o. Mawu ƒe tameɖoɖo ɖe na amegbetɔ ɖe ye nye be míakpɔ ɖeɖe eye míakpɔ lãmesẽ eye dzidzɔ nanɔ mía me eye Aƒetɔa sɔ gbe bena wòawɔ ema le agbo me le fiẽsia. Eye le kpukpui wuienelia me, le kpukpui wuienelia me egblɔ bena eye nukuagbatɔwo kple tekunɔwo va egbɔ le Mawu ƒe la me eye wòda gbe le wo ŋu. Gbedoxɔa ƒe zazã ɖe? Wò gbedoxɔa ƒe zazã, agbewò ƒe zazã, wò ŋutilã le nàzãe, wò dzeƒe, enu yi ke tae Mawu Ŋusẽkatãtɔa wɔ wò ɖoa, woakafu Mawu elabe fiẽsi ya nàkpɔe asu asiwò eye wò ŋutɔ nàwɔ yeƒe numetoto le Yesu ƒe ŋkɔ me. Fia sia mele nu ƒom na mi sɔ ku ɖo efia dziƒofia ƒe amesasrakpɔ. And Christ is that king. Kristo ye nye fia ma. Christ is that reformer. Kristo ye nye ame yi ke Christ trɔna is the ame ƒe one that agbe. will make your Kristo life fit ye nye to the ame yi original ke plan and awɔe be purpose of God. agbewòa wòazɔ ɖe Mawu ƒe tameɖoɖo yi ke wòɖo ɖe agbewòa ŋutia, The agbewòa nazɔ royal ɖe edzi. visitation of the king from Dziƒofia heaven. ƒe amesasrakpɔ. Three things we're looking at before Enu we tɔn pray. ye And mi the la prayer kpɔ kafi tonight míado gbe will ɖa do eye something gbedodo ɖa fiẽsi ya ɖe heavenly in awɔ every nu life here kplikpa ɖe awɔ dziƒo ƒe dɔ kplikpa ɖe le agbewò me fiẽsi ya. Now, number one, Enu gbãtɔa, the royal ɖoƒe visit gbãtɔa, that pardons earnest efia sin. ƒe amesasrakpɔ yi ke tsɔna tsɔtsɔke nana nuvɔ̃wɔla. Royal visit. Nuvɔ̃wɔla yi ke le Uh, You know, when we were very young, dziƒo ƒe fia ƒe you know, our amesasrakpɔ people efia used to sra wo kpɔ threaten us kpɔ with ame aɖewo li somebody coming. wodona vɔvɔ̃ na mí na ame ɖe ƒe vava be ame aleke gbɔna so If you are wodona crying, ye ne le le avi fama they say policeman wola is gblɔ be coming. ah kpovitɔ gbɔna alo Policeman is wobe coming. kpovitɔ gbɔna That, that's supposed to make ye you ne keep- gblɔ be keep kpovitɔ quiet. gbɔna koa ne le se All kpovitɔ the koa peace na you zikpui have, kpoo ye na all bɔ the nu sorrow you kpoo have, ye ɖo all the ill-treatment blanui you lele have yi from ke le other me people o around you. alo nu yi ke le dzɔ ɖe dzi wa The policeman is wobe coming. kpovitɔ gbɔna lo Or if they say a soldier kaka is wobe coming, ne wobe sɔdza they're gbɔna supposed to E- make egblɔ be you ele gblɔ nɔ be swallow all sɔdza your gbɔna pain. ee bɔnu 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 tutu aɖasiwo And kekem now when they say eye the ne king is wogblɔ coming, be the chief efia of the other gblɔna village is coming. wobe fia kɔƒe kemea me ƒe fia gbɔna Sometimes what ya it ɖo means ya is you enu should yi wole pretend now gblɔa that ye you're nye happy, be although be you are wotsi be sorrowful. woawɔe You should bena pretend edzi that ne dzɔ everything is o all right, ɖewo although mahi you know everything wole is not gblɔm like the king is bena coming. wobe fia gbɔna efia gbɔna wole wɔm bena na na nakpɔ dzidzɔ King Jesus is different. fia yesu ya ƒe nya ya to Give me vovo good amen. gblɔ nam be amen gbagbe ɖe You're sick and they say the king ewoe is dze dɔ coming. yewo tonɔ be fia la gbɔna You are sinful, they say the ne king le is le nye coming. nu vɔ me yewo tonɔ be fia You're gbɔna depressed and they ewoe say the king is coming. agbawu wo eye wotonɔ be fia la You're gbɔna fortunate in life ewoe and they say the agbeme king is tsaka coming. do yewo tonɔ be fia la gbɔna The coming of the king. efia ƒe The vava blind and the lame nuku came to agbatɔwo him kple in the kplibɔkplibɔtɔwo temple. He wova egbɔ came le to the gbedoxɔa temple me and woyi now ɖe yesu he's gbɔ yesu yi ɖe restructuring gbedoxɔa me everything eye wòge ɖe and he gbedoxɔa mea healed eɖɔ nuwo katã them ɖo le gbedoxɔa and me vɔ healed them all. emegbea eyɔ dɔwo katã eye wokpɔ lãmesẽ Number two, the Evelia. recurrent visits that heal every sickness. evelia ye nye amesasrakpɔ You remember the hena recurring, dɔyɔyɔ what was tso it, something is dɔlélewo recurring, katã me recurring, ele like va the me gale va recurring, me the gale va eczema is amesasrakpɔ coming yi ke and gadze coming me and gadze coming yome ke and up evana and up agava and up, agava and you will never agava stop eye visiting your yeƒe life. vava ɖe yeƒe agbome vava madzudzɔ gbe ɖo anɔ va agbome agano va agano va ke The recurrent visits that heal amesasrakpɔwo every ɖe enu sickness. enu hena dɔyɔyɔ tso dɔlélewo Number katã three me is the received eye etɔ̃lia visitation ye nye that prevents eternal suffering. amesasrakpɔ yi ke naxɔ bena We're looking nàgbe at nu number ɖa le one. fukpekpe mavɔ gbɔ Number one, míakpɔ enu we're gbãtɔ looking at enu the gbãtɔa royal visit míele that kpɔ pardons efia ƒe earnest amesasrakpɔ sinners. yi ke hena tsɔtsɔke vɛ na nuvɔ̃la yi ke se veve nuvɔ̃la Some nudila people don't like their name. ame aɖewo lia woƒe ŋkɔ medzɔna Why dzi did na they wo give me this kind of name? wobe nu ka ŋuti wotsɔ ŋkɔ ya nam o Because this is what I know it elabena means. enu yi menya be ŋkɔa don't ƒe like gɔmeɖeɖea the ye ya name. ŋkɔa ƒe gɔmeɖeɖea ewɔe Well, be ŋkɔa medzɔ dzi change nam o the name if you nuka don't like the nuka name. ne ŋkɔa medzɔ dzi na o atrɔ ŋkɔe At present, before the king visits you, A- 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 aƒetɔa name ava is a gbɔ o sinner. ye kafi na aƒetɔa ne wòava You gbɔ cannot do ŋkɔ any wòe nye other nu thing vɔ̃ but la the name. ye wò ŋutɔ mate ma wɔ naɖeke sɔ ku ɖe ŋkɔ ma Adam ŋuti o and Eve Adam kple Xawa conferred that name on woɖo you. kpe ŋkɔ ma dzi na wò da ɖi xoxoxo kafi tso Society, eye looking at who you amegbetɔ are, yiwo le kpɔ how o you live wonya in le the ke pub- le le in the wonya private, le in the ke le public, nɔna they agbe conferred le that adzame name le on amewo you. ƒe ŋkume woɖo kpe ŋkɔ ma dzi bena nu vɔ̃ la ye nenye Your own ye character wò ŋutɔ di ke confirms le that asiwòa name, ele then ɖo that's your kpe name. ŋkɔ ma dzi bena ŋkɔwoe ma. Ye amegbetɔwo, ame sia ame yi ke dze si wò, wonya ame yi ke ŋkume nènye eye wodze si nuwɔnawo, wodze si ɖi yi ke le asiwò ye woawo le to wole ɖo kpe edzi be ŋkɔ tutu ŋkɔwòa ye ma tututu. Ye ne ŋkɔwòa medzɔ dzi na wò oa, ɖɔli ŋkɔe. Ye Kristoe ava ɖo. Fiẽ sia Yesu atrɔ ŋkɔ ma na wò. Mebe ɖe Kristo va ɖo dziƒo be amesrãkpɔ ɖela, ame yi ke srãna ame kpɔ tso dziƒo ɖela eva ɖo. Akpe na Mawu elabena Yesu gbɔna kpakple ŋkɔwòa. Dziƒo mayɔ ŋkɔ ma na wò ke o. Dziƒo magayɔ wò be nuvɔ̃wɔla ke o. Mawu magayɔ ŋkɔ ma ɖe ŋutiwò ke o. Kristo yi ke ɖona kpe edzi, Yesu yi ke sɔ ŋkɔa gbɔna na wò ɖe, magayɔ ŋkɔ xoxotɔ ma yi ke nye nuvɔ̃wɔla, magayɔ ŋkɔ ma ke na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye ne le yi klo dzi be nàdo gbe ɖa ɣesiaɣia, dziƒo Fofo la la kpɔ wò. Ma, mayɔ wò be nuvɔ̃wɔla o, elabena nuvɔ̃wɔla gomekpɔkpɔ aɖeke mele esi le dziƒo o. Atrɔ ŋkɔ fiẽ sia. Mebe Aƒetɔa atrɔ agbo le fiẽ sia. Míele kpɔ Marko ƒe agbalẽ ta ve eye maxlẽ tso kpukpui gbãtɔa dzi. Marko ta ve kpukpui gbãtɔ. Eye esi wogayi ɖe Kapernaum le ŋkeke aɖewo megbe la, wose bena ele aƒea me. Yesu va ɖo aƒea me. Yesu va srã Kapernaum. Yesu va srã Togo kpɔ. Yesu va srã Lome ƒe dua kpɔ. Eye le kpukpui velia me, le kpukpui velia me, egblɔ le kpukpui velia me, eye ame geɖewo lo, wobe ame geɖewo ƒo ƒu ale bena womegakpɔ nɔƒe aɖeke le ʋɔtrua nu hã o. Eye wogblɔ nya, eye wògblɔ nya na wo. Ne efia ƒo nu ƒo ɖe, eto na vovo na ame dahevi yi ke le mɔ dzi ƒo nu ƒoa, efia ƒe nuƒo to vovo nɛ. Ne dziƒo kple anyigba wɔla ƒo nu ƒo ɖe, yeƒe nuƒoƒoƒoa to na vovo na nuwɔwɔwo ƒe nuƒoƒoƒo. Ne eƒo nu ne eƒo nu na ahomu yi ke le tu le agbo me ebena ɖoɖoe ne zia zi ɖeka zi ɖeka zi ɖeka aƒu dzagbowo ɖo la zi ɖoɖoe elabena ƒu kpakple dzi dzi edzi gbɔgbɔ vɔ̃wo wo katã ne Yesu Kristo ƒo nu ƒoa womate ŋu atsi tre ɖe fia ƒe nuƒoƒoƒo ŋuti o. Enya sia nya yi ke wò ɖela agblɔ, yi ke nye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nya ye wòagblɔ. Dɔyɔla aɖe nya kae wòagblɔ? Agblɔ dɔyɔyɔ ƒe nya ye wòagblɔe. Nya kae efia efia agblɔ? Agblɔ fia ƒe nya, agblɔ fia efia ƒe nya. Gaɖela aɖe nya ka tɔgbe wòagblɔ o. Ame ke ɖena game aɖe nya kae wòagblɔ? Aƒo nu tso gaɖeɖe ŋuti eye eƒo nu na wo, eɖe gbeƒã nya la na wo. Enya yi sem nèlea yeƒe nyae loo. Ɖela ɖeɖe ƒe nya, dɔyɔyɔ ƒe nya, gaɖeɖe ƒe nya, enya yi ke nana ame xɔxɔ. Eye ne le sea, le eyina ɖe ame ƒe dzi me eye zi ɖeka ne nya ge ɖe dziwò mea, enu sia nu yi dze, nu sia nu yi ke hiã be woawɔ be nàkpɔ ɖeɖea, ɖeɖekpɔkpɔ suna asiwò. Kpɔ kpukpui tɔ̃lia le teƒe ya. Le kpukpui tɔ̃lia me, eye ame ene tsɔ lãmetututo aɖe gbɔna va egbɔ. Lãmetututoa nenema wodzi tso kaka dada ƒe dɔme. Ame aɖe la te ma gblɔ be o wotsi megbee. Exɔa ɖɔ vɔe kaka mɔ megale ʋɔtrua gɔme o. Wotsi megbee eye ŋutsu ma yi ke kplibɔ ŋusẽ ɖeke megale esi o. Ye ŋutɔ tsi afi ma kplɔ bɔ magate ŋu awɔ naneke o. Ame ene kpata ye lée. Ame ene wolé aba ƒe kɔna ɖeka ɖeka ɖeka. Ame ame ene kɔkɔe va. Vɔa wotsi megbe. Ah, ŋutsua megblɔ be ah, ee, mi tsi megbe lo, zikpuiawo katã vɔ, mitrɔ kɔkɔ mi aƒe me. Ne nèle ʋiʋlim na nane, ne wò ŋutɔ nènyae be ɖe efi ya koe nye teƒe mamlɛtɔa ye ke makpɔ ɖoŋtia le, ne wò ŋutɔ nènyae bena egbe ya kokokoa nane ɖo la dzɔ ɖe, ele be nàʋli. Maɖe mɔ na amegbetɔ ƒe agbɔsɔsɔ be nexe mɔ na wò. Maɖe mɔ na aɖikawo bena woaxe mɔ na wò na ŋgɔyiyi o. Nu kae wowɔ? Kpɔ kpukpui enelia. Le kpukpui enelia me, eye esi eye esi womegate ŋu te va egbɔ le ameha la ŋuti o la, le ameha la ŋuti, le ameha ƒe agbɔsɔsɔ ŋuti, woyi woyi ɖaɖe mɔ ɖe xɔ si me wole la tame. Egɔme be ɖa ɖe, wogblɔ be egbe koe nye gbe, kuxi nye ame ɖo la kpɔ ɖoŋtsi nɛ koe. Woyi ɖe xɔa tame eye afi yi ke wole, woyi ɖe xɔ si ke me wolea ƒe tame. Nu ka ye amewo la gblɔ? Enuwɔna ma tɔgbea, nu ka amewo la gblɔ so eŋuti o? Ame yi ke le ʋli, ame yi ke le ʋli ɖe, ele dzi bena ɖe yeƒe kuxia nekpɔ ɖoŋtsi fifi laa. Eya ta makpɔ amewo gbɔ o. Nu yi ke gblɔm amewo lea, manɔ wo gbɔ kpɔm ŋutɔ kura o. Malé ŋku. Nu ka ŋuti amewo le kpɔm mí nenema ya? Alo leke wole kpɔm mí o? Ame yi ke le kame tem ele ʋli. Manɔ kpɔ nu yi ke wole gblɔa gbɔ o. Manɔ se nu yi ke wole gblɔ elabena nukunu dim wole eye nukunu aɖewo la su esi kokoko. Eye esime woŋɔe vɔ la, woɖiɖi aba si dzi lãmetututɔ la mlɔ la ɖe anyi. Esi nèle ʋiʋli ɖe eme eye nègblɔ be fiẽsi ya naneke ŋutɔ maxe mɔ nam o, ɖela ɖo la ɖem, dɔyɔla ɖo la yɔ dɔ nam, gaɖela ele nɛ kokoko be wòaɖe gam, a xɔla ɖo la wɔ nane nam aɖe nye tsã egbe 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 eye fia yi ɖi tso dziƒoa aɖiɖi yayra tso dziƒo kɔ ɖe agbenye me fiẽsi ya. Amen. Look at verse 5. In verse 5, when Jesus saw their faith. Kpɔ kpukpui atɔ̃lia. Esi Yesu kpɔ woƒe xɔse la, xɔse, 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 Aƒetɔa ƒe Aƒetɔa gbɔ vava. Xɔse ka tɔgbe o? Wogbe be yewomana ta o. Xɔse ka ƒomevi o? Woʋli, ʋiʋli le wo me ye wogblɔ be egbe koe nye gbe, egbe ye nye nye ɖeɖe ƒe azã. Nènya, ne be ame aɖe dze dɔ nenema gbegbe kaka wokɔkɔe, wokɔkɔe ɖe aba dzi ɖe, ela nɔ te abe ame aɖe yi ke gbɔdzɔ, gbɔdzɔ kekem. Ne ame ɖe ya la be, o, mi ɖe asi, mi ɖe asi, mi ɖe asi, matsi kplibɔkplibɔ nya me, malɔ̃ gbeɖe o, ya tɔwòa manɔ nenema o, malɔ̃ be yeatsi yeƒe kplibɔkplibɔ ƒe dɔlélea me da ɖi o. Ekpɔ woƒe xɔse. Nuka, nuka ame aɖewo la wɔ? Abe o, kpɔ, míatɔ teƒea ɖɔ vɔ lo. Míawo ya míatɔ mele edzi egbea o. Míatrɔ dzo, gabu me míatrɔ va. Vɔ ame aɖewo yi ke ʋlina, ame aɖewo yi ke dona vevie nua, womanɔ nenema o. Esi wòkpɔ woƒe xɔsea, Egblɔ na lãmetututɔ la bena, Vinye. O, ema mesua? Efia yɔ be vinye. O, efia le yɔ be, o vinye nyɔnuvi. Ema ɖe, e, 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 vinye ma yi ke wògblɔ ɖe, enu geɖe le eme. Gɔmesese gã aɖe ŋutɔ le esi, ebe vinye. Ebe, o vinye. vinye. O, ebe ɖe ebe ebe e, e, tɔnye ao nahe to nam le vɔ̃ yiwo katã mewɔ ŋutia ebe o vinye nyemawɔe nenema o. Ao, etɔnye ɖe nèlɔ̃ bena nu yiwo katã hiãm le agbe mea nànama ebe o vi melɔ̃ be matsɔ wo na wò. Fiẽ sia aƒetɔa le yɔ be vinye. Mebe fiẽ sia ele yɔ be vinye nyɔnuvi. O, eyi ne le va kple xɔse eye nèle mɔkpɔkpɔ me ŋutɔ, nèle ʋiʋli me bena nàge ɖe katsatsa me kpakple Yesu. Ne Yesu yɔ be o vinye nyɔnu, ebe vinye ŋutsu, nànyae zi ɖeka bena ye ya la, yeƒe nuwo katã, nu yiwo katã hiãm nèle esu asiwò. Ebe nu vɔ̃wo wotsɔe ke wò. Wotsɔ wò nu vɔ̃wo ke wò. Ŋutikɔkɔe ƒe nya. Ame ɖe nedo ɣli gblɔ be ŋutikɔkɔe. Nu vɔ̃awo mi menya neni wonye o. Woƒe agbɔsɔsɔ mi menya o. Vɔa egblɔ be nu vɔ̃wo katã wotsɔ wo ke wò. Yeƒe nu vɔ̃wo vɔ̃ɖivɔ̃ɖitɔ yiwo wòwɔ kpɔ le eƒe agbe mea, mía mímenya o. Meka nu vɔ̃ nyranyra, nu vɔ̃ vɔ̃ɖivɔ̃ɖi yiwo wòwɔ kpɔ o. Vɔa ebe vinye, wotsɔ wò nu vɔ̃ katã ke wò. Ao, efia nyenye, efia ye koe la te ma gblɔe na yeƒe fie, yeƒe dumevi. Xexea me ƒe fia, míaƒe fia le míaƒe dumea, yeƒe dumeviwo wosɔ gbɔ. Mate ŋu agblɔ be nu ma ne wolé wò va fia xexea me ƒe fia gbɔa ɖe, mate ŋu agblɔ be wosɔ nu vɔ̃wo ke wò ɖe, elabe milé misɔ dangbe ɖo gaxɔ me. Ame ya ya enye fia gã tso dziƒo, Yesue ma. Yesu ye nye ɖela gãtɔ tso dziƒo. Yesu ye nye xɔla gãtɔ yi ke ɖi tso dziƒo. Eye Yesu le yɔ be vinye. Megblɔ nya ma, meyɔe be vinye do ŋkɔ na esime wova kɔkɔ ŋutsua va o ɖe. Ne le va ɖo Yesua gbɔ gbɔ kafie. Ye nèxɔ edzi se, eye nènye, nèle gblɔ be, O, nuvɔ̃wɔla vɔ̃ɖivɔ̃ɖitɔ ye menye. Vɔa Yesu woe nye ɖela nye. Yesu wò koe nye ɖela nye. Ame bubu aɖeke meli ate ŋu aɖem o, negbe Yesu koe ate ŋu aɖem. Eye meɖe meɖe nu sia nu da ɖe, eye mele ʋli didi gã aɖe le menye, eye mɔxenu aɖeke mate ŋu anɔ te mo, naneke mate ŋu axe mɔ nam o. Ye ne meva ɖo Yesu gbɔa, magblɔ be Yesu nye ya lo, nu sia nu yi ke ko nèdzia wɔe, wɔe le menye. Ɣeyiɣi si ke me nèva egbɔ kpakple dzi bliboa ɖe, ɣeyiɣi ma me wòayɔ be vinye ŋutsu, vinye nyɔnu, wotsɔ wò nu vɔ̃wo ke wò. Efia ƒe amesasrãkpɔ hena tsɔtsɔke vɛ na nu vɔ̃ la yi ke le ʋli. Ɖe nèkpɔ tɔtrɔ yi ke ge ɖe yeƒe ŋkɔ mea? Woyɔe tsã be nu vɔ̃ la. Fifia eva trɔ zu vi, vi ŋutsuvi. Meɖe le to dzi hã, meɖe le se nya ya hã. Me, me, mele dzi ame ɖe le ame ɖe yi ke le se nya ya. Fika nèle, fika nèle o. Etrɔ agbe wò vɔ. E, wò, wò agbe ƒe dzeƒea etrɔe vɔ. Etrɔ agbe wò. Dzidzɔ, dzidzɔ gena ɖe mewò. Eyɔ be vi la, ebe vinye, ebe vinye, dzidzɔ, dziƒo ko nu na wò la, dziƒo ne le va, ne va teƒe ya, eye nègblɔ be, Enye nye vi. No, you are a sinner. Wobe, o, nu vɔ̃ wɔlae nènye. Jesus changed Yesu that. trɔ ŋkɔ nye loo. And he says, now I Eye Yesu am gblɔ nam son. be tso azɔ dzia vie And menye he loo. says, my sin, Eye he egblɔ nam bundles be nu everything vɔ̃ nyewo together elɔ wo katã and he ƒo ƒu says, xɔa. thy Ye wògblɔ son, be thy vinye sins ŋutsuvi, be vinye nyɔnuvi, forgiven thee. wotsɔ wò nu vɔ̃wo ke wò. Say amen Gblɔ be if you have said that. amen ne le da asi ɖe nya ma dzia. I'm coming to number two Fifia now. meva ɖoƒe evelia azɔ. Point number two, Mawunya the ƒe akpa evelia. recurrent visits that heal every sickness. Amesasrakpɔwo enu enu yi ke hena dɔyɔyɔ vɛ na dɔlélewo katã. Afi sia afi ke Yesu yi ɖe, Yesu ne yi ɖe Yerusalem, eyi ɖe Kapernaum, alo eyi ɖe Samaria, afi sia afi ke Yesu yia, yeƒe amesasrakpɔa egasrãna wo kpɔ, aganɔ srã wo kpɔ, aganɔ srã wo kpɔ ke. Ɖe nèkpɔ enu yi ke wòwɔ yawo ɖe agbe esi míetɔ ɖoɖo ya dzia? Esrã mí kpɔ. Eyɔ dɔ dɔnɔwo. Ɖe nèkpɔ nu yi ke wòwɔ fi ɖe agbea, ŋkeke yi ke kplɔ yɔ ɖe agbea ɖoa, nèkpɔea? Egayɔ dɔ elabena nukɔ amesasra kpɔ enu enu, amesasra kpɔ yi ke vana ame ɖe enu enu. Eye azɔ míegava ɖo egbea. Ɖewomahi tsɔ yi va ya wɔ ame nɔ mía dome menɔ to dzi o. Ɖewomahi taɖodzi ɖe ŋuti nèle teƒe ya voa, mekpɔ xɔ dɔyɔyɔ, wò ame xɔ dɔyɔyɔ. Vɔa egbea, mebe egbea, mebe egbea, o ame ma yi ke ne kɔkɔ va, ame ma yi ke gbɔ nèle, dɔnɔ ma yi ke gbɔ nèle akpɔ eƒe dɔyɔyɔ. Enu ma yi ke le wɔ hoo le tawo me ye etawo me katã le ɖi hooa, ɖoɖoe na zi. Fiasi ya, ame ma yi ke wode kɔsɔkɔsɔ elabena edze ŋu, edze aɖaʋa, woaɖe ga nɛ le fiasi ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye ame aɖe yi ke nɔ zɔzɔm menyi be ɖe menyi be afɔ ye wòsɔ zɔna o, vɔa fiẽsi ya wò ŋutɔ nàtsi tre eye nàzɔ le afɔ dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yeƒe amesasrãkpɔwo enuenu yi ke hena dɔyɔyɔ vɛ na dɔlélewo katã. Mina míakpɔ Marko ta ve kpukpui asiekelia. Ekae le bɔbɔe, kae bɔbɔ wu be woagblɔ na lãmetututɔ la bena wotsɔ wò nu vɔ̃wo ke wò loo alo woagblɔ bena tsitre nàtsɔ wò aba eye nàzɔ azɔli mahã? He is our king. Yesu ye nye míaƒe fia. Ebe woatsɔ nu vɔ̃ ke ame kpakple woagblɔ be nu wò lãme haya be nu ɖeka wole bɔbɔe ɖe nɛ. Ebe ele bɔbɔe be woagblɔ na ame bena atsɔ nu vɔ̃ dziŋɔ sɔ ke ame kpakple dɔléle gãtɔ woasɔ woayɔ dɔ nɛ nu ɖeka koe elabena ewɔ wo le mɔ ɖeka dzi koe egblɔ nyati ɖeka ko ebe nu vɔ̃wo nu vɔ̃ dziŋɔ nu vɔ̃ barabara nu vɔ̃ nyanyra wotsɔ wo ke o eye nenema ke dɔlélea tsã dɔléle dziŋɔ dɔléle vɔ̃ɖi ŋukpe ƒe dɔléle dɔléle barabara ma yi ke woyɔ be dɔmadamada egayɔ dɔ ma tsã le yeƒe nuƒoƒo me. Ebe ɖe wole bɔbɔ woame evea wole bɔbɔe nu ɖeka koe. Look at verse 10. Mina míakpɔ kpukpui wolia. Le kpukpui wolia, egblɔ be, ke ne mianye bena ŋusẽ le amegbetɔvi la si be wòatsɔ nu vɔ̃wo ake le anyigba dzi. Egblɔ na lãmetututɔ la bena, Look at verse 11. Kpukpui ɖekɛa, mele egblɔm na wò bena, kpɔm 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 e e se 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 ame geɖewo ame geɖewo gblɔ la gblɔ bena mele egblɔm na wò bena ema ame yi ke le ʋli ele dzi dɔyɔyɔ tso dɔyɔla gbɔ eva yi ɖe ɖokui fia eɖe ɖokui fia bena ɖe ame ya ye to vovo ye le ʋli ye ye le te kame ye le dzi nua ye menye bena ɖe eva yi tsi ameha dome ko ye o egblɔ be ɖe kpɔ nye ya dɔyɔyɔ ŋuti meva ɖo Ebe nye ya dɔyɔyɔa me le ʋli ne ŋutɔ ye be na ɖe ameha maxe mɔ nam o eye nye seselelãmewo maxe mɔ nam o eye nye nugblededewo bena o dɔléle ya teƒe didia mɔ ɖeke maxe mɔ nam o. Esu esi abe aleke wotsã tɔwɔ dza su asiwò ene. Mebe ɖe me ebe mele egblɔm na wò bena tsitre tsɔ wò aba ne nàyi aƒewò me. Kpukpui wuievelia, Tete wòtsi tre, eye enumake tete wòtsi tre, tete wòtsi tre. Ne ame aɖe yɔ gblɔ nya aɖe na wò, eye mede ŋugble tso eŋuti o, mewɔ naneke ku ɖe eŋuti o, egblɔe na wò, egblɔe na wò ebe, ebe mele egblɔm na wò be tsi tre eye nàtsɔ wò aba eye mewɔ naneke sɔ ku ɖe eŋuti o. After 5 minutes, Miti after 10 miniti minutes, atɔ̃ alo after ewo a day, eye what did ŋkeke he say? geɖewo va yi le va gblɔ be I've o forgotten what nya ka he ŋutɔ said. tutu wògblɔ I meŋlɔ want be to nya yi ke do it wògblɔ now, lo but I've medzi be forgotten. mawɔe fifi lo We vɔa have meŋlɔ to be have aa immediate ele be ɖe response to the enumake word of the natɔ king. na efia ƒe yɔyɔ ne fia gblɔ nya ɖe na wò ɖe wɔ ɖe edzi zi ɖeka enumake He's talking to you. ele nu ƒom na wò He says, Arise and ebe take up your tsitre bed. mele gblɔ na wò be tsitre eye natsɔ wò He is aba the one nazɔ that said, Arise. yesu ye gblɔ be tsitre He knows I am healed already. enye That's be why nye ya me he ha gave ya me vɔ that word, ye and ŋuti what he wògblɔ nam be says I can tsitre do, enu yi I wògblɔ can alo nu yi do. wòkpɔ be mate ma wɔa mate ma wɔe When he, when he tells you, ne open your egblɔ eyes, na wò be look ʋu up, wò you ŋku can see the nakpɔ light, nu you can nate see ŋu the akpɔ people. kekeli He nate ŋu told akpɔ me, amewo open your egblɔe nam eyes. After egblɔe the nam be final ʋu wò ŋku amen, ne wogblɔ and if amen he said mamlɛtɔa so, he gblɔ knows ʋu wò something ŋku has eye happened. ne I be now open egblɔ my eyes nenema and egɔme be I enye be will nane see. dzɔ ne meʋu ŋkua nye ŋku la kpɔ nu He told those lepers, egblɔ he na said, go anyidzela show amewo bena ɖe yourself miyi to the ɖatsɔ mia priest. ɖokuiwo But the fia leprosy nunɔlawo appeared to still be eye there, but he told us, he anyidoa said, go kpɔtɔ show le dze le wo ŋuti yourself lo to the vɔa ele priest. gblɔ na wo If be he miyi said miatsɔ mia so, ɖokui sɔ he fia knows what has miaƒe happened, and we are nunɔlawo going to prove ne gblɔ it has nenema ɖe enya nu yi ke dzɔ vɔ fifia eye ewoe la wò ɖe afɔa eye nakpɔ kpeɖodzinua And tonight he says, eye give fia up si your ya sickness. egblɔ be ɖe da asi le nu vɔ̃wo Give ŋuti up your weakness. da asi le vɔɖivɔɖi Give nyenya up ŋuti your infirmity. da asi le eh, He said dɔléle wa so. ŋuti yesu egblɔe I know it is done. o menye be yewo gblɔe ewɔe I vɔ ye know it is menye done. be ewɔe vɔ In you. ewɔe vɔ le mewò will la see it. wo ŋutɔ le le kpɔ ge Look at that verse 12. kpɔ And kpukpui velia kpukpui immediately velia he arose eye and took enumake up esi his wòtsɔ bed yeƒe and went aba la forth edo before go le wo them katã ƒe all. ŋkume nenem bena kuvia ɖo wo katã Before us wo all katã lo mí tonight, katã we ƒe will ŋkume see lo you. mídza You are kpɔ o named mídza kpɔ o before, woe but kplibɔ Christ tsã lo said, vɔa Arise, kristo le tɔnɔ be take up your tsitre bed. tsɔ wo You will, aba you'll nayi be aƒe me pushing the ewoe lé gadza wheelchair ɖe in front tutsuna of sã you. kekevi ɖe ne tutsuna sã nɔ ŋkɔ sã vɔa yesu le tɔnɔ be tsitre eye natsɔ wo aba nayi aƒe me He said so. yesu ne gblɔ He is nenema the ɖe truth, ye nye nyateƒe la the life, ye nye kekeli la and the way. eye yesu eganye mɔ He la said eye so. yesu gblɔe He said it to eye you. ne gblɔe na wòa It will happen. eɖo la va me And so it eye says, ale and in so much etsitre that they were eye kuvia all ɖo wo amazed. katã wo katã ƒe ŋkume wòtsitre le eye kuvia ɖo wo Your katã miracle will amaze many nukunu wòa people that awɔ see you. moya na ame geɖe yiwo kpɔna wo dzesi wo tsã Your healing will dɔyɔyɔ yi xɔ surprise ge ne le many ɖe people that see adam you. na wo awɔ moya na wo They were all wo amazed. katã kuvia ɖo That is the way it happens nenema every time. tututu yi wodzɔna ɣe sia ɣi ma lo nenema Jesus spoke wodzɔna to that blind yesu man. ƒo nu na nuku agbatɔ Go ma wash in the egblɔ be pool of yi yi Siloam. ɖe siloe ƒe tɔsisia me nava yi le And tsi he went, eye and he woyi came back eye etrɔ seeing. gbɔ va le nu kpɔm enɔ nu kpɔm You came tonight. wotsa ne va fiẽ si Your ya blind ne le toa eyes dzi fiẽ will si ya see. nuku gbagbãwo la kpɔ nu When the people saw ne him, ame they were esi amewo kpɔe la amazed. kuvia ɖo They said, woƒe Is moti he ya or wobe is he not? eyea alo meye oa Oh, somebody said, ame It's ɖewo le not gblɔ be he, o it's meye o mine. meye o nuku agbatɔ It's ye somebody that ye looks like ne him. ame aɖe ɖi And the ame ɖi man ame ye sat there wòa nusua talking ŋutɔ le about se wo le him. nu ƒom tso eŋuti You'll hear them wo talking ŋutɔ about wo ŋutɔ le dzase wo la nɔ asem kam so ŋuti o Is that the man ŋutsua that ye had ma stroke before? Oh, they say, ŋutsu ma yi no, kplibɔ look, tsã it ye is tension twin ƒoe brother. sã wòtutsua ye ma woabe o me o nɔvi bubue Then ɖi you'll say, ye wo ŋutɔ nagblɔ hear bena me, it enye is me. ye ɖavi enye enye Now tutu ye I can eo walk. fifia ma mele Now zɔzɔm I can fifia stand. mele zɔm mete le Is that tsitre the woman o that had nyɔ goiter nyɔnu before? nyɔnu ma yi No, ke it's not e, her. e, You agbɔn know nɔ her fetome now. ne She ye had ʋu fetome goiter. nɔ It's not te ne her. kaka ye ma o me ye mɔ me ye mɔ o me ye o me ye o And then you will say, ye wo yes, ŋutɔ it's nagblɔ be nye tutu me. ye lo nye ye sia Where is your goiter? fika fika fetowo It's me not tete my aɖe property. o It's metɔ not nye mine. o lo metɔ nye o Metɔ nye o. Yesu gblɔ nam be agbɔa tso eye Yesu kɔe dzo eye metsɔe ƒu gbe. Metɔ nye o. Dɔléle ma yiwo katã yi ke dɔléle mɔ katã menye tɔwò ye o. Gblɔ be dɔléle mɔ meganye tɔnye o. Mebe dɔléle ɖeke meganye tɔnye o. Kristo dɔyɔla esrãm kpɔ mehaya. Nenema kuvia ɖo wo katã eye wokafu Mawu gblɔ bena, Míekpɔ ale nu sia wo tɔgbe kpɔ o. Enu yi mekpɔ kpɔ gbeɖe oa, le le kpɔ ge fiẽ sia. Yeƒe amesasrakpɔ enu enu. Mina míakpɔ Luka ta adre. Luka ta adre kpukpui wuiasiekelia. Luka ta adre kpukpui wuiasiekelia. And John calling unto him two of his disciples sent them to Eye Jesus, Yohanes yɔ saying, yeƒe nusrɔ̃lawo dome Art ame eve va thou Yesu gbɔ, eye that wòdɔ he wo ɖo that ɖe should Aƒetɔ la gbɔ gblɔ come, bena, or do we Alo look wòe nye for ame si gbɔna another? loo, alo ame bubu aɖee míakpɔ mɔ na mahã? Are you the savior or do Ewòe we nye look for ɖela another? yi ke míakpɔ mɔ na alo míakpɔ mɔ na ame bubua? Are you the healer Ewòe or do nye we look for dɔyɔla another? ye míakpɔ mɔ na alo míakpɔ mɔ na ame Are you the bubua? deliverer that Ewòe will nye break gaɖela every yi chain ke of gbana insanity? Or kɔsɔkɔsɔwo, do we look for dɔléle ƒe another? kɔsɔkɔsɔwo, ewòe loo alo míakpɔ mɔ na ame bubu mahã? Are you the way to Ɖe salvation? ewòe Or nye do we mɔ yi look ke for kplɔ ame another? sɔ yi ɖe ɖeɖekpɔkpɔ mea alo míakpɔ mɔ na ame bubua? Look at verse 20. Kpɔ kpukpui blaevea. Verse 20 it Kpukpui says, blaevea egblɔ bena, When eye the esi men ŋutsuawo were va come unto egbɔ him, la, they said, John the wogblɔ bena, Baptist, John Yohanes Baptist Mawutsi hath de sent ta na ame us lae unto dɔ thee, mí ɖo saying, ɖe gbɔwò Art bena, thou he wòe nye that ame should si gbɔna come, or loo look we alo for ame another? bubu aɖee míakpɔ mɔ na mahã? Instead of answering the question by Esime boŋ word, wòaɖo he answered the nyatia question ŋuti by na the wo wonder. gba kple nuƒoa, aƒo nu asɔ ɖo nya ŋuti na woa, mewɔe nenema o loo, esɔ nukunu sɔ Other ɖo people nya ŋuti can na wo. only answer such a question by Ame the word of mouth. ame geɖewo, ame bubu ya anye But ne wola ƒo he nu asɔ ɖo nya answered the ŋuti. Vɔa Yesu question ya, by the esɔ wonder nukunu of the sɔ ɖo master. nya ŋuti. Aƒetɔ ƒe nukunu ye wòsɔ Look ɖo at nya ŋuti na wo. 21. Kpɔ kpukpui blaeve In ɖekɛlia, verse kpukpui 21, blaeve ɖekɛlia, and in eye that le same gaƒoƒo hour ma he dzi cured la, many eda of gbe le their dɔléla geɖewo infirmities and kple plagues. fukpela ge fukpelawo kple ame siwo me gbɔgbɔ vɔ̃wo le la nu. Any question you are asking tonight, Nyabiase the yi Lord will ke le mewò answer ɖe, with a ye miracle. nèle bia se ɖe, Aƒetɔ atsɔ nukunu asɔ ɖo nya ma ŋuti na wò. He will answer with Aƒetɔ wonder Yesu of wonders atsɔ in your life nukunuwo in ƒe Jesus' nukunu asɔ name. ɖo nya ŋuti na wò le agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. You are asking a question. Ne Is he the ne savior nèle nya or bia do we nenɔ look for ɖokuiwò bia se another? be o Yesu eye nye Aƒetɔa alo míakpɔ mɔ na ame He bubua? answers that question by Yesu forgiving your Yesu sin, tsɔ by ɖo taking ŋuti your sɔ le guilt ɖo nya away, ma ŋuti na by wò le bringing esime wòtsɔ nu salvation to vɔ̃wo life. sɔ ke wò Then you eye know wòsɔ your ɖeɖekpɔkpɔ sɔ question na is wò. answered. Ɖeɖekpɔkpɔ yi ke wòtsɔ vɛ na wòa, ye me nànye le be a nyabiase nya ekpɔ ɖo ŋuti. Are you the healer or do we Nenɔ look for ɖokuiwò bia se another? alo nenɔ ɖo biabiam bena o ewòe He nye answers dɔyɔla that alo question míadzi mɔ with na ame healing. bubua? Healing will Ye ela sɔ come dɔyɔyɔ to asɔ ɖo answer nya your ŋuti na wò. question Ne in dɔyɔyɔa ŋutɔ va ɖo Jesus' koa, wò ŋutɔ labe name. wò nyabiase nya kpɔ ɖo ŋuti nam vɔ. Nenema wòava eme na wò le Yesu Are ƒe you ŋkɔ the me. yoke Le be breaker a or do we ewòe look ŋe for na another? kɔkutiawoa He answers alo that míakpɔ mɔ na question ame bubua? by Yesu breaking aŋe the yoke kɔkutiwo le in your agbewò me life. ye wò ŋutɔ nàkpɔ ɖo ŋutia. Are you the Ɖe life ewòe giver? nye kekeli nala, I am dying. agbe nala, o mele Life ku is la, going out of me. agbe nye le do Are la, you the agbe le dzo le life menye la. giver? Yesue nye agbe He nala. answers the question by Ela ɖo giving you nya, life ela ɖo tonight. biabia ma ŋuti na wò le esime And so wòatsɔ we're agbe told ge ɖe me that o. same hour, A, eyi many enumake, were cured of their enumake ame infirmities and their geɖewo ƒe plagues dɔléle dzo zi ɖeka. and of evil Eye spirits. gaƒoƒo ma dzi la, And unto eda gbe le many dɔléla that were geɖewo kple blind, fukpela he gave kple ame them siwo me sight. gbɔgbɔ vɔ̃ le la nu eye wòna nuku agbãtɔ geɖewo kpɔ Look at nu. verse Kpɔ 22. kpukpui blaeve velia. Eye Yesu ɖo enu gblɔ na wo bena, Miheyi ɖagblɔ na ɖagblɔ nu si miekpɔ kple nu si miese la fia Yohanes bena, Nu si miekpɔ kple nu yi miesea, miyi ɖagblɔe nɛ. Aleke ŋkuagbãtɔwo le nu kpɔmee, eye tekunɔwo le azɔli zɔm, eye anidzelawo ŋuti le kɔkɔm, tɔkunɔwo le nu sem, ame kukuwo le tsitre tsim, eye wole nyanyui la gblɔm fia ame dahewo. Ɖoŋtsi atso dziƒo va na wò fiẽ sia. Ɖikekewo katã nukunu atsɔ ɖoŋtsi vɛ na wò. Míeɖo ɖoƒe tɔ̃lia. Enu tɔ̃lia, amesasrakpɔ yi ke nàxɔ eye nàgbe nu ɖa le fukpekpe mavɔ gbɔ. Yesu ye nye ame yi ke xena mɔ na atu mɔ na wò bena màyi ɖe fukpekpe mavɔ me o. Ame bubu aɖeke meli ate ŋu awɔ esia o. Ame bubu aɖeke meli ava yi xe mɔ na wò bena màyi ɖe fukpekpe mavɔ me. Ame aɖeke meli ate ŋu awu ɖo mɔxenu ma ŋkɔ na wò o. Mɔxenu ɖe kpekpe yi ke ame ɖe ate ŋu atua? Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ ƒe yaƒoƒo alɔ woƒe mɔxenu mawo dzo. Vɔa efia kpakple yeƒe fia ƒe amesasrãkpɔa neva srã wò kpɔ fiẽ sia. Yesu ye nye ame ɖeka hɔ̃ ko yi ke ate ŋu aɖe wò, akpɔ tawò bena mayi ɖe fukpekpe mavɔ me o. Eye Yesu metsana ame me o, mekpɔna ame ŋkume o, ame sia ame yi ke ayɔ Aƒetɔa ƒe ŋkɔ akpɔ ɖeɖe. Ɖeɖekpɔkpɔ le fiẽ sia. Agbe mavɔ le fiẽ sia. Akpe na Mawu elabena matsi anyi. Ma Akpe na Mawu elabena nyematsrɔ̃ o. Gblɔ be akpe na Mawu elabena nyematsrɔ̃ o. Elabena Yesu Kristo Ɖela yi ke hena gbɔname ta, ɖena ame tso fukpekpe mavɔ me, nukpe mavɔ mea, Kristo ma eva eye wògblɔ be, Meva gbɔwò kpakple fianyenye. Ne le xɔm, ne le xɔm la, fukpekpe mawo katã la, makpɔ gome le eme o. The received visitation. Amesasrakpɔ yi ke nàxɔ. I stand at the door Ebe and mele knock at tsitre the le ʋɔtrua nu ye mele ƒom. If anyone will Ne hear ame my aɖe se voice nye gbe and open the door, eye wòʋu ʋɔtrua la, I will come ebe in mage ɖe into eme le him. egbɔ. When Christ Ne lives in Kristo you, le agbe le mewòa, you cannot carry Christ mate to ŋu you to alé hell. Kristo la nɔ mewò ko nayi To zo mavɔ mea damnation. gbeɖe o. Christ Kristo anɔ lives mewò in you. nayi ɖe fɔbubu mavɔ And mea the gbeɖe o, only mate ŋu va eme o. place you can Kristo go le is agbe le mewò, afi heaven. ɖeka hɔ̃ ko yi ke nàte ŋu ayia ye ko nye dziƒo. You are going to heaven. Nèle mɔ dzi yina dziƒo. Once Christ comes in, Zi ɖeka yi ne Kristo ge and ɖe you eme ɖe, receive him, ye nèxɔ and Kristo you ɖe, abide in eye him, nèle and Kristoa you me, stay with him, eye nèle and he Kristoa gbɔ, stays with eye Yesu you, tsã le gbɔwò, heaven is guaranteed dziƒo ya for la, you. ekpeɖodzinue wònye na wò. Amen. Amen. Look at John chapter Mía, 1, mina míakpɔ Luka, verse Luka 11. ta gbã, kpukpui wuievelia. He came unto his own, and his own Eva received him ye ŋutɔ not. etɔwo gbɔ eye ye ŋutɔ tɔwo mexɔe o. You know why? Le nya nu yi tia, They had to drop kpukpui tradition ɖekelia, and then wodzi embrace bena transformation. wodzi be woato kɔnu ekɔnyinyi dzi. He came unto his own, Eya and his own eva received ye him ŋutɔ not. tɔwo gbɔ eye ye You know ŋutɔ why? tɔwo mexɔe o. They had to drop Le nya nu yi ke the ŋutia, law of wodzi the bena old ɖe covenant and woasɔ have nubabla and receive xoxoa me the tɔ, love nubabla of the xoxoa new ƒe covenant. se asɔ ɖɔli nubabla yeyea tɔ. He came unto his own, and Eva his ye own ŋutɔ tɔwo received gbɔ him eye ye ŋutɔ not. tɔwo mexɔe o. You know why? Le nya nu yi ta, They had to forsake self-made man and have the Savior-made man. wòdi be woagbe nu le Wo ŋutɔ ɖokuitɔ dzim wole. Dadalawo wonye. Their pride, I saved Wole myself. wole gblɔ be nye ŋutɔ nye ŋutɔ. Their pride, self-righteousness. Nye ŋutɔ ɖokuinye ƒe dzɔdzɔenyenye dzim wonɔ. Drop that Ele be and have nàɖe ema ya the dzo righteousness eye of God nàxɔ coming Mawu through ƒe Christ. dzɔdzɔenyenye to Kristo dzi. And for, for those traditional Eye na Jewish worshippers, Yudatɔ that was too much for them. kɔnyila mawoa, But wokpɔe then in nu verse sese 12, in verse Kpukpui 12, it says, wuievelia, but as ke many ame as geɖe received ale him, si nu xɔe la, They said those, all those laws, all those Jewish Ebe traditions, they have not Yudatɔ helped me for centuries. And trɔ̃subɔla now mawo, Christ has Yudatɔ mawo, come, the Savior Yesu has Kristo come, ɖela va ɖo, salvation has come, ɖela as va many ɖo, as received ɖeɖekpɔkpɔ va ɖo. him, Ame geɖe he ale si gave nu the xɔe la, power to become ena the sons ŋusẽwo of God. be woazu mawuviwo. Self-righteousness. Ame ŋutɔ ame ɖokui ƒe The dzɔdzɔenyenye. self-made man. Ame ŋutɔ ame ɖokui Who wants to awɔ brag? ɖokuiwò. The self-made woman. Na Who na wants to brag? na nèdi be nàɖo ɖokuiwò ɖe I dzi. saved myself. Nye ŋutɔ maɖe ɖokuinye. That bragging will never surface. Masu o. Because you cannot save yourself. Elabe I want mate ŋu you aɖe to, ɖokuiwò you o. know, You don't even have to try. You can Mehiã imagine. mehiã be ɖa name kpɔ ŋutɔ tsɛ o. Nàte ŋu You're asusui. wearing boots. You are wearing shoes Nèdo afɔkpa. that has straps, Nèle do afɔkpa string, and then you bend down eye nèbɔbɔ. and you want to pull yourself up through those with those strings. Eye nèdi be Not nàkɔkɔ possible. ɖokuiwò kple afɔkpa ma. Mate ŋu awɔe o. Only He is the Savior. Yesu ɖeka pɛ koe nye ɖela. Only He is the Redeemer. Yesu ɖeka pɛ koe nye xɔla. And when we receive Him, Eye ne míexɔea, isn't that very simple? ɖe mele bɔbɔe oa? As simple as somebody knocking at your door. Ele bɔbɔe and abe ale go yi ke there ame aɖe la and nɔ you ƒo open ʋɔtru the eye door wòya and nàyi say, eye "Come nàʋu ʋɔtrua nàbe ge ɖe eme. Nenema ko wòle bɔbɔe ɖe loo. And Jesus says, I came Eye from Yesu le heaven. gblɔ be meɖi tso dziƒo. I came to redeem Ebe you. meva be maɖe wò I ye. came to save Yesu le you. gblɔ meva be maɖe wò, mana wò ɖeɖekpɔkpɔ. Receive him. Xɔ Yesu. Open the door. Ʋu ʋɔtrua nɛ. Look at him. Kpɔ Yesu. Say, come Gblɔ be in. Yesu ge ɖe me. Then he becomes Eye your Yesu la ge Savior. ɖe me ko ezu ɖela o. He becomes your Lord. Ye Yesu la zu aƒetɔ o. He becomes your Ye Yesu la zu Redeemer. xɔla na wò. And then he gives you the power Eye to ana wò become ŋusẽ the son bena of God, nàzu the daughter Mawuvi, of God. Mawuvi ŋutsu, Mawuvi nyɔnu. Even to them that believe on his name. Ame siwo xɔ eƒe ŋkɔ dzi se. Simple. Ele dzaa ɖe You ko. take that simple step tonight. Afɔɖeɖe dzaa bɔbɔe ma You ɖe will have la ɖe afɔ ma. Ne le ɖe afɔ ma fia si ya You will ɖeɖekpɔkpɔ asu have asi o. healing. Dɔyɔyɔ asu asi You o. have deliverance. Gaɖeɖe asu asi o. You have joy. Dzidzɔ asu And asi the o. suffering, the sorrow of Eye your life fukpekpe will be taken away. blanuilele yi ke le agbo mea woaɖe dzo. Congratulations, salvation has come. to you. Mekafu wò ŋutɔ elabena ɖeɖekpɔkpɔ va ɖo nɔ The fia si ya. king has come to your door. Efia la va ɖo ʋɔtrua gbɔ. The royalty has come Efia and is nyenye, fia ƒe approaching you. gãnyenyea I brought eva salvation from eva eye heaven ele gblɔ and na I'm bena here ɖe to give you metsɔ that ɖeɖekpɔkpɔ tso salvation from dziƒo vɛ na wò meva be matsɔe na wò ye mele agboa nu bena And it matsɔe na doesn't wò matter the number, eye as many meka as nu vɔ̃ neni yi received ke wonye o him. ebe ame geɖe meka ame neni yi ke va o ebe ame To geɖe ale si nu yi ke them, he xɔe gave la the power to ena ŋusẽ wo become. bena woazu mawuvi woazu Become. be woazu You will become. ele be nàtrɔ zu mawuvi Become. be woazu You will become. woazu And wòtsa heaven nàtrɔ will zu mawuvi recognize you have eye dziƒo become ado a dzesi child of bena God. nèzu mawuvi Even to them that believe on his name. woazu mawuvi ame siwo xɔa yeƒe ŋkɔ dzi sena gaƒoƒoa de The gamea time su has gamea come. su fika ne lo fika ne lo Praise the eyi ya de Lord. azɔ You are now going to woakafu mawu become elabena son, le dza zu daughter of mawuvi mawuvi ŋutsu mawuvi nyɔnu Heads bowed, míabɔbɔ eyes tawo closed. eye míamia nuku Very simple. He ele came dza from ɖe ko heaven mesese o yesu to ɖi tso forgive our dziƒo sin be wòatsɔ míaƒe nu and vɔ̃wo to set ake us mí free eye wòatu ka and mí to make eye us wòawɔe be children míazu of God. mawuviwo. To change our title. Yesu ɖi va bena wòatrɔ change míaƒe our ŋkɔ, nature. atrɔ míaƒe dzɔdzɔme. change what Yesu we ɖi were va called. bena ɖe ŋkɔ yiwo le So mía that ŋuti sã we ɖe do not wòaɖe remain ŋkɔ ma sinners, dzo bena mí magakpɔtɔ we now anye nuvɔ̃lawo become o, the ke sons boŋ and the míazu daughters Mawu of viŋutsu God. kple Mawu vinyɔnuwo. You want that to happen. Nèle dzi be nu ma neva me And na you ye. accepting Eye that nèda asi offer ɖe dzi. of salvation and Nèxɔe forgiveness de and me freedom now. bena ɖeɖekpɔkpɔ ma, vovokpɔkpɔ, tsɔtsɔke ma nesu You raise esi. up your hands Nàkɔ asi yi wherever dzi. you are. Meka fi yi nèle o. Praise the Lord. He Woakafu sees you Mawu. there already. Aa, ele kpɔ le afi And ma yi he's ke nèle smiling vɔ at xoxo. you and he's Eye happy eyi nèkɔ about asi yi dzi nènya nu yi ke Yesu wɔa, Yesu kɔ alɔgbɔnu na wò. royalty Enuwo has dzɔ dzi na come Yesu to ŋutɔ. change your life. Elabena fia la va bena wòatrɔ wò And you can agbe. see it. Eye nàte ŋu akpɔe. And you believe it. Eye ne na And you are na raising up nèxɔ your edzi se. hand. Eye nèkɔ asi yi dzi. Here, Eye on the nèbe o radio, Yesu nye ya over lo. the Wò yi ke television, le radioa online, gbɔ. Wò yi everywhere, ke le ra they're tele. responding Wò yi right ke le now. afi sia afi yi ke nèle. Ye nèse Yesu ƒe ameyɔyɔ nèkɔ asi yi dzi eye nèɖe As you are ɖo ŋuti raising up nɛ. your hand, Esi nèkɔ asi yi please dzia, stand up. tsitre, tsitre, tsitre You're ɖe, so tsitre, happy you tsitre. identify Edzi le dzɔ wò yourself. ŋutɔ I'm not going eye to, nèle I'm now ɖe going to ɖokuiwò fia become eye a nèle son gblɔ of be God, ne a mele daughter dzi, of oh mele God. mɔ dzi medza zu Mawu vi la, medza zu Mawu vi eye nèle kpɔ ye dzi eƒe Raise up dzidzɔ your le mewò. hand and Nèkɔ asi yi stand dzi up. tsitre, tsitre. As you are standing up, tell Eye esi the nètsitrea, Lord, gblɔ I na hear Aƒetɔa be your Aƒetɔ, word of mercy. mese wò nublanuikpɔkpɔ ƒe nya, mese wò I hear your dɔmetrɔ ɖe word ame of ŋuti ƒe nya, salvation. mese wò ɖeɖekpɔkpɔ I ƒe hear nya. your word Aƒetɔ of Yesu, redemption. mese wò ɖeɖe ƒe nya, I ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nya believe mese, and I mexɔ receive. dziwò se eye I mekpɔ ɖeɖe. believe Yesu, and I mexɔ receive. dziwò se eye mexɔ wò. And you will do what you said you'll do. Eye nu yi nègblɔ be nàwɔ la, You'll give me lele the wɔ ge power, the le privilege menye. to become Nànam ŋusẽ, a nànam son of God, gomekpɔkpɔ a bena daughter mazu of Mawu God. viŋutsu, Mawu vinyɔnu. Keep on standing. We're praying Kpɔtɔ together nɔ now. tsitre nu, mía katã míado gbe ɖa azɔ. Heavenly Father, Dziƒo we thank you Fofo, for your míede love. akpe na wò le wò lɔlɔ̃ ta. The love that rejects nobody. Wò lɔlɔ̃ yi megbe na ame aɖeke o. The love that accepts everyone who Wò comes. lɔlɔ̃ yi ke xɔna ame sia ame yi ke va I gbɔ o. pray that you shower that Medo love gbe ɖa bena upon wò lɔlɔ̃ ma ƒe everyone tsi ne dza kɔ receiving ɖe your ame sia ame salvation dzi now ne in woaxɔ wò Jesus' ɖeɖekpɔkpɔ fifi name. laa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Forgive and forget Tsɔ all the woƒe sins of nu the vɔ̃wo katã past. ke wo eye nàŋlɔ wo be, nàtutu wo, nàtsɔ wo Wash ƒu gbe ɖe them atsiaƒu and ƒe set them gogloƒe. free. Klɔ wo, le tsi na wo eye nàna wo Confirm katutu the blibo. joy of Ɖo salvation kpe in every wò xɔxɔ heart. ƒe dzidzɔ dzi le woƒe dziwo me. And Lord, I Eye pray you Aƒetɔ medo change gbe their ɖa names. bena nàtrɔ woƒe ŋkɔwo. They're no more sinners, they're Womeganye now nu sons vɔ̃wɔlawo and o, ke daughters of boŋ God. azɔ la wozu Mawu viŋutsuwo kple Mawu vinyɔnuwo. Change their nature. Trɔ woƒe dzɔdzɔme. Lord, take away the Aƒetɔ, nature of ɖe Satan and Satana ƒe bring your dzɔdzɔme nature ɖa le wo me unto them, eye like nàsɔ wò father, like dzɔdzɔme sɔ son, de wo like me. father, like Evi daughter. ne ɖi tɔ eye ewò tɔa, nàsɔ wò dzɔdzɔme de viwò me. Confirm your salvation Ɖo in kpe every wò heart. xɔxɔ la dzi le agbe sia agbe me. You told that man, Nègblɔ na son, ŋutsu ma thy bena sins vinye, be forgiven thee. wotsɔ wò nu vɔ̃wo katã ke wò. Immediately, the, Enumake the sins were forgiven. yeƒe nu vɔ̃wo katã wotsɔe You are ke. telling all these who Eye are nèle standing, míawo men, gblɔm, nèle women, gblɔm na boys, ame yiwo girls, ŋutsuwo, your nyɔnuwo, sins are ɖekakpuiwo, forgiven. ɖetugbiwo yiwo And katã tsitre immediately, wokɔ asi yi dzi. it Nèle is gblɔm na wo bena done wotsɔ miaƒe already. nu vɔ̃wo ke mi eye enumakea eva eme vɔ. Thank you, Lord. Akpe na wò Aƒetɔ. Salvation has come Ɖeɖekpɔkpɔ va ɖo to every heart na that has edzi sia received dzi Christ. yi ke xɔ Kristo. In Le Jesus' Yesu name ƒe we ŋkɔ me míedo gbe ɖa pray. le. God bless you. Mawu It neyra is wò. done. Eva eme. We'll call on our officiating minister Aƒetɔ la tonight to ewɔe na help wò us vɔ. through this, and after that, Ŋkɔ yeye come su asiwò. for the miracle healing. Meganye nu vɔ̃ la o. Mawu vi ye nètrɔ zu. We praise the Lord Yesu for yɔ what he wò has done this be evening. vinye. The counselors should immediately move to Ame geɖe ale si nuxɔe la where ena ŋusẽ they wo responded bena to the wozu altar Mawu call. vi. Move to them very fast Asi ma yi and nèkɔ yi attend dzi to them. eye nètsi tre do gbea ɖa. Kpakple xɔse. We have few moments and the man of God will be coming up to Aƒetɔ la pray wɔe le for agbo us. me. So we are going Etsɔ to nu use vɔ̃wo this katã time ke wò. to write your Ɣeyiɣi si names ke me and míele take fifia ye essential nye toƒoɖoƒe information ɣeyiɣi. about you. Etoƒoɖoƒe ɣeyiɣi ya, nu yi ke míawɔe nye be mía ame yiwo ame yiwo kɔ woƒe asiwo yi dzi eye wotsɔ woƒe agbo na Kristo. Yewo bia tso Kristo si me bena netrɔ ŋkɔ na yewo. Yewo maganye nu vɔ̃ la o, yewo maganye ame wɔadã nu vɔ̃ la, ahasitɔ, ahamula. Ŋkɔ ma maganɔ yewo ŋuti ke o. Yesu So the tsɔe ke counselors wò will move to eye them very ŋkɔ ma fast. meganye tɔwò o. Eɖɔli ŋkɔ na wò. Eyɔ wò be vi. Eya ta wòe zu vi, vi yeye. Tonight, we Fiasi thank ya, the Lord for what mabia He tso has asiwò me done. be You have nàtsɔ alɔme responded to kaƒomɔ the eye heavenly nàyɔ, call. nàŋlɔ ŋkɔwò. Na nàŋlɔ message eye nàŋlɔ ŋkɔwò kpakple e, kaƒomɔ dzesiwa kple You kɔ have yi ke me crossed nèle from eye nàtsɔ ɖo darkness ɖe into the light. blasieke vɔ tɔ̃ naneke wò kple ene Give your blatɔ̃ vɔ name, nyi your blatɔ̃ proper vɔ nyi name, and the ŋkɔ information ŋkɔwò that they will ŋkɔ ask vavã you. wa alo ŋkɔ ŋkɔ wa ŋutɔŋutɔŋutɔ kpakple kaƒomɔ dzesiwa telefon nɔmba wa phone nɔmba We wa are at this time nàŋlɔe reminding atsɔ you ɖo ɖe that all the blasieke vɔ tɔ̃ converts, naneke wò kple there ene was going to blatɔ̃ vɔ be nyi a blatɔ̃ vɔ nyi special afɔɖeɖea yi ke nèwɔa menyi meeting. fefe That's the lunch hadzedze ƒe hour nu with ye o Jesus for me all hadzedze those ƒe who nu gave ye o their nu life to vevi Jesus ŋutɔŋutɔŋutɔ wònye by nèwɔ tomorrow. eye nèwɔe kple dzi blibo ele na wò bena nàɖe mɔ vinyenye ƒe agbea sɔ fia eye nàtsɔ kaƒomɔa nàtsɔ alɔme kaƒomɔa nàŋlɔ ŋkɔwò kpakple kaƒomɔ dzesiwoa kpakple kɔ yi ke So me as nèlea the eye counselors nàtsɔ are ɖo ɖe writing your blasieke names, vɔ tɔ̃ ensure naneke that wò you kple give ene them your right name blatɔ̃ vɔ nyi and the blatɔ̃ vɔ nyi addresses. alo nàte ŋu atsɔe aŋlɔe ɖo ɖe blasieke vɔ ve blatɔ̃ vɔ ve naneke o naneke o naneke o kple ade esia bena woakpe ɖe ŋutiwò eye And toƒoɖo ayi tomorrow edzi in the gododoɖo afternoon, ayi you will edzi le join tawò us bena by woakpe ɖe ŋutiwò bena nàzu 1:30 mɔvie nàli ke le eme p.m. here elabena at the vi ne pavilion. vi wodzi via ele be woalé be nɛ ele be vi ma ano no ele be vi ma woale tsi ne woakpɔ egbɔ eƒe hiahiãwo katã woakpe ɖe eŋuti bena vi So ma let's ne take wòatsi note of that. yi ke wònye fifi la ewɔe ya wodzi wò le gbɔgbɔ me ta ehiã bena gbɔgbɔ ƒe akpa dzia woakpe ɖe If ŋutiwò you are watching kpekpe ɖe nu ya ŋuti online wòle and vevie you bena gave your nàŋlɔ life to ŋkɔ kpakple Christ kaƒomɔ dzesiwa after kple the teƒe yi ke pastor's nèlea message this nàŋlɔe evening, atsɔ ɖo ɖe there blasieke is vɔ a tɔ̃ link naneke wò for kple ene you blatɔ̃ vɔ nyi blatɔ̃ vɔ nyi alo blasieke vɔ ve blatɔ̃ vɔ ve naneke o naneke o naneke o kple ade 93 04 38 38 magayɔe ke 93 04 38 38 You will alo see the link 92 32 gckhk.org 00 slash connect. 06 You will see it there. 92 32 You see it below your player. 00 Click on it 06 and you will see ele a form. vevie Fill be the nàkpɔe form gbɔ nàwɔ so that megaɖe we asi can le assist you further enya ya in me your nàva new nɔ nu walk bubu wɔm with o Christ. E, nu yi nèwɔ fifie nèkɔ asi dzi eye nèse mawunya eye mawunya ƒoe ɖe nu o eye nèwɔ tiatia so fia sia mebe ame aɖeke tutu o mebe ame aɖeke zi dzi o vɔa wò ŋutɔ wò ŋutɔ nèwɔ tiatia Also, if you are nèwɔ listening tiatia via the radio bena or television yemaganye nu vɔ̃ and you la o just gave your life to maganye Christ, send ame yi your ke name, lé zomavɔ your mɔ phone number, vɔa and your nèzu location Mawu vi address via SMS Yesu or Kristo wɔ WhatsApp nèzu Mawu vi tso fia to sia dzi plus two three nɔvi three enu nyuietɔ five kekeake five yi ke two ava me na ame four le ame ƒe five agbe me one nine agbenɔnɔ yi five mea ye ma five. su asi o nu nyuietɔ ke si nɔ nu gãtɔ kekeake yayra gãtɔ kekeake yi ke anye ametɔ le ame ƒe agbenɔyia ye ma su asi o eye megawɔ megate ɖe dzi o gake boŋ kpakple dzidzɔ nàtsɔ kaƒomɔa Plus ne two kaƒomɔ three mele asi oa three five nayi five ɖe ame aɖe gbɔ nàbia tso ame aɖe gbɔ be ne wɔe na ye amea la wɔe na wò la kpe ɖe ŋutiwò ne mate ŋu aŋlɔ message oa nàte ŋu ayɔ zi ɖeka nàyɔ nɔmba ma yi ke na ame lea nàyɔe eye nàɖe ɖokuiwò nu ame yi nènyea kpakple nu yi dzɔ ɖe dziwòa nàgblɔe bena woa axɔ phone nɔmba wa The counselors kaƒomɔ should be dzesi very wa fast bena woakpe about ɖe ŋutiwò what they are le doing. ŋkekewo yi The ke man of ava God va is eme la ready me to come le ma and dzidzi minister mea to you. Mawu ƒe Prepare amea yourself for your agatrɔ va miracle this evening. eye wòado gbe ɖa nukunu ƒe gbe ɖa le mía ta le fiasi ya eye nukunuwo ava eme le míaƒe agbowo me gake la do ŋkɔ na esia wòe tsɔ agbo na Yesu Kristo fiasi ya la kpɔ egbɔ nàŋlɔ ŋkɔ gba kple Also, there kaƒomɔ is dzesiwa a, kple kɔme yi a ke nèle special ŋkɔ GCK gba kple phone package. nɔmba wa All ŋkɔ the gba kple past phone nɔmba wa and kple kɔ yi present me nèlea GCK nàŋlɔe atsɔ Crusade ɖo ɖe and Ministers blasieke vɔ Conference tɔ̃ messages preached naneke o kple ne by Pastor blatɔ̃ Dr. vɔ nyi W.F. blatɔ̃ Kumuyi vɔ are nyi available in customized flash drives. and SD card formats. The messages are also available for download into mobile devices. You can visit the Life Media Sales stand for your copies. Ɖoɖo ya yi ke le eme vam ma, mɔnya yiwo katã gblɔm mɔ ƒe amesiamina le le pastɔwo ƒe tsutsuɖoƒe eye gbakple fiasime ƒe mɔnyakaka ƒe mɔnya yiwo katã gblɔm wole la, míate ŋu akpɔ wo le míaƒe aɖaŋuɖemɔwo dzi. Míate ŋu akpɔ le míaƒe aɖaŋuɖemɔwo dzi yi ke nàte ŋu adownload, nàte ŋu ava yi telecharge le míaƒe aɖaŋuɖemɔwo dzi. Le ƒle wifi biwo ɖe koa, So if you are nàte ŋu listening a via telecharge radio and message-awo eye television, nasi eye nàgatrɔ agasi the, agasi ke you nukunuwo anɔ have dzi yim to maganɔ dzi yim le agbo me. send your to the lo- this location address, the international address, +234 915 4 Le ma dzidzi 4 mea, Mawu ƒe ame 9 agatrɔ va 2 6 eye le 3. do ŋkɔ na yeƒe vava. Nɔvi nayi ɖe gbedodoɖa me. Wò yi ke ŋlɔ ŋkɔwò kpakple kaƒomɔ dzesi wòa nètsɔe ɖo ɖa vɔ kpakple kɔ yi ke me nèlea nèŋlɔe tsɔ ɖo ɖe vɔa, ele bena nayi ɖe gbedodoɖa me eye nanɔ Mawu yɔm vevie bena Aƒetɔa ne wòakpɔ nublanui na wò le fiẽsi ya. Esrã wò kpɔ. This one is for the international listeners. The Ʋli. first one we gave you is Wogblɔ na mí for fiasia bena the Ghana tekunɔ aɖe GCK wokɔkɔ va Secretariat. Yesu Kristo gbɔ, lãmetututu aɖe wokɔkɔ va Yesu Kristo gbɔ. Ye ŋutɔ mate ŋu aʋlã o. Emlɔ anyi da ɖe, ele afi ma abe blisako ene. Womate ŋu ma, ye ŋutɔ mate ŋu awɔ naneke o. Ame Counselors, ene let's be ekɔkɔe. fast. Gake Biblia gblɔ be yi ke The wova man of ɖoa, God is about to amegbetɔwo ɖo minister to you. xɔa ɖo ale gbegbe bena mɔnu ɖeke megali bena woate ŋu ayi o. Gake yi ke wonyi nudzilawo nye ame yi ke wole dzi nukunua ta la, woyi ɖe xɔa tame wova yi ko xɔa. Yi Let's wokɔkɔ attend dɔnɔa to to afi them ma very kaka sɔ fast. ɖiɖi ɖe Yesu Wherever ƒe we are, ŋkume. let's Ema attend to them. ele ɖe fia ʋliʋli yi ke ame wɔna bena yeƒe nukunu nasu esi. Eya ta mabia tso asiwò me be wò yi ke le to dzi, Kristotɔ Mawuvi, ʋli We encourage you to stay around eye because the nàgblɔ man na of God is dɔléle coming bena to come dɔléle up to pray meganye for tɔnye o. you. This is Elabe now the Yesu, time for you to receive your Yesu le miracle. gbesɔsɔ dza ɖɔli ŋkɔ nam. Womagayɔm be dɔnɔ ke o, womagayɔm bena ɖe lãmetsututɔ ke o, womagayɔm bena tension, tension magayɔe te ɖe ŋutinye ke o, womagayɔ ŋkugbãgbã te ɖe ŋutinye ke o. Eya ta ʋli le gbedodoɖa me eye nàdo gbe ɖa bena Aƒetɔa nayɔ be You have been received vinye into the kingdom. nèhaya. Now is the time for you Vinye. to enjoy the miracle of the Lord. The man of God is Mɔ ƒe coming amea up. va ɖo vɔ. Now is the time for you Mɔ to ƒe amea receive va your ɖo vɔ. miracle. Gamea su nɔ bena nàxɔ wò nukunu. Praise the Lord. Kafukafu na I Mawu. see that you are expecting Mele kpɔ wò already. be ah nèle mɔkpɔkpɔ me You're already vɔe. standing up for Nèle your ne tsitre miracle. vɔ dza xɔ nukunu avɔ o nèle You mɔkpɔkpɔ see me the nyateƒe. healer we're Nèkpɔa waiting for, or ne shall we ewòe look nye for another? dɔyɔla yi kpɔm míele mɔ kpɔm na alo alo ame I bue míakpɔ remember mɔ that na. question. Eye ɖo ŋku The Lord nyabiase ma ŋuti. answered by Ɖo ŋku edzi performing Aƒetɔa miracles. eyi ke wòaɖo ɖo ŋuti ma ŋuti la, esɔ nukunu sɔ ɖo eŋuti na Are wo ye. you the deliverer we're waiting for, Ewòe nye or do we gaɖela look for yi ke míele kpɔ mɔ another? na alo míava kpɔ mɔ na ame bubua. Jesus says Yesu he's gblɔ the be one. eye And nye you are the eye candidate for the tutue. miracle. Ewòe nye nukunu dzi la. And it's Yesu going tsa to le biɔ se be happen wòe le now. dzi nukunua. Eye ya va Because me fifi. immediately Elabena Jesus enumake ye performed zi those ɖeka zi miracles ɖeka and he Yesu said, wɔe. Your Eye master John Baptist sent you. Have you seen? Go and tell. ebe yi miava gblɔ na Yohanes bena nu yi miekpɔ kple nu yi misia miva gblɔe nɛ. Tonight we will see. Fiẽsi ya míele nu kpɔ ge. I will see. Mele nu kpɔ ge. Then I will go and tell. Eye ne mekpɔ nu kaka kpɔ vɔa, Raise mayi your mava yi hand gblɔe. where you have the challenge, Nàkɔ the asi problem, the dzi, sickness, the nàsɔ tumor, asi ɖeka the ada ɖe afi swelling, yi ke the nutetea pain. le, Lay, fi lay yi your ke hand there dɔlélea le nɔ, fi yi ke vevesesea le, asɔ asi ɖeka sɔ da ɖe afi ma. and raise up the other Eye hand. nàtsɔ asi velia akɔ yi dzi. Remember, Ɖo immediately ŋku edzi we lo, say ɖo the ŋku edzi. final Zi ɖeka ne amen, míegblɔ H-A amen down. kpɔtɔea koa, nyae be va eme na ye. Let's pray now. Mina míado gbe ɖa azɔ. Father, Fofo, in Jesus' le Yesu name, ƒe ŋkɔ me. we already give you thanks because we Míele know akpe you are dam na going to xoxo do it. elabena míenyae be lele wɔ ge. You are going to heal the Míenyae sick. bena lele dɔyɔ ge You are dɔnɔwo. going to deliver Míenyae the bena lele ga demonized. ɖe ge ame yiwo You are going gbɔgbɔ to vɔ̃wo roll lé all ɖe the gadza me. mountains away. Míenyae bena lele towo You are katã going to ho ge dzodzo solve ge. all our Míenyae bena problems. míaƒe kuxiwo katã You are lele wo ŋuti going ɖo ge to na mí. work Míenyae miracle bena nele healing in nukunu every life. dɔyɔyɔ ƒe nukunuwo wɔ ge le agbe sia agbe me. You have never failed, Medo you kpo cannot nu kpɔ fail. gbeɖe o eye esia tsã mate ŋu va me kpɔ Manifest gbeɖe your o. power Wò on ŋusẽ ne everyone ɖe now zɔ le in ame sia ame Jesus' ƒe agbe me name. fifi la le Yesu ƒe ŋkɔ me. Spirit of insanity, Ewò aɖaʋa madness, ƒe I gbɔgbɔ. command you, come out in Jesus' Mede name. se na wò do go le Yesu ƒe ŋkɔ me. All those chains and shackles, Kɔsɔkɔsɔ they are mawo, loose and you are free kunyɔwu now mawo in yiwo katã Jesus' wode name. wòa, wotso eye nèvo fifi la le Yesu ƒe ŋkɔ me. I pray, Lord, for Medo the gbe ɖa people that have Aƒetɔ any swelling ɖa in their ame aɖe body. yi ke nutete ɖe le yeƒe lãme. Goiter, Woyɔe agbɔ̃ hunchback, ya alo swelling ekpo le in dzime private places. alo nutete Lord, ɖe take le them away nyɔnu now me ya in le ŋutsu me Jesus' ne ya. name. Aƒetɔ ɖe numawo katã dzo fifi la le Yesu ƒe ŋkɔ me. That long-standing problem of Kuxi cancer, ma yi ke nye Lord, lay your cancer hand ƒe upon dɔléle ma yi them. ke Let va the teƒe ma teƒe anointing dzidzi. that Aƒetɔ breaks da the asi yoke, ɖe teƒe ma breaks the eye yoke na of bena that ame cancer, sisi yi be ke ŋe na healed kɔkutiwoa in na Jesus' ŋe cancer ma name. ƒe kɔkutiwo eye eme ma ne haya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Incurable disease, Dɔ ulcer, madamada be healed in yiwo katã Jesus' nye name. ulcer abi makumaku le dɔme. Xɔ dɔyɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. HIV/AIDS be healed in Ɖikanaku xɔ Jesus' dɔyɔyɔ name. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Tuberculosis, you are healed Yɔmekpe in ne Jesus' haya name. ne kpɔ hayahaya tso yɔmekpe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. I pray for those who have Medo gbe diabetes ɖa to go ame yiwo through, katã the ɖuɖɔ vivi ƒe restroom dɔléle over and ye over ko many woanɔ do times anɔ in ɖaɖuɖɔ the anɔ day, ɖaɖuɖɔ the night. le ŋkeke me Touch ya them le zã me now, ya Aƒetɔ heal ka asi them wo in ŋuti Jesus' yɔ dɔwo le Yesu name. ƒe ŋkɔ me. And all those who have Eye whatever ame yiwo it is, katã malaria, nu kae o typhoid, wobe dizziness, atike oh Lord, I sia pray, o touch them dɔléle kae o miraculously, Aƒetɔ heal ka them asi wo ŋuti now in nukutɔe Jesus' eye na yɔ name. dɔ fifi la le Yesu ƒe ŋkɔ me. And those who have those invisible objects moving about in Ame their yiwo body, nu causing them makpɔmakpɔ ɖe le pain and ɖisa le concern, woƒe lãme touch them yi now. ke wɔe be All wole se those veve Aƒetɔ ka objects asi wo ŋuti come out in enu ma yi ke le Jesus' sa ɖi le lãme name. na woa ne do go le Yesu ƒe ŋkɔ me. And those who are deaf and Eye dumb, ame the yiwo to Lord ku na wo touch your eye wonye ame ear maƒonuwo right now, the Aƒetɔ ka asi membranes wo and ŋuti your ka tongue, asi wo ŋuti everything be eye loose ka and asi speak woƒe out aɖeka clearly ŋuti and eye hear woaƒo normally nu eme in ne kɔ Jesus' eye name. woase nu tseketseke le Yesu ƒe ŋkɔ me. Those who are blind, Ame yiwo those who ŋku have gbã na cataracts, wo, those ame who have yiwo glaucoma, se le ŋku those dzi who na wo, have ame dim yiwo eyesight, cataract, there is something wrong with your glaucoma. retina back there. I pray the Lord Medo will gbe ɖa touch you be at the Aƒetɔa ne point ka of asi need. ŋutiwò You open your eye eyes, you will see naʋu in ŋku Jesus' eye name. nakpɔ nu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Those who have stroke, Ame rise yiwo up and akpa walk. ɖeka tutu na wo tsitre With that na zɔ hand, azɔli. stretch it Asi out yiwo and dze be tsi made whole. vlu asi ma eye asi ma ne gbɔ Paralyzed agbe. legs, receive Afɔ strength yiwo now. kplibɔ Get up, yɔ dɔwo walk in tsitre Jesus' na zɔ name. azɔli le Yesu ƒe ŋkɔ me. Lord, miracles of every Aƒetɔ kind. nukunu ƒomevi ɖe kpekpe To lo. the right, to the Le left, to the eradio center, to gbɔ the ya, back, in ame yiwo front, le online, tele, ame radio, yiwo le television, yaʋalawo dzia, right ame now yiwo is le the teƒe time vovovowo of fifi la, receiving nukunu miracles. ƒomevi ɖe kpekpe yi ke dzim wolea, wone xɔe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Confirm it, Lord. Ɖo kpe dzi Aƒetɔ. It is done. Eva eme. Thank you, Lord. Akpe na wò Aƒetɔ. Jesus' Le name Yesu we ƒe ŋkɔ me pray. míedo gbe ɖa le. Check yourself Do before you sit ɖokuiwò down. kpɔ You'll see kafi the nanɔ anyi manifestation of the eye miracle nakpɔ power of nukunua God in ƒe your life ŋusẽ ƒe right zɔɖeɖe there le agbo me tonight. fifi la Then le you teƒe will ma yi ke come and nèlea give your ŋutɔ nakpɔe eye megbea nayɔ eye nàɖi ɖe asi. Now is your time. Check up, check up your body. The Gamea Lord su has bena nàdo ɖokuiwò confirmed kpɔ, do the ɖokuiwò prayer kpɔ. of the Aƒetɔ man aɖo of kpe God this Mawu ƒe evening. amea ƒe Wherever you are, God has touched you. Check your body and you will see what the Lord has done. Check it up now. This is the moment of checking up to see what the Lord has done. It has happened. So wherever you are, check it up. This is not a time to be moving about in the crowd. Watch, check yourself, and let us know what the Lord is doing. It is happening all over. So check your body right now. Wotrɔ ya, do ɖokuiwò kpɔ. Nu si ke Mawu wɔ wòtrɔ ya, ewɔe na ame sia We are ame. going to listen to great testimonies this evening. Wòtrɔ ya, mídzi míaxɔ ɖase ɖaseɖiɖi Because of gãgãgãwo. what the Lord is doing in us. Elabe nu si ke Mawu wɔ le mía dome wòtrɔ ya, Check up, elolo. check up, check Do your body. ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ. O, oyo le gblɔ be What ɖe you could not do, dɔléle ya la start dzoa, doing it ɛ right edzo, away. do ɖokuiwò kpɔ. Ɖe akpa ɖeka si ke The tutu Lord na has ma, stretched his hand, he has touched you. ɖe wòagbɔ agbe, ɛ egbɔ agbe, do ɖokuiwò kpɔ. Ɖe adɔmeɖuamea, The Lord has ɖe touched nu anybody. Let tso us ma shout hã. so that we will hear what the Ɖe Lord is aƒetɔ doing. yɔ dɔ ma hã, ɛ eyɔ dɔ, do ɖokuiwò kpɔ. Ao ŋkunye, nyemele nu kpɔm kple ŋkunye o ɖe. Ɖe mate ŋu aʋu ŋku akpɔ nu azɔa? Ɛ ʋu wò ŋkuwoe Check your nàkpɔ body. nu. Do Check ɖokuiwò it up. kpɔ. Do ɖokuiwò kpɔ. Dɔléle ma metɔ wò nye o. Dɔléle It's ma happening. Yes, it's mutɔ happening wò right nye o. there. It's happening there. Ɛ ele It's dzɔdzɔm. happening there. Ele dzɔdzɔm. That is the touch of the Ele Lord. It's dzɔdzɔm. happening there. Ɛ aƒetɔ Yesu Check your body. le asi kam Check your body amewo all ŋuti. over. Check your Teƒe body. sia teƒe, teƒe sia teƒe, ame The mamlɛa, Lord is doing it. amewo le kpo tsim, Yes, yes, nyɔnuwo yes, le kpo tsim, yes. See her ŋutsuwo jumping. See her le jumping kpo up. The tsim, Lord has done it. ame s- amewo le kpo tsim. Fi ka wo ɖe? Fi ka wo ɖe? Ɖo ŋku biabia si ke Yohanes ƒe nusrɔ̃lawo Orchestra, va bia wait Yesu. a moment and let's hear Wobia them. be Check your body ɖe wherever you wòe are. nye Check ame it. si ke wole be míakpɔ mɔ na alo ame The bubu ushers and the counselors ye help ma them hã. and let us know what Yesu is to na wo happening be over there. kpɔ ɖa, hẽ, tokunɔwo le nu sem, kugbatɔwo le nu. Yes, yes, it's happening over there. Come forward. Now you must come forward. Tokunɔwo le nu Yes, nu sem, yes, it's happening. It's working. kugbatɔwo le nu It's kpɔm working over there. eye ame kukuwo le tsitre tsim. Eye Come Yesu forward. ɖo Come kpe forward and let us know ɖoŋtsia what the dzi Lord na wo is kple doing. Come nukunu. forward. Help them to come Wo forward. ɖoŋtsia, wo biabia, wo fia fiasia ƒe biabia, wo ŋugblededewo katã, Yesu ɖo eŋuti na wo vɔ kple nukunua. Do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ. Yes, Megale check na wo be your na body. esi le Now o is your hafi time. nàxɔ wò ŋkunu. Megale na wo be Mawudɔla Help wòabu them to come tsia forward. be Wherever they are, help nàge them to ɖe come forward. Betasaida ƒe e e ta la me hafi nàkpɔ dɔyɔyɔ ɖe. We are Yesua waiting to hear ŋutɔe your ka asi ŋuti testimony. wòtrɔ ya. Yesua ye ŋutɔe ka asi ŋuti wòtrɔ ya. Yesu Nazaretetɔ la Overseers, you should start ye ka asi interviewing those ŋuti who have come wòtrɔ ya. forward. Yesu Overseers, all Mawu over, ƒe come, vi come to Yesu the point Mawu ƒe and alevi start la interviewing them. ye ka asi ŋuti wòtrɔ ya. Meli na wo be na aha nu o ɖe, meli na wo be abu agabu tame o ɖe. Aa, mikpɔ ame mawo la, wokɔ dɔnua Those va of you who have been eye touched by the Lord, you have received your amehawo miracle ƒoƒu since ɖe Thursday, ʋɔtrua but nu. you have not had the Wo mate opportunity ŋu to come a and testify. ato Come amehawo forward dome o. Ayi now. ɖe Yesua gbɔ eye woyi ɖe ʋua ta. Woɖe mɔ le ʋua ta eye woɖiɖi dɔnua kple aba ɖe Yesu ƒe afɔnu. Esi ke Yesu kpɔ eƒe xɔse la, eda gbe le dɔnua Now ŋuti. the orchestra, you can Egɔme pray. wowɔ nyametsotso kplikpa be egbe, egbe, egbe ye nye nukunu alo Yesu, egbe ye nye nukunu alo Yesu, egbe ye makpɔ nu kple nye ŋkua. Yesu, egbe ye mase nu kple nye toa. Yesu, egbe ye nye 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 hayahaya ƒe ŋkekea, nye dɔyɔyɔ ƒe ŋkekea. Eye Yesu wɔe. Yesu wɔe na wò vɔ. Do ɖokuiwò kpɔ. Ewɔ be do ɖokuiwò kpɔ lo. He. Wòtrɔ ya tɔa egasẽ ŋutɔ. Wòtrɔ ya, wòtrɔ ya tɔa gasẽ ŋutɔ. Do ɖokuiwò kpɔ. As the orchestra is playing, come out Do with ɖokuiwò your kpɔ. miracle. Come out Do and ɖokuiwò kpɔ testify. le teƒe sia teƒe. Teƒe sia teƒe si ke nèle eye nèkpɔ gome le dutoƒomɔ nyakaka gã sia mea, aƒe mee nèlea? This is not the time to be Tsɔtsikpa mee moving nèlea? for your vehicle. Mieƒo Stay ƒu le right afi there. aɖe mea? Testimonies are going to Eye happen this evening. mikpɔ gome le mɔ nyasese me, mikpɔ gome le gbedodoɖa me, eye miawo hã mise ame mamlɛa. Enɔwòe le dɔ léma? Tɔwòe le dɔ léma? Eviwòe mlɔ anyi le dɔba dzia? Alo ame aɖe le miaƒe ƒomea me, ele kɔdzikpa me, emlɔ anyi ɖe kɔdziba dzi, emlɔ anyi ɖe emlɔ anyi le aba dzi wosi zi ɖe kɔdzi. Ya do gbe ɖa Yesu ka asi ŋuti. Ye wòdo gbe ɖa Yesu ka asi ŋuti. Yesu ka asi ŋuti. Yesu yɔ dɔe na wò. Ame ma si ke le kɔdzi na wòa, Yesu yɔ dɔe na wò. Eviwo si ke le dɔ lém ma, Yesu yɔ dɔe na wò. Enɔ si ke le dɔ lém ma, Yesu yɔ dɔe na wò. Mie le dzidzɔ kpɔm. Wotrɔ ya, mie le dzidzɔ me. Yes, it's happening everywhere. Mie le dzidzɔ me. Miekpɔa teƒe sia. Come forward and give your Wotrɔ ya testimony ekpo everywhere. Come amewo forward and kɔkɔ give your abe kpowo testimony. yi dzi. Suewo kple gãwo siaa wokɔkɔ wobe kpowo yi dzi. Wokɔkɔ wobe kpowo yi dzi ye wole dzidzɔ ɣli dom. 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 Those of you who have been touched, Ma come forward. nyanyui Come, kaka la come, be come and give your ah, testimony. do ɖokuiwò kpɔ. Ɖe nèwɔea? Dɔyɔyɔ ƒe nyawo gblɔe na wò vɔ. Yesua be do ɖokuiwò kpɔ. Assist them to come Katsutsu forward. be nyawo gblɔe na wò vɔ. Yesu be do ɖokuiwò kpɔ. La wo hayahaya ƒe nya wogblɔe na wò vɔ. Yesu be do ɖokuiwò kpɔ. Ɛ, do Yes, ɖokuiwò help kpɔ. them to come forward. Help Do them to ɖokuiwò come kpɔ. forward. Do ɖokuiwò kpɔ. Nu megakpe wò ɖe. Nu megakpe wò o. Ye ma wole go dom. Sue kple gãwo siaa wole go dom. Orchestra, you can move on. O, wole go dom. Amewo le go dom. Amewo le dodo. Wole dodo. Wosɔ gbɔ ale gbegbe. Wobe yeaɖi ɖase. Wobe yeaɖi ɖase. Wobe Yesu ge ɖe míaƒe asaɖa me. Yesu le míaƒe asaɖa me wòtrɔ ya. Yesu ge ɖe tsɔtsikpawo me wòtrɔ ya. Yesu ge ɖe aƒewo me wòtrɔ ya. Yesu ge ɖe ƒome vovovowo me wòtrɔ ya. Yesu ge ɖe wò agbe me kple dɔyɔyɔ wòtrɔ ya. Ege ɖe wò agbe me kple nukunu. Egblẽ ge ɖe wò agbe me eye kɔkuti sia kɔkuti la eŋe le kɔ na wò. Abosam ƒe kɔkuti ŋe, gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe kɔkuti ŋe, ƒome gbɔgbɔ ƒe kɔkutiwo ŋe, fiƒodewo ƒe kɔkutiwo ŋe, kɔkuti sia kɔkuti, dɔmakpɔwo ƒe kɔkuti ŋe, srɔ̃maɖe ƒe kɔkuti ŋe, ahedada ƒe kɔkuti ŋe eye nuvɔ̃ wɔwɔ ƒe kɔkutsiwo ŋe kɔkutsi ɖe sia ɖe si ke Abosam tsɔ ku kɔ na woa. Yesu Nazaretetɔ la, eŋe wo katã wòtrɔ ya. Ɛ, míele eha dzi. Míele ha dzi be vi la wɔ mí ablɔɖeviwo. Vi la wɔ mí ablɔɖeviwo wòtrɔ ya. Vi la etsu ka mí wòtrɔ ya. Yesu yɔ dɔ mí wòtrɔ ya. Yesu ɖe míaƒe dɔlélewo ɖa wòtrɔ ya. Meka ame si ke nènye o. Pasɔ nènyea? Amegã nènyea? Dɔdzikpɔla nènyea? Dudɔnɔla nènyea? Semenɔla nènyea? Meka ɖoƒe si ke su asiwò alo le asiwò le xexe sia me o la. Bɔbɔ ɖokuiwò ɖe Yesu Kristo ƒe afɔ te, eƒe ŋusẽ te. Axɔ na wò, ayɔ dɔ wò, ahaya wò, aɖɔ wò agbe ɖo, atrɔ nɔnɔmea le wò agbe me, le wò aƒea me. Ẽ, do ɖokuiwò kpɔ. Ne Aƒetɔ ka asi ŋutiwò la, va ŋgɔ, elabe ɖaseɖiɖi ƒe ɣeyiɣie nye esia. Ɖaseɖiɖi ƒe ɣeyiɣie sia. Míase ɖaseɖiɖi sia. Ame gbãtɔ, ɖaseɖiɖi gbãtɔ, ŋkɔe nye Dɔyɔla Kɔdzo Amoe. Ɖaseɖiɖi Ɛ, ɖɔkitɔ ɖo kpe edzi. Ame gbãtɔa, eye exɔ ƒe ade, nyɔnu, ɖevi nyɔnuvi si ke xɔ ƒe ade be aɖi ɖase. Ɖevia yi ɖase ɖim be yeƒe ŋku ŋku le ye vem. Esime ke Mawu ƒe amea le gbe dom ɖa koa, vevesesea edzo, edzo. Vevesese ɖe sia ɖe si ke le wò ŋutilã me wòtrɔ ya, wodzo. Dɔléle ƒe vevesese, dɔmeɖuame ƒe vevesese, taɖuame ƒe vevesese, wo katã wodzo wòtrɔ ya. Eye nyanyuikaka la ƒe gbɔgbɔ, nyanyuikaka la ƒe gbedodoɖa wòtrɔ ya, eda gbe le mía vi nyɔnuvia ŋuti, eye tɔwòa fifi laa ye tɔwòa evea me. Do ɖokuiwò kpɔ la, tsi te, nazɔ, ka, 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 tsi te nazɔ fiatɔe. Tsi te, eye nàdo ŋukpe Abosam wò trɔ ya. Wò dɔyɔyɔa awɔ mo ya na wò ame nyanyawo katã. Praise the Lord. Kakafu na Aƒetɔ. M'ani agye anwummere papa. Me kotodwe nifa yɛ me ya. Míanɔ Na va mede teƒe kɔ sia, Sunyani ele Regional ɖase ɖim, Hospital na ɔmo se mu nsuo no ayɛ. ele eblugbe dom. Mebisa doctor no sɛ nti aduro bɛn ne bɛma no akɔ. Nɔvi, le aƒe me ya, Yesu ewɔe vɔ, ewɔe nɔ vɔ. Wobia Yesu ase be, Wòe nye ame si ke le vava ge loo alo ame ele be míakpɔ mɔ na ame bubu mahã? Yesu ɖo kpe ɖoŋtsia ŋuti kple katsutso kple dɔyɔyɔ. Eda gbe le tokunɔ ŋuti, eda gbe le dɔlélawo ŋuti, eye ame si ko mele nu kpɔm o, ame si ko mele nu sem o la, wodze nusese, wodze nukpɔkpɔ. Eya ta wòtrɔ ya, wòle bia ɖokuiwò se be, Ɖe hã yeaɖe srɔ̃ gbe ɖeka? Ɖe hã yeakpɔ dɔ nyui aɖe awɔ gbe ɖeka? Ẽ, Yesu aɖo kpe edzi na wò vɔ. Ebe, Ẽ, Yesu abe, Ẽ. Gbɔgbɔ vɔ̃ mate ŋu atrɔe o. Satana mate ŋu atrɔe o. Abusanu mate ŋu atrɔe o. Míanɔ, míanɔa le akpedanamawo. Eye ebe. Our sister had pains for eight solid years. Ƒe nyie sia wɔ eƒe eklo le evem, ke wòtrɔe ato be ame vɛ la, Mawu srɔ̃e kpɔ kple dɔyɔyɔ blibo, eye ebɔbɔ le kpɔ tsim, eye Yesu yɔ dɔe blibo le ame mamlɛa me. Ame mamlɛa, ame mamlɛa, ame mamlɛa le Yesu ƒe ŋkɔ dzia, Hẽ, dɔyɔyɔ vana, katsutsu vana, nukunu dzana. Eye nɔviwo, nɔ ɖokuiwò dom kpɔ lo, nɔ ɖokuiwò dom kpɔ. Tsi te le azikpuia me. Papa, tsi te. Papa, tsi te le aƒea me. Nɔnye, tsi te le aƒea me. Nɔvinye, tsi te le aƒea me. Tsi te le aƒea me. Okplibɔ ya, ŋke le wɔ. Ŋkuwòa mete zɔ le kpɔ nyuiea? Tsɔ wò bliba nàxlẽ kpukpuia. Xlẽ Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ ta kpukpui wuieve na mí míase. Xlẽ, xlẽ, xlẽ le aƒea me. Ẽ, Yesu wɔe na wò vɔ. Yesu wɔe na wò vɔ. Mía míele dzidzɔ me le teƒe sia. Nukunu ƒe tsidzadza le mía ƒom. Eƒo, ele mía ƒom le teƒe sia. Eye míege ɖe dɔyɔyɔ ƒe atsiaƒua me. Ẽ, etsia de to ale gbegbe kaka míebu ɖe eme, míaƒe ta bu ɖe eme. Ametsi bliboa, míaƒe ametsi bliboa bu ɖe e, atsiaƒua me, dɔyɔyɔ ƒe atsiaƒua me. Ẽ, do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ. Fi si woyi la, ewɔ na nyuie. Ŋkudɔyɔla. Eya ye nye Yesu. Ne bafa wòkpɔe, wokpɔna hayahaya. Fi si wòyi la, Yesu wɔna nyuie. Fi si wòyi la, ewɔna nyuie. Nukudɔwɔla, eya nye Yesu. Ne dɔ nɔ wò kpɔe, wòkpɔna hayahaya. Fi si wòyi la, Yesu wɔna nyuie, ewɔna nyuie. Fi si wòyi la, ewɔna nyuie. Nukunudɔyɔla. Eya nye Yesu. Ne dɔ nɔ wò kpɔe, wòkpɔna hayahaya. Fi si wòyi la, Yesu wɔna nyuie. Míele dzidzɔ kpɔm, oo, míele aseye tsom. Míele dzidzɔ kpɔm be Mawu wɔ nu gãwo na mí. Míele dzidzɔ kpɔm, míele dzidzɔ kpɔm, míele aseye tsom. Míele mía nɔvinyɔnua. Yeƒe afɔ ƒe ƒua klo ƒe ƒua gli le wo nɔewo nu. Eye ezã Ghana ƒe ega miliɔn 50. Eye Le to GCK ƒe ɖoɖoa mea, ebe esime ke ega ebe eklo aglia, ebe eŋu hã nɔ kɔkɔ le ŋuti ke le GCK ƒe ɖoɖoa mea, ame mamlɛa mea, egadzɔ ke Yesu da gbe le enu. Kpɔ, nyanua ele zɔzɔ nyuie. Míayi ɖe aɖaŋuɖemɔwo dzi ne míaxɔ ɖaseɖiɖiawo. Va kpɔ, va kpɔ, va kpɔ. Va kpɔ, va kpɔ, va kpɔ. O Ɖela, Yesu le yɔ dɔ na dɔnɔwo katã. Le Mawu ƒe amea ƒe gbedoɖa megbe la, On Friday, Le she took a Yɔɖa step gbe of la, faith to go for a wrist scan. By the power of God le through Mawu the ƒe prayer of ŋusẽ the ƒe convener, dɔwɔna mea, scan report shows uterine eve wɔ fibroid totally ye wowɔ has scan kpɔ disappeared. ɖa, alo Praise ye va wɔ the Lord. scanɛ kpɔ le kɔdzi la, wobe yebe fibroma megale o. Oh, va kpɔ, va kpɔ, va kpɔ. Va kpɔ, va kpɔ, va kpɔ. Ɖela As Yesu God le is yɔ doing dɔ wonders here in na Ghana, Sister dɔnɔwo Perpetual katã. Igola from Norway has received healing from neck pains after the last prayers of Pastor Dr. W.F. Eye Kumuyi. nɔvi aɖe ɖi ɖase ɖi be yemenya aleke wòve eme ve eme ɖo loo. E, yeƒe kɔ si ke le vema, yekpɔ dɔyɔyɔ kpata. after the prayer of the man of God. Eye Praise the nɔvi aɖe Lord. ɖe hã le Now ɖase we ɖim take you be to ƒe Calabar, ade ƒe Nigeria for our next vevesese me testimony. la, Aƒetɔ yɔ dɔe. Va kpɔ, va kpɔ, va kpɔ. Praise the Va Lord. kpɔ, va kpɔ, va kpɔ. O Ɖela, Yesu le yɔ dɔ na dɔnɔwo katã. I'm coming from a Saint Town group. Va My names kpɔ. are Tangbanamba Tangban. Va the kpɔ, cross va variant. kpɔ. Va kpɔ, va I kpɔ, have va been kpɔ. undergoing O prostate Ɖela, pains Yesu for the past 10 to 12 years. le yɔ dɔ na On the 11th dɔnɔwo of katã. March this year, Va kpɔ, the va whole kpɔ, problem va kpɔ. started. O va After kpɔ. skipping my drugs for Va almost kpɔ, one va year, kpɔ. Ɖela all of a Yesu sudden I couldn't pee, le yɔ dɔ I couldn't stand. na I was dɔnɔwo rushed to the clinic. katã. They took care of everything, but they said it was beyond them. I was referred to Calabar. I went to Asuko. I did all the necessary tests. Ɖela Yesu I le went to dɔ the yɔm. urology department. They Dɔyɔla said they needed to check ge ɖe and míaƒe confirm asaɖa me. because Ge ɖe in the míaƒe test agbe I me. did, they could not confirm whether the thing is cancerous or not. Eye From the míatɔ le ɖase 29th, ɖim. Ele gbɔgblɔ I be was put up for protest, prostate biopsy ye test. prostate be But dɔa before this time, va I tsue hã. attended the 6 days Enu Douala wònye dzo crusade. tsuna me. And on the third or fourth day, Eye I yo can't remember exactly, ɖoɖoa Papa wɔ yi le kɔdzi mentioned yim. there is someone here you Vɔa are suffering from men's sickness that you can't wole urinate. dodokpɔ wɔ na ya. They call it prostate cancer. Woyɔna nua But the be Lord is prostate, saying woyɔna that be that matter have been taken over. cancer ke And I turned and looked at my wife. She looked at me. She said, Darling, that's your case. I said, I claim it. And I'm healed. womenya And on the 29th, I went for the test. dɔkitawo mete le After the test, they said I should wonye check back for prostate the ya result vɔa wo- in 2 weeks' womete time. le enua gɔme prayer ku na ye wo- woawɔ during that dɔ na ye crusade ɖo woawu ŋatsi and the womenya leke interval of 2 weeks yewoawɔ was woakpɔ that, ye gbɔ ɖo Father, ke your le servant dutoƒo says mɔnya it kaka is mea finished, that I'm healed. wole gbe dom ɖa Let nothing positive wole gbea dom ɖa as to what they are thinking ye malignancy kpɔ amewo ƒe be amea found eyɔ in eƒe that test. dɔlélea ƒe ŋkɔ Let there be a negative report in ye my srɔ̃ kpɔ favor. ŋkume na ye ye hã To ekpɔ God be the ŋkume na ye glory. srɔ̃ I went for the test kpɔa result. ye gase be When I got there dɔléle for the ma test result, they said edzo no tumor, evɔ no malignancy evɔ was seen. evɔ evɔ be dɔlélea dzo o o kpɔa Praise the living yewo God. va wɔ dodokpɔ dɔkita va do ye kpɔ kpɔa Also, wole to we na ye be have abe Bamidele dɔlélea Odunewu dzo lo be naneke testifying megale o from YouTube that God has healed him of retinal challenge and also malaria. The both challenges are all gone. Eye Praise the Lord. Sister Blessing Mawu also gayɔ dɔ testifies mía of nɔvi ŋutsu aɖe healing from ele loose gbɔgblɔ stool be that was recurrent atike sia over tra ɖi 24 kpakple hours. ƒumedɔ Praise hã the le Lord. ŋuti ke Yesu yɔ dɔe. We have also from the YouTube Eye míase esia tso Julia YouTube. Julia testifying le ɖase of ɖi being be delivered and healed yekpɔ of katsutsu bipolar kple dɔyɔyɔ disorder and angina pectoris. tso Praise ang the Lord. angine angine We si now me return to the Mawu yɔ dɔe moderating le overseer. rometete romevia me romevia me atraɖi si me Come your way. a Yɛasan ba ha yɛbɛdi mebe adanse va bebree. kpɔ va kpɔ va kpɔ o va kpɔ va kpɔ va kpɔ ɖela Yesu le yɔ dɔ na dɔnɔwo katã va ne This magblẽ is na wo George Aqua from Techima, Ghana. nu si Yesu wɔ nam From na Takwa, Takwa, nɔvi Ghana. va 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 ne magblẽ na wo nu si Yesu wɔ na ma awo eyɔ dɔ nam o ena mevo nɔvi va ne magblẽ na wo awo míatɔ le kpo tsim ele kpo tsim ele kpo tsim ele kpo tsim le teƒe sia mía nɔvi ŋutsua Our brother came with waist and leg pains. eva By the teƒe intervention sia of God, the kple pains are gone. He could jump, afɔvia me and then as you see him afɔvia me jumping, he's afɔɖua free me and freed indeed. ele ko hafi We va praise the name of the Lord ke for this le great ame miracle. mamlɛa mea ele kpo tsim Ele kpo tsim awɔ ele miklua le dzu ƒum. Praise the Lord. Now the next testifier. Va ne magblɔe na wò. Nusi Yesu wɔ na ma nɔvi va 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 ne magblɔe na wò. Nusi Yesu wɔ na ma awo eyɔ dɔ nam o ena me vo nɔvi va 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 ne magblɔe na wò. Nusi Yesu wɔ na ma nɔvi eyɔ dɔ nam o ena me vo lo nɔvi va ne magblɔe na wò. Nusi Yesu wɔ na ma yɔ dɔ nam ne mehaya kua madze wò yome. O yɔ dɔ nam ne mehaya la o madze wò yome. Ne mehaya la madze wò yome. Ne mehaya kua Our sister madze wò yome. in Ghana. Nɔvinyɔnua ele ɖase ɖim ebe eteƒe dzidzi nyemegayina ɖe ŋgodo nyui o. Ke esime ke Mawu be amea le gbe dom ɖa la, ebe yevo yevo blibo Mawu yrae eye wowo wodo hayahaya eli na wò ɖa tsɔ yi ɖe mavɔ. Yɛbɛtie onua a ɔdi soɔ na ɔdi n'adanseɛ. Ne mehaya kua, madze wò yome. Ne mehaya la, madze wò yome ao yɔ dɔ nam. We go through CS. Ne mehaya la, madze wò yome. For the past Mía four nɔvi nyɔnu years, ale le ɖase ɖim le teƒe mintumi sia. nkotoe ɛnsɔre da. Mawu tsi ami ma le eƒe agbe me ele eblugbe dom. For the past 4 years, me nkotoe ɛnsɔre on Ne my own wogblɔe da. na mi ko mía Nti that agblɔe day, fia mi. ɛbɔ mpaeɛ wie no, megyina hɔ Ne a na mehaya ɛyɛ sɛ la, meto me nan na me nan mu agye madze me kɛ wò na me sɛ, yome. "Ah, ekyɛ metoto me Ne nan saa na mehaya meyɛ la, sɛ me nkoto nsɔre." In fact, madze wò mɛtumi ayɛ yome. akyerɛ mu. For the Ao past 4 years, this is the first yɔ time a dɔ nam. mɛtumi akoto asɔre nti Ne meda Nyame ase. mehaya la, madze wò yome. Our sister Mía nɔvi nyɔnua ele gbɔgblɔ be ɖe surgery for 4 years. wowɔ dɔ na eƒe They ene have nye not been sia able to edzivi squat. ke edzivia wɔ dɔ na eƒe ene ya ebe yemagate bɔbɔ yemagate le yemagate bɔbɔ atsi te fafa ɖe o ke le Mawu ƒe amea be gbedoɖa megbea ame mamlɛa mea yete le bɔbɔ yete le tsi te yete le bɔbɔ yete le tsi te yete le bɔbɔ yete le tsi te kafukafu wana Mawu yɔ dɔ nam ne mehaya la madze wò yome. Míanɔ míanɔ Hello. eyɔnɛ be Mama Francisca. Ŋkɔnye nye Francis, Madam Francisca Dati. Metso Amanfro Akwele Kasuo Ghana. Ehetso Amanko Akole Eklo nɔ nye vɔm. Franso Eyina Gare. ɖe ƒe ya. Ebe ƒe ve Eme eklo le ƒe ve. me ŋgate ŋu zɔzɔm alo. Ebe ye ŋgate zɔna nyuie ɖe o. Ŋutsua bla ɖe agbe. Eye ŋutsua bla ɖe agbea. Meva afia. Ebe va Kaka maɖo teƒea. geta nu, mege ɖe geta nu vɔ. Kaka yaɖo Ƒo dzo. agbonua ebe Ebe ŋkua eƒua to le me. hafi mava ɖe ɖe asi. Egba ye GS do gbe ɖa Ebe gbɔ. be gbe Mekpɔ be kplɔla gã do ŋkua gbe hã ɖa. edzo. Ebe Enye nu ŋku gã ɖe Mawu yebe ewɔ na ŋkua ame aɖe ŋku ɖe ke mu le ase. kpɔ nu hã ekɔ na ye. Yebe klokleglia eklo adzɔ. Ao yɔ dɔ Our na. mommy is called Francisca Ne Dagbe. mehaya la. She said she had a problem Ma with the eyes dze for a wò very long time and the yome. knee. Tonight, as the man of God prayed, Yɔ dɔ the nam. problem was taken away. Ne Praise the name of the mehaya Lord. la, madze wò yome. Ne mehaya la, Expected that at her age, madze wò she yome. gets a condition called presbyopia. That is Ma difficulty ne with near mehaya la, vision. And after the madze prayer wò yome. of the man of God, Yɔ she dɔ was nam. able to read at close range. Ne He tested mehaya her. la, madze wò yome. Eyɔ dɔ na wò la? Eyɔ dɔ na wò, eyɔ dɔ na wò. Do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ le aƒea me. Dɔléle ma metɔ wò wònye o ɖe? Dɔléle ma metɔ wòe wònye o. Do ɖokuiwò kpɔ. Kakafu na Aƒetɔ mía nɔvinyɔnu aɖe ya ebe yeƒe ŋkɔe nye Precious James. Yele dzi le dzɔm dzɔ yem be yele teƒe sia. Ebe le ɣeyiɣi aɖewo me ya ne yenɔ anyi koa, bena yeƒe dzimewo ƒua eve na ye. Ne yenɔ anyi ko la, bena esena veve atraɖi aɖe. Eye ne ebe yeatsi te la, ebe yemate ŋu nɔ te, yemate ŋu nɔ te, yekpɔ yeavo le ɖokui, yeavo le ɖokui me. Ne yeda tsi tea, etsina te blewu. Ke eme esime ke, esime ke Mawu ƒe amea le gbe dom la, ebe enɔ anyi la, yegele vevie sem ŋutɔ. Ke esime ke gbegblɔ ame mamlɛa ko la, yexɔ yeƒe dɔyɔyɔ. Ebe yexɔ yeƒe dɔyɔyɔ. Yexɔ yeƒe dɔyɔyɔ. Yɛn nuabaa no ne sisi ayɛ ne yea yie Yɔ dɔ mmerɛ na kakra ni. Ne Ɔnti mehaya na la, ho hwee. Ɛna anadwo yi, madze wò sɔfoɔ bɔ yome. mpaeɛ, yareɛ no atu ayera. Yɔ dɔ na Hallelujah! Ne Amen. We're mehaya listening to more la, testimonies. o madze Gracious is wò next. yome. Ne mehaya la, madze wò yome. Mía nɔvi nyɔnuvi aɖe ya hã va be yeaɖi ɖase, elé mi kpɔa sesĩe. Ebena ŋkeke sia nye nukeke tɔxɛ aɖe. Ebe yemekpɔ enu me, enu aɖeke meke na ye alea kpɔ o. Ebe yemete kpɔa nu nyuie o. Nyuie o. Eye yeƒe tsitsi ko wɔ na ye la, ekpɔna kɔme kpɔna ŋgɔ. Ebe ne yeda kpɔ la, yetrɔna kɔ ale hafi ate akpɔ nu. Ke ke va yemele nu kpɔm nyuie o, eye yele tele kpɔm le teƒe ma. Hafi nyanyi nyanyi kaka la, hafi wòagblɔ be Amen la, ebe yele nu kpɔm nyuie. Akpe na Mawu be etsɔ nyanyi kaka la sia na mí. Woada akpe na Mawu. Amen. Yɛn Va, nuabaa va, no va, n'ani ne yɛ ne ya magblɔe na wò. ɔntumi nhunu adeɛ. Sukuu mu Nu si Yesu ɔte wɔ akyire a na ma. ɔnhunu adeɛ a tikya Nɔvi, ɛrekyerɛ va, no. va, va, Ɔse ɛnnɛ da yi ne magblɔe ɛna na ɛda wò. soronko ɛwɔ n'abrabɔ mu. Nu si Berɛ a Yesu yɛsɔfo panin ɛbɔ wɔ na mpaeɛ ma. wie sei ara pɛ, ɔte Eyɔ n'anim dɔ ɔhunu na biribiara kann. Ena mevo. Wanya ne fawohodie. Nɔvi, Hallelujah! va, Praise the Lord. ne The God of magblɔe na miracles is wò. still working. We now turn to the Nu choir si to give us a ministration Yesu wɔ na ma. as we listen for more testimony. O míele dzidzɔ kpɔm. Míele aseye tsom. Míele dzidzɔ kpɔm be Mawu wɔ nu gãwo na mí. Nu gãwo wɔ míele dzidzɔ kpɔm. O míele aseye tsom. Míele dzidzɔ kpɔm be Mawu wɔ nu gãwo na mí. Nu gãwo wɔ míele dzidzɔ kpɔm. Míele aseye tsom. Míele dzidzɔ kpɔm be Mawu wɔ nu gãwo na mí. Ɖeɖi metia nu o, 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 ɖeɖi metia nu. Míaƒe xɔla ya, ɖeɖi metia nu o, míaƒe Yesua ya, ɖeɖi metia nu o, míaƒe Mawu ya, ɖeɖi metia nu o, ɖeɖi metia nu o, ɖeɖi metia nu. Míaƒe Mawu ya, ɖeɖi metia nu o, míaƒe Yesua ya. Ɖeɖi metea nu o míaƒe Mawu ya. Ɖeɖi metea nu, ɖeɖi metea nu o, ɖeɖi me. Ɛ, míele dɔyɔyɔ ƒe tsiaƒu, atsiaƒu tɔsisie. Yesue nye dɔyɔyɔ ƒe tsi la eye enyrɔ mí do eme. Gbɔgbɔ kɔkɔea nyrɔ mí do eme. Míele tsia ƒum. Míele tsia ƒum. Míele tsia ƒum eye dɔlélewo le ge le mía ŋuti. Kplibɔkplibɔ le ɖe la eye ŋkugbagba tso eye eto si ke kua eŋu aɖe aɖetututɔwo le nu ƒom. Míawo nye bafawo si ke wole azɔli zɔm. Míawo nye aŋdzelawo. Nu vɔ̃ ƒo ba ɖe mía ŋuti, ƒo ba ɖe mía ŋuti, ƒo ba ɖe míaƒe luʋɔ kple gbɔgbɔ katã ŋuti. Ke azɔa, Yesu le tsi ne mí, etsɔ míaƒe nu vɔ̃ ke mí eye woŋlɔ míaƒe ŋkɔ ɖe agbegbalẽ la me. Kafukafu na Aƒetɔ. Medze míana mianya be ɖaseɖiɖiwo gale eye wole amewo to ale gbegbe eye wole ɖase ɖim. Fi ke nèle o, fi ke nèle o, ge ɖe eme va ɖi Praise the ɖase. Lord. Mepakyɛ yɛfrɛ me Míanɔ ye nye sia lé mi kura Letitia sesĩe Agyabeng. eye be yeaɖi ɖase. Yɛfrɛ me Letitia Agyabeng. Ele Ashanti gbe Mefiri dom. Ntoom. Ge ɖe eme, ge ɖe eme, ge ɖe dɔyɔyɔa me. Femaxee, femaxee. Yesu mehiã miliɔn o ɖe. Yesu mehiã naneke o. Ebe va tsɔ wò agbe nam ne matsɔ nye lãmesẽ na wò. Ɖeɖi metea Yesu nu o. Wò nu, wò agbawo mewu Yesu o. Wò nyawo metsi Yesu o. Yesu awɔe na wò. Yesu axɔ na wò. Yesu ɖe wò. Yesu yɔ dɔ wò. Nètrɔ zu vovo me. Nètrɔ zu Yesu tɔ wòe trɔ ya. Yesu yɔ dɔ wò. Yesu agbetsivudo la eva gbɔwò ebe nui nudɔyɔyɔ ƒe tsia xɔwo ka tutu ƒe tsia nanu. Nɔvinyɔnua tso Ghana ele fu kpem tso kplibɔkplibɔ si me eƒe atɔ nye sia megate le zɔzɔm o. Ke wòtrɔ yi ameawo srɔ̃e kpɔ eye wòtsu ke le kplibɔ kplibɔ sia ƒe dɔléle me. Edzɔ tso megbe ɖaa kaka va ŋgɔ ebe yeatsɔ bubu kple akpedada na Aƒetɔ eye da akpe na nyanyuikaka la, da akpe na Mawu le nu si ke wòwɔ na ye la Praise the ta. Lord. We listen to more testimonies. Ma yɛnyi Onyankopɔn ayɛ, yɛntie adanseɛ bebree. Ɖaseɖiɖi, ɖaseɖiɖi, ɖaseɖiɖi. Ɖela Yesu tɔ menye, eya wɔ mablɔɖevi. Egblɔ nam be tanye ye wɔ anyigba Hallelujah. la ɖo. This is Philomena Mazɔ and she's azɔli, 8 years old. mawɔ akɔ ɖe edzi vovo me. Baraku Ebe nɔ míanɔ be yeɖe kuku twenty tso kaka 22. ƒe Ye blave klo blave va vɔ nɔ me evea mea ye eklo le Ame tse ɖu. be eklo va mi. Ebe ɔse be eklo via Egɔme me nye ɖeɖe. be eɖawɔlae menye. Egɔme be ewɔna Ame eƒona tse ɖa na be ame. eklo va mi. Gake Enua va Ke sesẽm ale enua gbegbe be ekloa va le meva ve yi ale kɔdzi. gbegbe be yeva yi kɔdzi Wonam be atike. ye woŋlɔ Woŋlɔ atike atike na na ye. mava yi ƒle. Vɔ ga hã sɔ gbɔ. Be e Atikea kɔdzi be ɖeka ga hã tsã sɔ womano sugbɔ. eh, tablet ɖeka gbe ɖeka. Wɔ yɔna nu. Yi ke ɖeka nye 15 cedis. One meter is 4.5. Tsike ma meƒle abe Ebe zi etɔ̃ ye ene ƒle gake kplɔa metɔ. atikea zetɔ̃ vɔa Vevesesea dzi ko. vevesesea gale Ke edzi hafi yim. míage ɖe 2023 me from Eye August ya 2022 age ge ɖe ɖe eƒe yeyea 23 mea, mea, ah, enua koe va tsatsam ebe anya lãme. ebe Tso enua nye va le klo, zɔ̃ nye le ata, ebe lãme. nye ali. Vɔ eva Ata wɔe be kudo nyemeva ali. zɔzɔm nyuie Eva kura o. wɔe be ye Nye ŋgba va azɔli zɔna me va nyuie o. trɔ. Yeƒe Ne azɔli melia, zɔzɔ va trɔ. eklo me le abe e eka me gbɔdzɔ. Ko menɔ gbedodoɖa dzi Ke ɣesiaɣi yenɔna gake gbedodoɖa dzi gbe sia gbe. menɔ gbɔgblɔm be nyemane ta o, Eye gblɔ be nyemane ta adze kpɔ o. yetsa yemana Jesus is my Lord. be Ale menɔ Yesue gblɔm nye ye yeƒe nyemane yenye ta o. Yesue Just nye one yeƒe day aƒetɔ menɔ gblɔm gbe gbe ɖeka ko egbe gbe makpɔ ɖeka dɔyɔyɔ. kɔe tsɛ la kpɔ Ke dɔyɔyɔ. kɔabenyae mele kɔ Kpɔ míaƒe be eh, tena menye tenant o eh, míaƒe aƒelika ɖeka woyɔnɛ be Rose. Ebe Ya nɔvi ele Rose tsɛtsia me. Ne ye wòkɔ nye yeƒe invitation card aƒelika nam tɔ be wo ɖeka crusade gɔme dze ge yawo ɖe agbe. eye wobe woda wo Mebe dzotoƒo yo mɔ ne makpɔ nyakaka nu ya ne yɔ ɖe mava. agbe be ne ya Alea nye wòate ŋu azɔli me va trɔ enɔ ava kɔa nublanui ne wɔm va nam loo. ye meyi o. Eko kaɖa nam lo meŋlɔ be metso kaɖa da ɖe shop eli gake meŋlɔ be ke ɖeko meyo nye tɔvia ɖeka le amasama be o neva yewo o yewo le crusade le indi eh, Eye Black yɔ Star ye Square ta nɔ yemete ava na o ke naviyɔvi yewo ɖeka nɔ be ne Black va Star egbɔ kɔ le Fima to fima nɛ va be nyɔ bena ne va nane egbɔ lo dzɔdzɔm. ebe awo be yemate Kaɖiawo kpɔ kɔ be nam yewo le anyi ƒe dzotoƒo nya mɔ magblɔm nyakaka o. me be bla ɖe Ye agbe ne meʋu wo dzi nu ɖe kɔe la Sista va Rosa kpɔa gbɔ ye megblɔ nyɔ ɖe egba ɖokui me be a wokpe mekplɔ ye ge hã ɖo. be Ta yeava eyi mieva eye kɔ esime ke ye yewo le va ma dzi man ye of hã God a esime ke Mawu ƒe enɔ amea mawunya gblɔm Mawunya wòlea gblɔ koe ko mekpɔ be nua gaho. ebe ke be le gblɔm wole gblɔm mawunya kpɔa zi ɖeka Ebla nua tugu gba to nye afɔ gɔme. eg- egba Enua le gazɔzɔ nua egba le gazɔ. zɔn le Kaka eƒe wògblɔ lãme mawunya vɔ kaka be la ye gblɔ ko nye mawunya lãme ko kpɔa fa mia. yebe lãme fa Eyi wògblɔ bena eye ke be check gblɔ bena yourself, do check ɖokuiwò yourself kpɔ for do ɖokuiwò kpɔ kɔa nyemete bɔbɔna le ebe asi nyemete tsitrenu ko bɔbɔ ye menɔna te le bɔbɔna asi. le na si o Nusianu lo ma le manɔ tsitre ebe nu. nu sia nu ke la wɔ Nyemete ɖo la nɔ nɔ tsitre nu te dzidzi hã o. ebe ye ma gba Eyi te wòbe ye ŋutɔ check nɔna te yourself dzidzi for ɖe o ebe ke be ye ye ne ko do me ɖokuiwò kpɔ la ebe hẽ Egba medo go e nye Mawu. ebe egbe tse Egba do go medo go be nye ye do Mawu. go be Mawu Egba medo go ebe nye ye do Mawu. go be Mawu Nyemete wɔna nu ya o. ebe ye nu ya ke le wɔ Meda afɔ akpe na ke le Mawu. kɔ yi dzi le Mawu dziƒo ya neyra ye man ŋutɔ of wɔ God. da akpe na Mawu Mawu neyra be tsɛtsa. Mawu ne yra Mawu ƒe amea Amen. ne yra hamea katã amen. Praise the Lord. Nɔvia Our nyanɔa sister by name míanɔa Philomena Akpe stays at yebe ŋkɔe Kwadenya. Philomena She's a Akpe woman of ele dzi le 68 dzɔ years ŋutɔ old. She had been having a recurrent knee edzi le problem dzɔ ŋutɔ over the past 4 years. She said the knee ebe pains yevo increase yevo every time blibo though she sits on evo a blibo while. haya blibo For the past 2 years or so, there was a problem with her ne in la the sense that Yesu tɔ anytime menye she feels the pains, it's like an object walking down eya to wɔ her ma knee blɔ and then back to her ɖevi waist. So a sister invited her for egblɔ this nam particular be program. tanye ye And wɔ yesterday, anyigba la she ɖo confirmed that she'll be here. And mazɔ today, azɔli she mawɔ arrived with the akɔ ɖe sister. dzi And whilst vovo the man me of God was preaching, vo le wo the glory dɔlélia of me God, she felt the object move kpɔ from the knee hayahaya to the o back le wo and then dɔlélia back si me to the knee. By the time she knew dɔléle ma was, me the tɔ wo thing nyi o walked ɖe out of her body. Yesu And yɔ dɔ she's na o praising God because Yesu she yɔ dɔ maintained na that o she believed ɖe la when she comes Yesu here tɔ today, nenye she'll be well. And when she was testing herself, ewɔ she was wo knocking on ablɔ the devil and said, ɖevi Today is my day. Praise the Lord. egblɔ nɔ She's be perfectly tawo delivered. ye wɔ anyigba la Amen. ɖo nazɔ azɔli na wɔ akɔ ɖe Thank dzi the Lord for what he vovo is me doing. Yesu wɔe na wo la Yesu ebe do ɖokuiwò kpɔ nu ɖeka ko na wɔe koe be na We do listen to ɖokuiwò kpɔ more wò trɔ ya testimonies. Now, before the next testifier, we go online to listen to. míayi ɖe aɖaŋuɖemɔ dzi ne míaxɔ ɖaseɖiɖiwo le afi ma Undoubtedly, incredible testimonies are pouring in from our online ŋku gãgã dzɔ le participants. Okon Morris aɖaŋuɖemɔwo dzi testified of being healed of severe chest pain during Nɔviŋutsu the aɖe be GCK for March in Cameroon. le Cameroon Also, Kamalo Bisola Kamalo ƒe Orogun from Lagos, dutoƒomɔ Nigeria, nyakakamea testifying si me of ke battling with yele typhoid and ulcer for the past 5 gome months. yekpɔ gome le amewo After yɔ the dɔe prayer le of the man of etsivea God me si tonight, me. all Nɔvi the bubu ulcer aɖe hã and ɖi ɖase be typhoid mise pain be dɔ ma vanished away. si ke Praise na the ƒodo Lord. mexɔna dzo na ye la Ansa from Kumasi yekpɔ had a dɔyɔyɔ sharp stomach pains yekpɔ while coming dɔyɔyɔ from school. But after the last eye nɔvi aɖe amen, hã ɖi he has ɖase be finally received his yekpɔ tso total sukulu healing. kɔa dɔme le Also, ɖum we have a testimony ƒodo me le from xɔ Sister so do Anna. atraɖie She was ke suffering le from knee pain, but amen after the mamlɛa me prayer la of the man of God, Pastor yekpɔ Dr. W.S. dɔyɔyɔ Kumuyi, blibo she had her total healing. Praise the Lord. woakafu aƒetɔ Also, Yesu we have Juliet Juliet Odolukwe Odolukwe testifying ɖi of ɖase being be delivered and healed yekpɔ of katsutu kple throat pain dɔyɔyɔ blibo after the prayer of to the man of God tonight. Praise kplɔkplɔ the si Lord. me le Mawu ƒe amea ƒe gbedodoɖa me Richard wòtrɔ was ya having Richard a sharp moving object ebe in his body, nane le but after zɔzɔm the le eƒe prayer of the ŋutilã me man of ke le God Mawu ƒe amea and our gbedodoɖa megbe convener, la he had a zi total ɖeka healing yekpɔ and dɔyɔ the blibo pain eye has veve vanished. sesewo Praise the katã Lord. do zi kafukafu na We aƒetɔ also have the testimony from ɖaseɖiɖi El Austin tso testifying of being delivered El and Austin healed completely be of yekpɔ moving dɔyɔyɔ objects tso in his body be nane le after the zɔzɔm prayer le of the eƒe man of ŋutilã God me le Mawu tonight. ƒe amea ƒe Praise gbedodoɖa the megbe la Lord. enua enɔ te enua dogo ka We now return to the kakafu na aƒetɔ moderator. Now back to the kakafu na Alpha aƒetɔ location. More testimonies. kafukafu na aƒetɔ Beti adanseɛ bebree. This is Felicia Egbe from Accra. Felicia Egbe tso Accra Lord. Praise the Lord. kakafu na My aƒetɔ name is Felicia Eben. Ɛ- n- mianɔ mia- I mianɔ live ale at mi kura Osu, sesie Ano. ebe aɖi ɖe asia koe Yesterday when I was coming, I had an attack in my heart. For the past 8 years, this has not Ebe- occurred. Very scary, very painful. Ebe- But I crossed when the taxi crossed, dropped me across the road. When I was trying Enye to sia cross be over, yeƒe I had an attack, and I came into the Ɛ, akɔta nɔ audience evem and came behind and sat down, hold my heart as usual, and the pain stopped. Eye- But after the prayer of the le man Mawu of ƒe God, ame I gbedodoɖa had, megbe I la had calmness in my heart. But then I, I wasn't sure when they were saying, come on and testify. But today, when I came, I, went, I walked from Ano to Accra, to do my shopping, and I was coming back. There was crowd everywhere. Usually I would have that attack. But I didn't experience that attack. Then throughout the day, I was happy. I thank God for his healing in my aƒetɔ life. yɔ dɔe eye ɛ, attack ma ke xɔa Yɛn nuabaa no aƒetɔa yɔ ofiri dɔe Nkran, Ghana na blibo yam ɛyɛ le ne Mawu ya ƒe ame gbedodoɖa megbe tutu no dendeenden ɛwɔ mmerɛ bi a atwa mu ɔbaa ha ne yi nyankopɔn de ne nsa Ela aka no Yesu ɛberɛ a dɔ ɔsɔfo menye. panin bɔ mpayɛ yareɛ no atu ayera wɔ yesu kristo din eya mu wɔ ma brɔ hallelujah ɖevi egblɔ nam be Another ta ye testimony. ye Yeah, wɔ Odi hɔ. anyigba la ɖo mazɔ azɔli mawɔ akɔ ɖe dzi vovo me This is Farouk from ɖela Yesu tɔ menye Faro Pastor nɔvi Efemi Faro Farouk, mefi Agbe town na ɛbaeɛ. ele Pastor, blugbedo Me nan kotodwe wei, left one no, na ɛyɛ me ya fiti Wednesday. Mekɔbɔɔ fam wɔ Eya sukuu, wɔ na ma mentumi brɔ ngyina me nan ɖevi. ne so. Bɛn dɛ mebaa ase a Egblɔ Pastor nam Kumuyi be ta ɛbɔ nye ye mpaeɛ wɔ no, anyigba la sisi a ɖo metumi gyina me nan so, Mazɔ ama metumi azɔli huri kɔ soro, na mawɔ megyina akɔ ha a ɖe mede dzi ayɛyi ne nkamfo vovo me ɛma Nyankopɔn. Amen. Our brother had Mía nɔvi problem was the ŋutsu la knee. He could not stand. ye eklo nɔ But by the evem grace of ye God, mate as he ma came nɔ here te o today, ke to ba through ba the ve me power la of the Lord, le to mɔ through the ƒe man of the ŋusẽ Lord, dɔwɔna me he's to mɔ free ƒe ame and he gbedoɖa can me la jump and use ye the vo knee. yate ma tsi We praise kpo God for that. eda akpe na Mawu le esia ta More testimonies. akpe mada na Mawu akpe mada na Mawu o akpe mada na Mawu mada na Mawu mada na Yesu akpe mada na Mawu mada na Mawu mada na Yesu Praise the living kakafu God. na Mawu gbagbe The Lord la has done a lot for me. Mawu wɔ nu It all gãwo nam started, that was last year August. Le edze I gɔme bought le forms and I was eƒe preparing ɖetɔ me to va go to yi school. le All of a dzinu sudden, I enyilia me. had an heart attack. Ye Then dzra ɖo be I yeayi ɖe was suku rushed. ko la, ye xɔ Praise attack. the Lord. Awo nyanɔvia, nyanɔvi nyɔnua ele avi fam. Ebe ye xɔ attack, nane ƒo akɔta na ye. Last year, I almost died. But for Pastor Kumaye, Ye da akpe na Mawu ƒe amea. Kumaye has delivered me. Akpe mada na Mawu. Akpe mada na Mawu. Oh. Akpe mada na Mawu. Mada na Mawu. Mada na Yesu. Akpe mada na Mawu. Mada na Mawu. na onya Mada akomayadeɛ na a ne Nyame Yesu. adom a nka ɔnte Nɔvi ase. nyɔnua be Ɔbaa ha yi, Mawu tsu ka ɔnam eyɔ dɔ ye. Nyankopɔn nam yɛ sɔfopanin so ɔbɔ Le mpaeɛ. Wanya akɔta fawohodie vea me atraɖi ma afiri si saa me. akomayadeɛ no ho. Na ne anigye ɛna ayɛ awerɛhoɔ ama We no a ɔresu le na dɔ ɔda dzi Nyame lo. ase no. Hallelujah! We Amen. The le next dɔ one to dzi lo. testify. Yesu akpe kaka. We le dɔ dzi lo. Onu Praise the wɔna ololo. I'm Elizabeth Junior Ŋkɔnye nye from Elizabeth Kasua Junior. Division. I Etso thank God for Kasua what He has done for me. Yeda akpe na From Mawu. 2019 to today. Today, so Tso now I can't even explain. eƒe blave I wuiasi was surprised ɖekea that me va se ɖe gbe la, yemate ŋu agblɔe o. Surprise. Ewɔ mo ya na ye ŋutɔ. God did so Mawu much for wɔ me nu gãwo that I nam can't explain. ke From yemate ŋu 2019 agblɔe to tso today. eƒe blave wuiasi ɖekea me va My se ɖe first eƒe ya me. testimony is Nye from ɖaseɖi 2019 gbãtɔa I went to school. le ƒe blave On wuiasi ɖekea mea Friday, yi Saturday, suku my fi ɖe agbe la leg got swollen zi that I ɖeka cannot walk for solid 3 yemate months. ŋu They sent azɔ me to the kple ebe hospital. afɔ They said they are going yi to ɖe cut kɔdzi my la wogblɔ leg. bena wola sɔ And afɔ my na ye mom said the eye nɔ Kumiyu ye God she to is nɛ be serving, she's not going kubu to yi ƒe allow Mawu the doctor si ke le to cut subɔ my la leg. So ye she brought mana me bena home dɔkita ɖeke and they asɔ used afɔ nɛ o herbal medicine. eye But yɔ míayi still, ɖe I still aƒeme feel the yeazã pain. gbewo When I came here ye yeanɔ do today, gbe ɖa I was feeling the ke pain before I esime came ke here. I yeva said, teƒe Oh sia God, heal me. ye ve Within ye this ga week, I afɔ gale can't ve even walk hafi to yeva work. ebe Why aƒetɔ won't nye you ma heal gate me so that ate I ŋu can azɔ gba kple come afɔ and ɖe testify and ebe glorify ye your dzi be name? yeava ɖi ɖase akafu After eƒe ŋkɔ Pastor ke finished esime ke praying, Mawu ƒe amea I wu got gbedoɖa nu my la miracle at zi ɖeka la once. ye I xɔ bless eƒe his nukunua name zi and God ɖeka thank Pastor and kpla bless him so. eye yeva be yeaɖi ɖase ada akpe na Mawu. Yɛn nuabaa no ne nan ɛho We mu ne bɛ le mfie dɔ nan ni. dzi lo. Berɛ a ɔkɔɔ hospital, Ao doctor ka sɛ we ɔbɛtwitwa ne nan no. le dɔ Ne maame dzi. ampere so ɔde ne Yesu ho to akpe Nyankopɔn kaka. so. We Saa le ɛnan dɔ yadeɛ dzi no akɔ so lo. ara yɛ ne ya bɛsi ɛnɛ Onu anwummerɛ yi a wɔna Nyankopɔn ololo. nam ne We le sɔfoɔ dɔ panin dzi so lo. ɛbɔ We mpaeɛ. le dɔ Yadeɛ dzi no lo. atu ayera ama ɔnya ne fa Oh, ahodie. we le Hallelujah! dɔ dzi se. Yesu Praise akpe the Lord. kaka. We are We reminding le you dɔ that dzi there's lo. going to be a special meeting at the lunch hour with Jesus for all those who gave their lives to Jesus tomorrow by 1:30 p.m. Le here dɔ at dzi the lo. pavilion. So you do well to come at Oh, le 1:30 dɔ dzi p.m. se. tomorrow. Yesu Yɛbɔ akpe mo nkaeɛ bio kaka. sɛ Nyame ma adepa kye a ɔkyerɛ Nyame boa a Le ɛyɛ dɔ apata dzi yi lo. ase. Ɛyɛ mmerɛ a yɛne Awurade Kristo ɛto nsa didie no ɛbɛba so Yesu ɛwɔ akpe awia no mu. Yesu akpe Tomorrow na wo lo. morning there's going to be a Etsɔ la global Sunday mi da wɔ worship and we're going to start kɔsiɖa at ƒe 6:30 in the subɔsubɔ morning. ɖe Nyame dzu ma adepa kyeɛ ne a eye ɛkyina yɛbɛnya ewiase yia nyinaa ɛsom a kplogodoa yɛbɛhyɛ aseɛ katã anɔpa We nnɔnsia. encourage akpɔ all gɔ le of you to subɔsubɔ be sia here me on eye time. mele do ŋusẽ Yɛsrɛ mia sɛ wɔn dometɔ nyinaa ɖe bɔ sia ɖe mmɔden na be wɔntumi mianɔ bra game mmerɛ dzi si mu. Let mie us miakpɔ gome le all stand subɔsubɔa up me and pray. mía Ma yɛn atsi nyinaa te yɛnsɔre eye na yɛmmɔ mía mpaeɛ. ado gbe ɖa ne Let us aƒetɔ thank the Lord for what He has míade akpe na done this aƒetɔ evening. ɖe Yɛn nu si ke Awurade ase wòwɔ deɛ na ɔyɛ mí ama yɛn wòtrɔ la anwummerɛ yi. Let ta us praise His name for míakafu eƒe saving ŋkɔ souls and míado delivering eƒe them ŋkɔ ɖe dzi from elabe oppression. luʋɔ kpɔ Yɛn xɔxɔ ase sɛ wagye amewo akra kpɔ na wɔayi wɔn afiri katutu mpɔkyerɛ nso tso mu. abosam Open ƒe your mouth ametete and ɖe anyi te thank the Lord for what eya He ta did ʋu wo this nu evening. eye Yi nàde wɔ akpe nu, na yi Mawu wɔ ɖe ano, na wòtrɔ da Awurade sia ase ta wɔ nea wayɛ ama yɛn do eƒe yi. As ŋkɔ you ɖe are dzi thanking the Lord, your miracle is eye ne starting, le still akpe dam ne happening. Na berɛ na a wo nso aƒetɔ woda la Awurade wo ase na wo nukunu nso anɔ dzi nsɛnkyerɛnne yim na wò anɔ ɛreba. dzi yim na wò tsɔ akpedada nɛ wò nuwɔnawo lolo Yesu akpe Yesu míedo wò ɖe dzi Our precious Yesu, Father in heaven, míedo wò we ɖe continue dzi, to thank míekafu you wò. this evening Elabe for wò ɖeka ko wowɔnɛ. glorious Wò wò visitation. ɖeka koe nya ɖe ko wowɔnɛ. pa a wɔwɔ soro, Eye wò yɛda wo ɖeka ase koe bebree wɔnɛ paa wɔ nyuie. animuonyam nsra a Akpe wode na ama wò. yɛn anwummere. We are grateful for Míade the akpe souls na you Mawu have ushered into ɖe heaven this nyanyuikaka la evening. ƒe Yɛne agbe asɔfo ta. akra dodoɔ a wode Elabe wɔn wura Mawu ahemman no mu. And we thank you tiɛ for to stretching eyama forth dzi your hand to touch those eye with Mawu to diverse eyama dzi diseases. Yɛda wo ase paa kasi yie wɔ nnipa ahodoɔ a dɔnɔ wɔamane ahodoɔ dɔléle nipadua a wode wɔn vovovowo nsa ŋuti akeka wɔn nyinaa. Many eye of amewo them kpɔ have hayahaya testified eye to ame the glory of geɖewo your ɖi name. ɖase Bebree naa di na Mawu adanseɛ ƒe wɔ ŋutikɔkɔe. animuonyam nti. Oh Mída akpe Lord, nɛ. we are grateful and Mawu, we are míede thanking you for akpe na wò, what you are míedo ɖe doing dzi in the le nu midst si of ke your nèwɔ children. ɖe Agya viwo yɛni agye ƒe nea agbe yɛda me wo la ase wɔ nea ta. woayɛ ama wo mɛ yi. As we go back Eye home this ke evening, we míele are aƒeme yi committing wòtrɔ ya la, ourselves into your míegblẽ hands ɖo and we mía are ɖokuiwo asking ɖe for asiwò further me. protection Míedo for gbe ɖa be woame everybody. takpɔkpɔ Na nenɔ berɛ a mía yɛfiri dometɔ w'anim ɖe akɔ sia ɖe anwummerɛ dzi. yɛsrɛ wo bammɔ sɛ ɛbɛka wo bibiara. This is your miracle E ground. Wei Aƒetɔ, yɛ wo nhyira As asase. we míawo come nye wò again nuku tomorrow, Na yɛbɛhyia mu akyina no, Father, we are praying. yɛsrɛ sɛ ŋkunugomekpɔlawo. Unprecedented miracles will be Aƒetɔ, happening esime here ke on míele this aƒeme ground. yiyim nsɛnkyerɛnne la, ahodoɔ ebi nsi da no ŋkunu bɛsi wɔ We are asase yi so. bringing your servants before your gãgãwo presence. Yɛde ne w'akoa dzɔ ɖe nso míaƒe ba agbo, w'anim. As míetsɔ you wò have prepared subɔla him Sɛ anyikaka la wɔasiesie gbe no ɖe no, asiwò use me. him this evening. Esime na wode ke yɛ ale si adwuma ke anwummerɛ yi. nèzẽ Father, wòtrɔ we ya la, pray mído that gbe you ɖa will lay be your hands upon him and nàga refreshen him. Agya do yɛsrɛ wò sɛ asiwo wode ɖe wo eyama nsa dzi bɛto so na nàdo woayɛ no ŋusẽ. foforɔ. We Ye ask that you atsɔ open ŋusẽ the yeye bla heavens akpa upon nɛ him and give him eye fresh anointing in asi ami yeye Jesus' nɛ le name. Yesu ƒe Yɛsrɛ ŋkɔ sɛ wobɛbue me. wɔ soro na wode ahosra foforɔ ama no wɔ Yesu din mu. We pray that you Míedo gbe ɖa strengthen be him nàgado physically too, ŋusẽ Yɛsrɛ nso le sɛ ŋutilã n'apɔmuden nso bɛsi so yie. me so that gome you'll be able to come back eye tomorrow morning wòate to ŋu ava minister to tsɔ your children dzi again. eye Wɔtumi wòagblɔ akeka nya no na woasɔre wò anɔpa dukɔa aba bɛsom le ama wo Yesu ƒe nkurɔfoɔ. ŋkɔ Thank me. you, dear Lord. Agya pa yɛda wo Tɔ ase. nye Go míede home, akpe we na ask wò. for your protection. Esime Yɛkɔ ke míele yɛsrɛ wo aƒeme yi bammɔ. la, In míebia wò Jesus' ametakpɔkpɔ name we have le Yesu prayed. ƒe Ɛwɔ ŋkɔ Yesu sesia din mu dzi ne yɛabɔ mpaeɛ. ye míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. Eyi tsɔ ŋdzi Mawu neyra mi. It begins as Ghana troops in with praising hands, praying hearts, and listening ears, expecting, hoping, and waiting for the visitation of Christ. If you know that tonight the heavens will open upon you, miracles will come upon your life tonight in Jesus' name.